สวัสดีครับผมอัครพลสวัสดีครับดีครับเกมเขาเกมอุ้ยอยู่ในเกมอยู่พี่อ้าวกดเรืออืมยังไม่ได้กดแต่ออนอยู่ไงหนึ่งกันมาเช็คสไลด์ข้างให้หน่อยอืมให้เช็คให้หน่อยเป็นไรอ่ะทนายจะได้ไม่ต้องยิงคุณหักอืมเซตอยู่แล้วมีอยู่แล้วมาแข่งยังเดี๋ยวอย่างโอเคพี่เห็นไหมในในในหน้าจอติดอะฮาเซนด้ากูอยู่ในเกมกูจะเห็นได้ยังไงเอ้ยอย่ายิงเช็คสไลด์ข้างให้ก่อนพี่ก็วิ่งมาหาผมดิอยู่ไหนคอนเทปอะลืมเปลี่ยนปืนนี่มาดูเอาข้างไหมข้างไหมข้างข้างไหมข้างข้างไหมข้างโอเคมากูอยากให้มันแบบชินกับความรู้สึกไงแต่ปุ่มโดดกูเล่นแบบกูตอนนี้กูว่าปุ่มสไลด์อยู่ตรงเล็งใช่ปะแต่ปุ่มโดดกูอยู่ตรงเล็งไม่ได้กูต้องอยู่ที่เดิมปุ่มกระโดดกูอะกดไม่ได้แบบมันกดไม่ถนัดแต่แบบบางจังหวะแบบนึกออกใช่ไหมแบบเราจะสไลด์แล้วก็กระโดดนึกออกใช่ปะแล้วแม่งกดแบบไปโดนปุ่มเล็งอะไรเงี้ยกดสไลด์แล้วไปจะกดกระโดดไปโดนปุ่มเล็งกูฝึกมาเกือบทั้งวันแล้วนี่ยังไม่ได้เลยอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่คอนคู่ไอแดงน้ำเงินอะไรโกหกกูละไม่ได้โกหกอยู่จริงๆมาดูดิไอคอนแดงน้ำเงินเลยเนี่ยมาดูดิเนี่ยอยู่อีกฝั่งมึงอยู่กูอยู่ฝั่งมึงโกหกบ้าแงแข่งแล้วไปดิแงเจอกูสไลด์ข้างไปดิผมยิงไม่โดนเองอะไม่เกี่ยวครับพอสไลด์ข้างครับผมยิงไม่โดนเมื่อกี้ Will be on the late rotations and Mane finds the first engagements. There's only one player inside of the hill for SPG. And Mane can get his timing right. Should be able to help his team get the pinch here to happen. 51 seconds, still plenty of time here. Z1 with the wall banks, though lucky. The 24 has to be forced to a reload, but he's been putting so much pressure, but it hasn't really translated into a push being made inside. But finally, we see Rachel come in alongside the garage, get those shots to come true, and they will be able to flood inside the hill, get those gunfights enabled. Dolaki now on a prime position here at P2, and they are claiming time. 31 to 44 as we reach the final 20 seconds of this hard point. ตอนแรกใครนำ And we are still seeing SPG put their resources inside of the hill. Same thing can be said with Z1. They are just putting all the numbers. ไอแมปแรก And Kamse will be able to pick up 3 kills and a scrap time as well. Should be 33 seconds to his bag as we move into the gardens. And on to fences we go. This is where we see the early operator skills get used. The claw gonna be big one here. Sparrow as one of this operator skills that you can use here. That 9 magazine gonna be big to shut down the players on. We'll be holding on one of those lanes. But Z1 trying to clear out the surroundings. They clear out the shed. Push on the fences and Mane finds the double. They got Rachel as well, being the backup reinforcements coming on for the second floor. They're bringing in the big daddy of all, the war machine. Gonna find 2 players before they get shut down. So Z1 still, despite the early rotation, has found their way inside the hill. And SPG. มึงย้อนดูเคส Their rotation's paying off big time. Now they're gonna use their operating skills to try to buy themselves some time inside the hill. 64 to 56 is gonna be the score of the game in the map. And we're seeing very interesting gun choices here.
I ดี mean, จิม most มี่ likely we can เอ say พีจีโดนแบบ that และ the โดนปรับ Hawkers แพ้หรอ are the ไม่รู้ best เหมือนกันนะ LMGs พี่ in ผ the game, ม but we're ไม่ทันดู seeing เพิ่งมาดู that คุณเนี่ยแหละ EVO พี่เจฟ 736 บอก get ว่า invested มันเล่น in ของ the ดีเจน matchup and has been paying off for SPG as they open up B4 with the lead 72-58. Once again, a 50-50 battle on the rotation. But Bird gonna be there แม่ง early. ก็มีอย่างหมื่นนะยัง They มีพ should วก be having a play ไม่ with the ไม่กูงง Purifier ตรงที่ว่ามัน invested here, and they มึง have เข้าใจว่ามัน two แข่งกันมาหลายวัน lining แล้ว these ปะ players เอ off. อ They're gonna be มันก็ burning ไม่ได้แล้ว those อยู่ดีๆมันมา players เปลี่ยนส holding กิน off เพื่อ their อะไร early positions here at ผม B4. ก็ไม่รู้ว่ามันทำเพื่อเฮียอะไร They're เพ gonna be ราะมัน claiming แพ้ the แล้ว red hole. They're gonna send out อ่ะ Mengui อย่าง to ไอ้เหี้ย force โล them คิง out. อ่ะแข่งวันแรกอ่ะ Get that ก็โง่ mid-map แต่ control. ก็ไม่ The only way ก็ Z1 เข้าใจ can ก็ take วันแร this ก is on ไอ้ a นี่ bench มัน play แข่งมาผ่ามา on ส the องสาม bottom วัน side แล้ of ว the map where they have everything สี่ in แล้วพี่ control. แล้วมันก็ไม่ SPG มีปัญหาเลย has ตอน been มันแข่ง chaining that P3 แล้ว to อยู่ก็มาเปลี่ย P4 นสกิ very น well ง so งกันไหม far, and has managed to win their gunfights at the start of this rotations. Has paid them big time as they are up by 50 points. Time has been playing so well with his UL, man, and he has been. คือแบบอยากลอง Giving ของ Z1 a ว่า headache. ทีมงานจีนจะช่วยหรือเปล่า And with this 8 seconds left, you จะช่วยไหมล่ะ are G1, you gotta ไอ้สั have ตว์ to put your resources in. มึงเป็น ไอ้ ใค สี่ ร วันนี้มัน RP1 มันก็ได้ go แต้ม to a reset. ฟรีสองรอบ And this is โล where คิง they ร got อบ most ไอ้ of นี่ร their อบ time. You มัน know, แม่งก็ this ฉ is ลาด where เลยแบบเล่นให้ they จบ got ก่อน their ค่อยแจ้ง they got their money hill, and SPG just continued to let them go because they were able to set up towards P2. But now we got this Predator invested. โอ้ยเฮีย That's ไม่โด gonna น be giving SPG that info อะไร on where 4-1 these มัน players แบบนี้ might ไม่ใช่ be. หรอ Can't say. Trying to will this team back into the game. They have managed to read the spawns very well, but it is not really enough since they don't have พี่ any จำ players ได้ lacking ผม inside of จำ the ไม่ได้ point. But now that they จำได้ do ตอน so, ซ้อมเรา gotta win their gunfight. ซ้อมมาแค่วันเดียวเองเฮียไม่รู้เรื่องเฮีย Might อะไร be เล the ย push coming from the แต่ second เราซ้อม floor. กับ But ไอ้โว้ SPG, แบบ they นี้ just เรา kept ยังไม่ coming ขาด here. โท The ษ hard เจอ point, they just 4-1 kept กูจำ going ได้ and going and ของ continuing ทำ up กูแม่ the น pressure. Not to mention, they do have the spawn coming into the next เล่นไม่เอา hard ทรง point. ก็บอกตกรอบอยู่แล้วนี่ SPG has managed to win their gunfights, win their rotation, and find so many value on their operators. As this gravity vortex get invested, it will find 2 kills before it is done and dealt with. 70-point lead coming into the game here at P2. SPG once again on another early rotation. They have set themselves up for success as Chu finds 2 players on the God Rock. Z1 still trying to find a break inside the hill. Max one there to shut them down. SPG has lined him up and showed that the dominance is real. Z1 finally able to break the hill. But do they have the gunfight opportunities to continue it up? Because SPG has been so consistent when it comes to breaking hills. Doesn't even matter if they'll go in for those early rotations, knowing that they've been confident that they can win their gunfights and play their positions right. ให้มันแบน Finally, แมป some หา signs นี่ of ทีได้ light ปะไอ้ here เหี้ยถ้าเรา for แข่งต่อเรา Z1. แบน Should ที they เนี้ย get แมป this final เหี้ยกูเห็ 20 นแล้วกู seconds? หงุ We're ดห looking งิด at ว่ะ a 30-point lead that ไอ้เหี้ย SPG ไอ้ will หน้า have พวกไอ้เหี้ coming ยขี่ onto เส้น P3 แม่งลอยหา rotation. กูตลอดเลย Are we gonna have one of those comeback season for D1, or will it just continue to fumble? แมปเฮีย Right นี่ now, พา they ไม่ have เข้ารอบ chained อ่ะ the ดิ P1 to P2 well. เห็นแล้วหงุดหงิดชิบหาย Just need to learn how to break the coming P3 because as we look at the first set of rotation, this is where SPG was able to claim most of their time. So Z1 has to invest those operator skills properly Yeah, and it's a needs to common win gap, these power positions in order for them to line up and win those gunfights. เอฟจีลองทีมลอง That ใจ will ทีม not be งาน the story here as SPG plays the positioning perfectly. แล้วถ้าเมื่อกี้ Bringing มัน out ยิ the งติด now โท later, ฟี่ตัว Mengui เอง finds the triple, but now we are seeing the Predator from Racial get invested. That's gonna be 2 players down inside of the point. Chu will be shot down. Z1 is coming in only 1 lane. เลเซอร์ออฟสโคป And มึง that ใส่ผิดปะเนี่ย will not be an easy area to break into. At least you need to find yourself pushing into 2 angles. And SPG has delay built ba? up so much lead. Next Ao one thamai wa? just winningไม่รู้มัน this coming gunfights. That means more time for SPG here at this P3. Z1 can do something about it. They just keep dropping their gunfights, and that continuously builds the opportunity for SMG to get those score streaks as well. And now, hopping on to อุ้ย P4, ไอ้คนสอง another late เขาเรียกว่า rotation เปิด from หน้าเท่าไหร่ Z1. They ก่อน have not managed to win ใส่ any ใส่ early ใส่กลา rotation ง at เท่าไหร่ all. อะ
It's either they're gonna come up 50-50 lose their gun ไง or break แส the ก hill. กลางกันช่างเลย Right now that needs to change here. They have 2 operator skills available. แล้วถ้าสมมติ But กูถ่าย you finds ทร the งนี้ถ่าย perfect รูปอะ read. หน้าเธอเป็น Sees ไง 1, sees 2. มันก็แล้วแต่ถ้าหน้าพี่มันเข้ามันก็เข้าหมดแหละ Tactical utility is gonna be made. แสกเท่าไหร่ก็เข้าถ้าหน้าให้ Tactical usage. ทรงหน้าคนเรา SPG ไม่เหมื still อนกัน wins เลย their gunfight. Couple of contests coming through now for Cast 12. Big operator investment, but despite of that, they just can't go inside the hill and contest and claim some time. SPG กูไม่กลับ have เลยว่ะ always แซด been วันแหละ aggressive, putting their players inside of the hill, and they have chained that P3 to P4. D1 jumping their gunfights here, time and time again, time. Just being the guy owning Z1 here for the past 2 rotation. SPG has showed their dominance is key on this victory. Just needs 25 points to win this game, and we're hopping on to our 3rd setup rotation. Z1 gonna be extremely dehydrated coming into this one as they've been having no momentum here at all. SPG decides to use their investment here. Claw ไม่น่าจะกลับได้แล้วปะ Antoine ได้ finds ยาก a อยู่อะ double. Once again, forcing Z1 to spawn out of the map. This is just it. This is it. มัน Unless คอ we กัน see a แบบ miracle from Z1. A ปรึ little บ bit of หาย contest ปรึ coming บ through here. หาย They're trying ฮะ to put on some time. ดูเล่นอะไรยังวะ One thing that they gotta do here is win your gunfight. Make sure that there's one player holding up the next hard point. That's what they have right now with number 3 in Cast 12, but they gotta supply the hill here continuously for them to get the win. And claim some time. Another operator investment here by time. ดูด Remedy ไม่โดน Vortex will not see any ติดโทฟี่ will หมด not เลย see any word at all as they will not find any kill off of that. This last 10 seconds gonna be claimed by Z1. But once again, as soon as we move into P2 to P3, it is going to be about this early rotation. เหี้ย And SPG is gonna be here. By Oh, the yeah, time the hard point yeah. opens up, D1 has to come up big, or else it will be the end of the game. หมด Shu just burns them up like a barbecue. Burn with the quick จบ 6. แล้ว Lines them up, finds the double, and that's one there with the Fennec. Megaway comes up with the final blow. It is a 250 to 156, a comeback made by สวัสดีครับผมภูริพัฒน์สวัสดี SPG ครับ versus the ส squad วัสดีอา from ทิตย์ด้วยครับผ Japan ม and Z1. แต่บ้านฝั่งหนูชื่อเก่าสกาใช่ไหม ไม่ใช่ครับ It's โว gonna be a big one for ครับ them, but คือส this กาครับ loss, this loss from Z1, this loss from SPG แซดวันเหมือน just doesn't help เหมือน them at เป็น all. ลูกกระจอก As they're ในสัง down กัด there อีก at ที the นึง very bottom with 0-4 เหมือนอารมณ์แม่งเหมือนอารมณ์เป็น on เป็น the เป็น series. แค That น means อะ they are not going to be able เป็น to แคนแล้ว qualify มีอยู่สอง anymore มีอยู่สอง at ทีม the ใช่ไหมและอีก playoffs. ทีมหนึ่งมาได้ And ส that ปอน leaves ไป it to ได้ just แต่อีกทีมห only นึงอยู่ใน 5 แซด teams วันอะไร left อย่างเงี้ย fighting มันถึง for อยู่ that แคมป์เดียว number กันเนี่ย 4 spot. So plenty of things to happen still here. And now to eliminate one elimination, เคนจิ SPG มายานัด just ว่าจะ needs มาอยู่ to เป็น win ปอนด์ไม่ one ต้องให้มัน more. มาหรอก They do have the ต่างคนต่าง opportunity อยู่อะดีแล้วปวดหัว versus AMT on on June 10th. So it's gonna be very hard เจอ for กัน them knowing นัก that ลิดอะ AMT is a very good respawn. เจอกัน มาเล่นด้วย ไม่รู้ใจห้องไม่เจอไม่เล่นอะ มันก็อย่างนี้แหละหาไปเถอะใช่ตัวไหนอะชื่อญี่ปุ่นเนี่ยเหรอ เออคนนี้จิว่า อีก15 นาที 20 นาที ขอทัศนะยาย่าหน่อยครับ ยากจังวะ เอากูไปแบ็คลิสต์ให้อีกรอบแล้วกัน เอาให้มันกู้หน้ากลับมาหน่อยกูไปแบ็คลิสต์อะAMD แพ้มานะแบ็คลิสต์คงไม่แพ้หรอกมั้ง แต่แบ็กลิสแพ้ AMT นะ
เนี่ย พอพอผมพูดที่ก็มาเบรกผมเนี่ย เอ้าก็มึงบอก AMD แพ้มาแบ็คลิฟต์กูก็บอกว่าแต่แบ็คลิฟต์แพ้ AMD นะ เอาพี่ว่าใครพี่ว่าใคร โอ้โหมันจะเหลือเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยไอ้ชาดำเย็นดิ อยู่ได้เหรอ มันจะเหลืออะไรอ่ะมันโหดขนาดนั้น ใช่โอเลี้ยงมันไม่ยิงกระจกนะมันก็ไม่มีใครยิงนะทีมมันอะ แล้วมึงเคยเห็นมันไม่ยิงไปละ มันก็มีจังหวะนั้นมันเครื่องติดช้า คนเดียวก็ได้ แล้วแบ็คลิส อะไรเงี้ย มันจบเร็วๆอะมันก็ได้จะจบ กูคนเดียวก็ได้ กูคนเดียวก็ได้ไม่ครบอะล่ะ อืม เฮียย่า888กูไม่หลอกลวงนะ แต่เขาบอกว่าแทงถูกนะกูแทงเอ็มทีถูกนะเอ้ยกูแทงเอ็มทีชนะถูกนะเอ้ยเอแล้ววะคิวนายชนะถูกนะเปล่าวะกูแทงเฮียอะไรเปล่าวะถ้ากูแทงแล้วมันถูก AMT แทงเอ็มทีผมกดแรงค์อยู่ทีมเดียวกับชาเดฟกับไอดอลพี่แม่งโหดชิบหายมันโหดวันแข่งมันอาจจะอ่อยให้เหยื่อตายใจแล้วก็รวบทีเดียวอะคิวนายแบบเปลี่ยนไลน์อัพใหม่เลยเห็นมีไลน์อัพเดิมอยู่แค่2 คนเองมั้งคิวนายคุณชื่ออยู่แค่2 คนอะที่เหลือไม่รู้อะอาจจะมีอยู่สักคนหนึ่งอาจจะไลน์อัพเดิมสัก3 คนอะไรอย่างเงี้ยแต่จำไม่ได้อะดิอาจจะนะคันหูแป๊บนึงมันเป็นการเล่นแรงที่สบายมากอยู่เฉยๆแล้วเขาก็ยิงแค่มึงเองอะไม่ต้องห่วงหรอก2 คนนั้นอะตัวแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้ยังไม่เคยลองรีพอร์ตเอ็มทีเลย เผื่ออีก2 ปีโดนนะรีพอร์ตตอนนี้คุณจะโดนแบนอีก2 ปีนะ สนุกจริงๆแหลง หาห้องอะนะ อืมเปิดบอมเลยจบตาเนี้ย แต่อยากซ้ายข้างอะดิ เออ โอ้ย20 นาทีอะอีกนานเลยวะยังไม่ลงกันไฟต์ด้วย จะพ้นเอ็กเพได้ไงใช่ปะล่ะ ชอบเลย ของชอบ แต่ไงเอ็มทีก็ต้องแบนตูนิเซียผมว่าเอ็มทีโดนตูนิเซียแม่งแพ้แบบ100%เลยอะ อะไรแบ็คลินหรือเปล่า ว่ะมันใช่มันแบ็กลิสต์ให้เอ็มทีโทษที ระบบโดนแบนปรับปล่อยชิบหายแต่ปืนอะไรฮิตแทบไม่โดนเนิร์ฟเลยเอา
จะรู้ไหมเนี่ยไอระบบแบนอะควรจะต้องปรับอยู่แล้วแหละไม่งั้นมันจะมีปุ่มรีพอร์ตมาทำเฮียอะไรอะงั้นก็ไม่ต้องมีก็ได้รีพอร์ตอะเจอปืนทิศอะไรเนี่ยไม่รู้อะแต่มันก็เนิร์ฟมั้งที่ผมยิงได้20ตัวที่4กับที่5ตานั้นยิงไป2ฮะยิงที่4กับที่5ตานั้นยิงไป2ตัวอ๋อฝั่งเดียวกับมึงอะนะมึงโดนไม้ดอกกูแย่งยิงหมดอะหวังบอกว่าไม่เจอนะ ไม่เจอ เพราะอะไรอ่ะ ไม่รู้ไม่เกี่ยวกับแรงค์ผมก็เจอปกติ ไม่มันเกี่ยวกับแรงมึงแรงกูก็เจอปกติ แล้วผมก็เจอปกติบางทีอาจจะมีคนกด2ชนเราก็ได้พี่แรงค์เราเจอกันปกติ โอ้เกมดีๆที่ทุกคนนั้นคู่ควรที่จะลบทิ้งไอ้เหี้ยเลิกเล่นเถอะ กูอยากเล่นในแพดจริงว่ะกูดูคลิปติ๊กต็อกไอ้พวกหลังแม่งเล่นในแพดเปิดสิงแม่งกอดจ้า เล่นเนี่ยเล่นแข่งทัวร์เนี่ยทัวร์ทัวร์ในไทยรอบต่อไปอะคัดเวิร์ด ทัวร์ไทยเลยเขารู้อยู่แล้วแบบไม่เปิดกล้องครับ เด็กเส้น เด็กเส้นเด็กเส้น ขออย่าตึงนะ ฝึกสไลด์อยู่นะกูดูทรงช่วงแรกกูสไลด์ยับอะกำลังเห่อ มีคนมาตอบราคาพี่เจฟยัง ยัง เล่นด้วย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  Search and destroy. Destroy the objective. We got the bomb. ไม่เกิดมาปุ๊บกูสไลด์ปั๊บอะ อุ้ยในเอมี2ตัวพี่ อุ้ยกดผิดไม่ใช่ติดปุ่มนอนเดี๋ยวไม่เล่นแล้วปุ่มนอนปุ่มนอนปุ่มนอน Finish it. ทีมเราก็ทำอะไรกันวะ Lost that round, but it's not over ไม่ yet. รู้ Ready up. สวัสดีครับพี่นุ่นสิริสวัสดีครับ เกมดีระบบห่วยเกมก็ไม่ดี Destroy the objective. Bomb acquired. ตอนเนี้ย ห้องเงินอุ้ยน้ำออกไอ้ปอนออกแล้ว2ตัว ได้ตัวเดียวปั๊มเข็มวิ่งออกมาได้ปะ โอ้แม่งเร็วจัดกูยังเล็งห้องเงินอยู่ มันจะวิ่งลงซ้ายมามันจะแอบข้างขวา พอมันแอบข้างขวาเสร็จมันจะปั๊มเข็มแล้ววิ่งออกมาไม่ใช่บีมีตัวเดียวเนี่ยไปแง้มบีเดียว
It's all up to you now. Finish the mission. ว่าเป็นแต่คอนเทนต์แต่มันก็ยังดีเขายังวิ่งใส่อยู่ แต่แค่กูเล่นสไนแค่นี้กูว่าคอนเทนต์สไนเลยแหละใส่เลเซอร์ออฟสโคปทำไม มันเล่นปืนแหละเมื่อกี้ ไอ้ กูไม่ได้โหลด ปืนใหม่ Fused. OTS ไม่หมายถึงทีมเราอะ Ready up. OTS ใช่เหรอ อืม กูไม่ได้โหลดอะกูเห็นได้อยู่ งั้นผมไปบีนะรอบเนี้ยเราโดนปั๊มเขียวมา มี2 ตัวนะของ Got พี่ the อะ bomb. ผมมาแง้ไม่ตัวเดียวเลยหาไม่เจอว่ะ กูยังไม่เห็นตัวแม่งเลย เหี้ยจะตาย ไม่เอา Lost the bomb. เฮ้ยเชื่อมตัวเพื่อน เหี้ยยิงไม่โดนเลยอ่ะตอนไหนผมยิงไม่โดนเลยวะเหี้ยแหละเดี๋ยวนัดเดียวว้าอีกตัว ตรงไหนฟังเสียง โค้ ให้ ง หน่อย โค้ ดิ งไอตัวหนึ่งอยู่ อุ๊ยชิบหายไอ้ตัวเนอ เมื่อกี้เหมือนได้เสียงตรงหน้าห้องครัวระวังนะมันมีเสียงยิงอะซาแนเหมือนกันไม่ต้องห่วงน้องโซนแดงอะพี่น่าจะเฝ้าบอมเลย อุ้ย จีน ทีเฮียยิงเอา2 นัด จีน ยิงเตี้ยว จบแล้วอ่านแชท Destroy the objective. กูไม่เป็นทนายสีสัตว์ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน อุ้ยไม่ตาย อุ้ยแล้วมันขึ้นมาตอนไหนกูไม่ได้ยินเสียงเลย ผมเล่นของผมอยู่ดิไม่ได้ฟังเสียงให้ พี่มาอยู่ใกล้ๆผมไหมเนี่ย Bomb dropped. จะให้ฟังเสียงให้ Lost that round, but it's not. มาเดี๋ยวกูเล่นซองอยู่ใกล้ๆมึงไง เล่นสไนตึกสไนข้างไง อยู่ใกล้ๆมึง ผมเล่นในไซด์นะ Defend the Aนะ objective. The enemy has the bomb. ระวังหลังครัวหลังบาร์ เฮ้ยระเบิดมาโรเซ่ให้เอาบนเอาบน ว้าเฮ้ยเพื่อนที่มันได้มันรอดได้วะ ดีนะกูปิดกูไม่ได้ใช้ชื่อโชคดีจริง ตายนะนี่ Last man Oh. standing. Finish it. Lost that round, but it's not over yet. Ready up. เฮียกูบอกหน้าต่างเดี๋ยว เดี๋ยวผมเล่นห้องครัวให้ผมเล่นห้องครัวให้พี่จะไปเล่นไซเอ็มไม่ได้ยินเสียงไอพี่ย่าไปเล่นเลย น้ำหน้าต่าง ยิงไม่โดนพี่ตายแล้วเหรอ ตายเลยเฮียโดนตัวหน้าต่าง They have the bomb.
อยากเล่นต่ออ่ะหาห้องนานนะเพื่อนเอาให้ชนะหน่อย Finish the mission. เฮ้ยสอง เอาซองยิงน้ำไอ้เหี้ยโคตรโหด ไม่ใช่รอมันมารอหยิบ เอาดิเออไอ้เหี้ยควักซองมามันจะรั่วเลยวะพี่ไปเล่นหน้าต่างใหญ่แล้วพี่รอดูตรงปีนเนอะพี่เจ๊ลองระเบิดตรงกลาง บีปะเนี่ยน้ำเงียบอ่ะ ตรงกลาง Bomb has been planted. วงนอกตัว กูโรอยู่ เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ยิงผม ไม่เห็นเส้นกระสุนยังไงวะ ทำไมในแข่งมีแต่คนเล่นเฟนิกซ์โลคัสซะส่วนใหญ่ครับพี่เซฟไทยไม่ค่อยเห็นใครเล่นเลย นักแข่งเล่นทุกคนครับ Defend the ผม objective. ตอบสั้นๆเลย Have the bomb. น้ำ2เด็ก หลังบ้านสองเลย ตายไป1แล้วอ่ะ มีสองเลยหลังบ้าน Enemy has dropped the bomb. มีสองเห็นไหม สัตว์ไม่น่าวิ่งใหญ่ เล่นหลัง เรียบร้ ไซ อย ก็ดีอยู่เลยไอ้เฮียโอ้ปวดหัวเลยวะไอ้เฮียมึงนักรบแรงจริงๆวะ อุ้ย เพื่อนกูหาห้องนาน ตายเฮ้ย หูฟังไม่ใส่ เรียบร้อยหูฟังไม่ใส่จริง เพื่อน เย้ย มันวิ่งคิวเลยมายิงกูชิวเลยเนี่ย ตึงๆนะตึง Failure. Return to base. ขอโทษด้วย แล้วผมยังไม่ผมอยากลอง X9 มากเลยว่ะผมเห็นแม่งชอบใส่ท้ายOWC กันอะที่มันได้ซูมกันได้โยกอะไอ้เหี้ยไม้เมื่อวานก็ใส่ NA ก็ใส่ไอซุยวะก็เล่นไอ้เหี้ยอะไรวะมันใส่กันทำไมวะเสียแม่นต้องเยอะกว่า ผมไม่เข้าใจ อยากลอง ชอบสนุกมันก็ชิลดีนะเล่นบอมๆอะเราโง่ไม่อะไรเห็นเพื่อนโง่แล้วกูแบบบันเทิงว่ะเฮียพี่ว่าทีมนาคีจะไหวไหม ไหว น่าตึงเลยแหละกว่าจะจบแต่ละตา น่าจะตึงอยู่250 ต่อ 200ฮาร์ดพอยต์ว่าน่าจะขึ้นประมาณใกล้ๆนั่นแหละ
ไม่น่าจะขาดอ่ะ ไม่น่าเกินครึ่งด้วยน่าจะเกินครึ่งขึ้นมาคอนโทรลก็น่าจะ3-3-4-4-2ไม่น่าขาดหรอก M42มันก็แบบไม่ได้โง่อะพี่เจ แล้วใคร เอาให้ โง่ ผมโง่ คือพี่ต้องการคำตอบแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่เจโยปี้มันก็ยิงอ่ะ2 ตัวน่ะบางทีไอ้เหี้ยเดมออาจจะแบบลั่นๆหน่อยอะ มันยังจะลงอยู่อะเดโมอะ ไม่รู้เห็นตัวละครนี้แล้วอยากได้อีกแหละ รอยาวๆเลย เฮ้ เนาะ ยกูต้องหาระเบิดใหม่นะเนี่ยกูเผื่อไปปรับปุ่มไอ้นี่เว้ยไอ้ปุ่มไอ้ดาบกูไอ้นั่นน่ะที่กูเคยบอกกูเทียบกับดาบไอ้ตรงสกอร์อะ อ๋อ And destroy. กูต้อง วา ปรั โล บใหม่ อะ อะแม่งเทียบไม่ได้แล้ว Destroy the objective. เล่นไหนเดียโอ้ยเหี้ยเลย Bomb acquired. ไอศาสตร์ชิบหายแล้วพี่มันมีคนนะไอ้เหี้ยยิงไม่โดนคอนเน็กมันตัวนึง วิแรงมาก We got the bomb. โดนสไน To you now. Finish the mission. Bomb planted. Boxes, ถอน boxes, แต่ boxes. เฟนิกซ์ได้ขา Connector. เราจบเกมนี้ก่อนนะ นี่เจอคนเล่นสไนแล้วใช้เป้าเนี้ย รู้เลยว่าช่ำ คนปกติเขาไม่เล่นนี่เหี้ยเป้าไอ้เหี้ยนี่อะเขาเล่นเป้าจุดขาวนะออนเป้านักแข่งอะไรเงี้ยเหี้ยละต้องรีบไปมันมีของได้ระเบิดมือไอ้เหี้ยสไนด์สาม รู้ยัง อ่ะ ไงวะไอ้ใต้เหลืองอ่ะ ไม่รู้อ่ะมันเอ้ยมืดมีนะโดนแฟดด้านนี้ใครเล่นเปิดโยกบ้างไม่รู้ว่ะไม่ค่อยได้เห็นน่ะถ้าจะมีก็มีพวกไอ้ M42 มาที่เล่นเปิดโยกอ่ะเฮียนะกูแตก เพื่อนอยู่ใกล้ที่โอตายแล้ว เพื่อนตัดละเอ้ยในมือโดนระเบิดอะในมือโดนระเบิดไม่ตาย Got the bomb. ใต้ผ้าใบยังอยู่ใต้ผ้าใบพี่ยังไม่ได้ออกโฮเกอร์ เชี่ยไม่ได้ยินเสียง ผมว่าไม่ได้ยิน เอ้า เล เรา ย เพื่อนก็อยู่หลังให้ไม่ใช่หรอ Finish it. เพื่อนปิดมุม ด้วยการไฟแล้ว ก็อีก5 นาที Lost that round,
it's not over yet. Ready up. Destroy the objective.ตัวนี้อยู่บีปะเห็นเพื่อนตายบี Nice work. Get ready for the next round. Defend the objectives. They have the bomb. อุ้ยเหลือง3 ตัวบ้าป่ะบนเหลืองตัว พี่เข้า A 3 ตัวช่วยด้วย อุ้ยยิงไม่โดนกลับไปแล้ว เต้นะผมโหลนะ ตัวคอนเนคตายเลยใช่ปะ มันจะมีตัวนึงอยู่ชิป กล่อง3ตายแล้วกล่อง3พอ Bomb defused. Nice work. เยตโต24สไนคู่ด้วย Defend the objective. บนเหลืองไอ้เชี่ยโฮเกอร์กลางวิ่งอะนะเข้ามาแล้วคอนเนคแล้ว กูทำเฮียแล้ววะ คนนี้เขารักมุมนี้นะทั้งบุกทั้งรับเลยแหละ หลุมเชื่อมบีตัวนึง ไอ้เหี้ยกันไฟใครจะนะวะแบ็คเลสไอโอเหลียงแบกยันกันไฟ ยิงหมดไม่สนลูกใครเอาเหลียงหลังไปลดความเร็วซะนะ ความเร็วดูเร็ว But it's not over yet. Ready up. Defend the objectives. ๆยี่แต่เอมันเข้ามาเยอะจังอะ คือกูโดนโฮเกอร์กลางไงทำไมตอนกูล็อกมันไม่โผล่อะ แล้วเพื่อนมึงแล้วเมื่อกี้กูเห็นมึงดูเมนอยู่ไอ้แม่เจ็ด Last man standing. Finish it. ไม่ช่ำแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย Lost that round, but it's not over yet. เห็นยังวะ Ready up. ยังไปบีเดียวาไม่เล่นกับแม่งแล้วไอ้เหี้ย Defend the อย่า objective. ตายนะพี่เจฟรอเทคพร้อมกันนะ Has the bomb. กูหมั่นไส้โฮเกอร์กลางอ่ะบอกตรงๆเลยเพื่อนตายบี สัตว์เอ้ยแม่งไม่ตายสักตัวเลยว่ะพี่เจฟเยอะสัตว์ เฮ้ยปอนเราให้หน่อยปอน แป๊บนึง เหมือนเสียงกลางเลยอ่ะ Plant. ใช่ปะวะ ระเบิดในบีโดนไม่ตายอะตรงไซด์อะแม่งดันพี่เจฟบนขวามีตัวหนึ่ง
แล้วก็บ้านเรามีตัวนึง ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สไนเพิ่งวิ่งมาเหรอ อือหือ จะหมดอยู่แล้วเวลา Lost that round, but it's not over yet. เนี่ยเขาไม่มีทดเวลาบาดเจ็บให้เด้อ พี่อะไรชิบหายแล้วแล้วพี่ขึ้นเหลืองว่าอัมวัดวินโดว์ป่ะเดี๋ยวผมออกกลางล่างให้ เหมือนให้กูไปตายนะวิดีโอกูล็อกให้ด้วย ล็อกซ้ายไม่มีว่ะ เฮ้ยมีเลเซอร์โผล่นะวินโดว์อ่ะฝั่งขวามีโทฟี่ ก็มึงนี่ โอ้โดนเมนโทษเมนแล้วก็เพื่อนอยู่เมนใกล้ขวากล่องตีนตายแล้วเดี๋ยวคอนเน็กไล่มึงมาไล่มึงคอนเน็กไล่มึงไปไหนแล้ววะอยู่ในซ้ายแล้วในซ้ายเย่แข่งแล้วปะยังอีกว่ะรอไหมมันก็กันได้ใกล้แข่งฮะ รอเดี๋ยวครับสวัสดีครับพี่ติวพรสวัสดีครับพี่ That will determine who will be playing for that #1 spot. But for the meantime, Left if you man, are eh? a Z1 fan, you would need to have Q9 to 3-0 Blacklist International Ultimate for Z1 to have a chance to play tiebreaker on the day #4, which is going to be insane. เอ้ย When the แป๊บนึง Blacklist, นะ which is like เดี๋ยวเปิด even นี่ just ก่อน steamroll ขอ the แต่คน competition in Grandmasters 4 has found itself Let in me trouble put here low at the mark. CDSI 2023. That's why we Lap. have this kind of events happening all throughout the Call of Duty scene. It's because we need to find out what's missing for these squads. And good thing we found it early for Blacklist International Ultimate. They have to find out the fifth player. They need to find a solid fifth player. It either has to be Yobabs or Scare, or we need to see more from Yato because if we can talk about the other right now, he has been playing subpar, has not been playing to his potential. And I think that's one of the factors as well, and the reason why Blacklist hasn't been playing so well. And it will really matter a lot here, knowing that they're going up against another top tier team. And if we're talking about Q9 now, let's talk about their positioning. They're currently #1, 3-0, 9 map wins, 1 map lose, only losing Ashenda Hardpoint versus Almighty on the first day. They've been looking so solid with their lineup, with San added to the player pool. They've been solid in the S&D. Their range are slightly an upgrade to what they had before when D-Chan and Island was playing in their lineup. But now that it's all changed, they got Sinan there as a main 5 in the roster. They got the recent trade. They traded up Dam for MTG Sun, who is one of the better players, better snipers in this China Masters Season 5. Now that he's in the lineup, they've been looking so solid in those S&Ds. And when you have a player that can outfrag Uling on those S&Ds, ตัวนี้เห็น you ว่าเอา really วอล know แมชชีนมา that แข่ง it's ครับผม a ใช่ค big รับ move. So มันดี Sun ฮะ and Uling มั on นอยู่ these นานด้วย S&Ds are going to be the trio, or going to be the duo that will be playing big for Q9 when it comes to playing versus Blacklist International Ultimate later on. But now, since we talk about Sun, we talk about this roster changes, let's talk about how will we see Blacklist pair up against Q9. Well, if we're talking about the past experiences here, you're talking about Blacklist International Ultimate, who haven't really seen themselves win a ผม lot ว่า of แม่งเล่น solid ได้อีกตาหนึ่งของ hard พี่เจ points, a lot of solid S&Ds. It's all Yeah. because of being much prepared when it comes to playing those game modes. But now we're hopping into นี่แบ็ก Meltdown. ลิเลียมเมล And ดาว this is ใส่ a map pick by Q9 เหรอ Blacklist International ROG. เอา My พี่บอก bad. ไอโอเหลืองไอ So คิว first นาย round, ชนะ we're เนี่ย going to see กันไฟ Blacklist on the attack side. Q9 will be My on Blacklist the ชนะ defense.
Player to watch out here will be Sun and Wuling. Dual sniper setup will be initiated here by Q9. As you can see for Blacklist, they will be maintaining scared in the lineup. They will not have Yobucks playing in the entire series versus Q9. They're looking to test this one out before they went on and take on Z1 on day 4 ของพวกสไลด์ข้าง and day 5 of the Group A group stage. So we open it up, bomb yet to be กู planted. รู้แล้ว Blacklist มันจะสไล International ด์แบบ Ultimate ฝั่งขวาตัวเอง put เว้ย that bomb down. You can see Q9 they're just เพราะว่า backing ปุ่ม their way up, เดิน waiting for that เดิ plant น to เดิม happen, มัน and now they're ต continuing อน the เวลาสไล pounce. ด์ข้างมันง่าย Sinan กว่า gets the แบบ first blood, Rage มัน gets the หันขวา trade. ง่ายกว่า Lin, one of the better SMGs มันจะไม่เหมื officially อนหัน out. ซ้าย And Rage is on a good แล้วก็เล็งข position, วารอ but a เลย headage advantage there. Being held by one of the players from Q9. ขวามันซ้ายเรา Sinan อะ making the move. He has found triple on the current round. He's been continuing to line it up. Wuling confirms the shot against Scared, and time is running out. It's all down to Jabin, who's got that ยาก sniper ว่ะ initiated. แทนด้วย He's trying to buy himself and the team some time before they get the push here. He's hopping up the boilers. Bomb yet to be defused. ระยะ Will ใกล้ there มัน be ก็ไม่ enough ปล่อย time for ส Wuling ไน to get the shot? Yes, he does, and he does get the defuse as well. Q9 wins the first 5-on-5 เอ้ย retake มีของ here แต่งรถ at this เอาของแต่งรถคัด meltdown. ด้วยเหรอ เดี๋ยวรอก่อนนะ Gonna แป๊บนึง be very important I thought that they they พิ่ง keep เห็นอะ those plays consistent. You have Sinan slithering his way from the boilers and through the generators, and Wuling there to help the team backed up on the long-range engagements. Now they're trying to spice thing up here. This time sending 2 players at the A site. 2 players coming in for the mid-map. Only 1 player in Sinan holding off this B side. Once again, he does get the first blood. It's been a major reason why Blacklist has been finding some trouble here in the first 2 rounds. เห็นหัว Sun now there for the แต่เต็มไม่น่าหมดแล้วไอ้เหี้ยกระโดดซะ can rival Lian when in terms of the sniper kills. I believe he had a 14.95 kills แต่ per ตัว game ซอมบี้ in เนี่ย SMG แม่งก็ไม่ during แก้สัก the ทีเนี่ยไอ้เหี้ย CDM season 5. So มันไอ้เหี้ย he ส was แกน slightly better ส than แกน Lian ในแข่ง in ยัง terms ไม่ of เห็น getting เล those ย kills, and he set the record for most kills in an SMD game with 43 kills. So San is definitely that player. He is him. Now yeah, Lin this you time landed coming jangan. in with the pounds, holding himself as he tried to push on towards the mid stairs. San there with the backup, and you are looking at the prime อยู่ไหน Q9 โคตรโหดเลยวะ retake. It's always the player holding that ใคร middle ไป map แทนแหลกไอ้ตินครับผม and getting those first bloods. สลับตัวตินกับไอ้แหลกค That's รับ been that's แบ็ค been ลิสกับ OMG the อ่ะ the keys to victory for Q9. You have Sinan holding the first bloods on the first 2 rounds. Blacklist hasn't really even find his Map stridesของ yet. เขา They have 2 เลย players with แบบเนี้ย 0 kills. Yato and จีน Jabin ตอนแรก have อยู่ to แบ็ get คลิส themselves นะ on going. แล้วเหมือนว่าเขาทำสัญญา Opening up สมัยตีเฮีย round ไม่รู้ number 3. สลับตัวกัน คน Same ละ exact คนละตัว plan. Same exact setup coming from Blacklist. They're Lekan. going for the plan. Whereas Q9 to play for that retake. First Oh, engagements yeah. will be won byเข้า Blacklist this time. That's going to be โอ้ย and the Reverend เขาสะขบตรงยังอะ the double. Sinan will try to go for the reinforcements. Gonna try to push out, gets that kill. Gonna trade out his 2 teammates that went down. On AG's hand, it's a 4v3 retake. รอเพื่อน Numbers are still in favor of Blacklist International Ultimate. 20 seconds ไม่ left. มีใครมาหาด้วยโอ้แม่งโอบ3 คนละทาง First push เอ้ย should be ทาง here ละ at คน the back. อุ้ยหมดเลย And B finds 1. ชิบหาย The แล้ flank is ว initiated. That should turn some heads. Wuling should have a couple of picks that จังหวะ come นั้น true, แม่ง but น่า the ลากต่อ clock จัด is เลย ticking. Blacklist International Ultimate now able to close this one out by melting the clock. And I love the positioning that Jabin is actually in. He is there at the back, watching for the flag, not Bên really này không- exposing himself. không So chinh. even if they do push this side for the 4th time here at this round number 4, the flank will never read where he is จอ at. แบบไม่นั่งเลย And Jabin, he may not have a lot of ถ้าเอาจ kills ริง at ถ้า the เป็น moment, จังหวะ but เมื่ he's อกี้ been ถ้าเป็น holding an คนที่แบบว่า important เล่น angle จังหวะ for โง่ the ๆแบบผมอ่ะ first ผมว่าได้นะ offensive side take แบบ to ลากต่ออะไม่ได้ห่วงสเต็ป Now อะ this time แล้ว it's ส still เต็ปไม่ going เย to be อะ the same. They're just going to steamroll, planting that bomb on นี่ this นะ B เขาเสริม side. สเต็ปเยอะ And Rage, he probably is the top frag right now after all these plans, I tell you. He's gonna have those ratings going up after that. This time they're gonna hold down, do the exact same setup once again, have AG deal the first blood. They drop down Juby. Now it's a เหี้ยกินกันไม่ลง 4v5. ว่ะ Numbers are still in favor of Blacklist, so the difference between the first 2 rounds and the last 2 rounds have been night and day. But Q9 once again trying to come up with the victory. Skirt does have the flank initiated.
They could go for the pinch, but they're going in for โอ้ย the assault. เฮียสเกิร์ตเอาให้ That's it. That's what you want. เอ้ยปกติสเกิร์ตไม่ได้ลงใช่ไหมพี่ But you can go for mid-game adjustments. That's what Blacklist tried to do. They had to match the pacing of Q9 in the first 2 rounds, but once they got the read, มันเล่นที่ไหน finally had the chance to pounce. They're still going through it, you know, after being abused for like the last 4 rounds, Q9 has decided to finally catch up. Stun that's gonna come true. Q9 should have the rotation ready. And C9 hasn't been able to be consistent in terms of the attack, but finally gets another first blood, follows up with Sun, holding that angle at the sniper's nest, drops Yano down, making this another continuation of his kill spree. It's already a 4v2, all down to AG and Scared. AG finds a good read on the bit of the map. That should turn some heads once again. Scared should be able to find some picks. AG doing the dirty work on the bit of the map, but will be shot down. อุ้ยมันคมจังอะ Standing, he doesn't have the ที่ bomb. สเกิร์ตมันโหดจังวะ It's gonna be dropped all the way to the other side. It's gonna be hard to find a way to cross this one out. Gotta find one before you go for the push. Finds one on the B. Gets the second, but Sun denies with the Fennec. So that's where the discrepancies are when it comes to playing the Fennec and the Switchblade. ทีมไหนเต็งหนึ่งครับ น่าจะ Yes, วู it ฟ can มั้ง deal you constant damage from close ของ to mid จีน range, ครับ but that Fennec man on the close range เห็นต่างประเทศสลับกันบ่อย definitely มาก does นั่นแหละครับ pack ผม a jam. เรื่องวอล And now Q9 will still maintain that lead. They still have this defense intact once again. Doing the same exact setup here. เสียวโดนเลยสไน Holding แม่ง off the middle of the map. อ๋อพี่จะไม่สไน Two players rotating at the A side just in case there will be a push being made by Blacklist there. But honestly, for this last 6 round, it has all been B side. And another play for retake, another 5-on-5. Blacklist is really challenging Q9 on this retakes, trying to expose what could be the possible weakness when they play this meltdown game. As you can see here, this time a different set of attacks that comes through from Q9. They're going in at the front. No pinch being made. They're only coming from one angle. And Blacklist are ready for the attacks and the engagements. They find the first blood. Pina comes in with the push. He finds a kill on Scared. And โอเล่งเอาให้ range finds that double. And there's a one. โอเล่งเอาให้เฮีย He clutches it up, but the time runs โหด out. จังวะ Great efforts there for Q9. But the strategies for Blacklist definitely compensating. ไอ้เหี้ยแล้วหัวร้อนง่ายเลยสัตว์เนี่ย Firepower เหมือน on this 6 round พี่ special แบงค์เลย we've had. Blacklist always settling for the early plant. Q9 has to play for a retake. It had to take some time for them to go back into it. And by the time they went in for the push, it already done. Clock run out and Blacklist getting themselves on going in. ไม่ได้ทีม like ก็ this. เอาอยู่นะ You know, it may be one-sided, but again, if it ain't broke, don't fix it. You're winning your rounds here. ไอ้เหี้ยแล้วระเบิดความรู้สึกป่ะน่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ระเบิดสูตรนะนะ It's only got 3 in this map, but should be guaranteed for more as we come in succeeding. มันเล่นเหมือนเดิมเลยดูแม่งรับตรงหลังเหลืองเลยพี่ play for retake. 2 players coming along the back of the office, so this is definitely gonna take some time here once again. เล่นแบบเดิมทุกวินรอกลางมาตบให้ด้วยเหมือนเดิม Other rotations from Blacklist. It's all about holding back. เดี๋ยวจีเนี่ยเดินมาแล้วตบกลางเหมือนเดิม And it's gonna be big here, but โดนเหมือนเดิม AG on the flank finds one. Smokes come true. AG though still clearly a lot better finding the reads. เดี๋ยวโดนกูก๊อป It's always the guy เดี๋ยวโดนกูก๊อป initiating the pitch, going for the flank, and always getting Q9 those head scratches from where this guy come from. It's been แต่มันต้องมีคนเก็บแฟลช slippery ไว้ดิ snake all ไอ้เหี้ย throughout จำแบบ this จำ first half. He's got 9 to his name, all mostly coming in from unexpected flanks. But I need more from him than that. As we open up this round number 8, it's the last round. แม่งทำบีทุกวินเลยเหี้ย8 วินแล้วเฮ้ยไม่ไป A หน่อยเหรอ has managed to take the lead up against Q9, and they've done it รอบนี้เปิดหน้า in a ใส่ way ว่ะ where we have to play for the flank. And เหี้ยโดนเหมือนเดิม Skirt เลย gets the first blood. Now we อุ้ย also ทะลุ see some engagements come through. Oling with the collateral has to back away as he gets stunned. In post still there. Number 1 in C9
deep behind enemy lines. If we can get the flank, อีจีมันเปลี่ยนลายมาอีก more แล้ than enough for ว him. Absolutely play it here. But AG Yeah, they once found the again, he has been the king of the mid map. Gets the 10 kill for the day. Sinan on an off angle. เม็ดเดียว Jabin has to win this gunfight. He does to win it now. A 2v2 bomb yet to be down. Sun on the flank with the pistol. Jabin เฮี gets ยแต่มัน shot คม down. มันจริงไว้ Pulled out แค่ to จุด AG. 50เฮียของแม่ง This guy has been very sneaky. อีจีเอาให้ได้เป He ล่า has no info on where he's at. โอ้โห 2 เม็ด Sun with the pistol. เข้าทุกเม็ด Nasty 2-shot ไอ้ there เหี้ with ย the RPGs. That could be a tie game. As we hop into round number 9, we're gonna switch the sides here this time. Galactus International Ultimate did not do bad, did not do well either. They did decent on that attack side, and I think that's evenly ทำ compensated. ไมเวลาลง that นั้น defense here is ทีม actually แพ้ต้องกดออกห้องก่อนจบเกมครับ meltdown map. Now Q9. Let's see how are they เพื่อ gonna ที่ take จะได้ไปกด They're เกม gonna ต่อ go ไป the เร็ว opposite ๆครับผม side. They're gonna push towards A. มันจะออกเลยไง I ไม่มี mean, this is MVP kind of risky แบบว่า for him, but if ไม่มี you อะไร have มากวน Sun ต่อ using จาก the นั้น Fennec อะ instead of that sniper, that should be evenly compensated. Hasn't yet to put that bomb down yet. แล้วทำไมมันขึ้นมาปาดง่ายจัง Switchblade has to back away. Now they have pulled it up, but Sinan this time playing the role of AG on the attack side, being that slippery player that goes around the middle of the map to secure those dirty kills, those behind the back shots. Black is starting to slow it down. Q9 has been incredibly โอ้ยเหี้ย efficient นี่กันแท and ง has โหดมาก been passive all throughout this post plant, waiting for the picks to come through. Uling with 9. And I did touch up on a player in Sun who's one of the better acquisition from Q9. He's led ยากแล้วอ่ะ CDSI จริง in total kills per game มึงเปลี่ยนชื่อ from ไปคล้ายๆอี stage จีดิ 1 until the championship. He did not play Isa. at MTG. He did not play for the championship, but at stage 1, stage 2, เชียร์ทีมไหนครับ where he ไม่ได้มี led ไม่ได้มี the- ทีม the เชียร์ entire ขนาดนั้น map ครับ of ผม China in terms of kills ถ้า per ส่วน game. มากก็ Even doing นะ better than เป็น Wolves. ทีมจากไกลหน้าเดียวกันเองเนี่ย Should แหละ be more than ฮะ enough for him to be ต้องหมายถึง acquired. บอลหรือ And เปล่า remember, Q9 had บอล to ก็ trade ก็ all แมน their ยู better ครับผม players in ไม่ใช่อันดับ to get 12 them อะ here แต่เป็น at อัน the ดับ lineup. 3 อะ So they have to compensate for, for จบวัน close แต่ว่า range for เท่าไหร่แต่ longer ไม่ได้ range. เพื่อน And มันก็ Sun, เท่านั้นเนาะ you can clearly see him ขอร้อง out-fragging แต่อันดับ right 12 now ไม่ได้อะไรเลย in นะ terms of frags. ขอร้อง So definitely, แต่เตะยูฟ่าตกรอบไปยู better โรป้า performance ก็ไม่ coming เอา from นะ Q9, เนาะ knowing that they had to go from a Oh. play-in round team into a group stage, and now they've been one of the better teams in Group A. They are absolutely at the top. They have defeated ไอ้ Almighty. เหี้ย They อีจี have มันรัก won หลุ up มจริง against ๆเลยวะ SPG as well as Z1. Now, this is one of the เสียงหลุดเหรอ start of their ทำไมรู้วะ tougher matchup where they นั่ have น to น่ะ go สิ against Blacklist, and they are holding their own when it comes to playing these SMDs. First spots are going to be exchanged. เฮ้ย Jabin, มันไม่เล่นสไนกันเลยเหรอ Maybe this- แบ็คลิสอะ player that will Win. shut down Sun. So one of the key players out now for Q9. But they're still gonna go and opt in for กา the ไม่ plan ตัด to นะ the มั้ง side. กาโถมใส่อย่างเดียวแล้ววะเนี่ย Range. They don't have the scope to ไป look แล้ว out here the ไปแล้ว sniper nest, but they're ไอ้ gonna แหลก try เปิด to แล้ว close it out. They are sending out rage. ได้ด้วย The map ไอ้เหี้ยแต่เขาแพ้ getting ว่ะ an oversight at that bomb site. Let's find the kill. Trades โอ้ย come เหี้ยถ้า through. เกิด and คิวนะ Blacklist เอ็ก wins นายมัน those โหดจัดเลย trades. ว่ะพี่ Scared now swings ไม่ out. คม Gets a kill off the Sinan, finds the double. One more player to deal with. ไม่มีใครเข้ามาดัน Tear down. No way. Get to get the second here, but Yado pounces. Flies forward. Get that shot, but ถ้าเหล็กตรงหลังซ้ายยิงทะลุได้มันก็ไม่ต้องไปวางเปิดแล้วดิก็วางไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ยิงทะลุเอา that will be it. 5 and 5. They have been trading back and forth. No team has ever gotten a 2-round lead. Apart from ใช่ไหม the เมื่อกี้ first เมื่อกี้ round เมื่อกี้ไม่ยิงทะลุ was ใช่ won ไหม by Q9. There's all มีแต่ been ส back ไน and โอ้ย forth. มันยิงได้ We มันยิงขอบ talk about ขอบบน Scared หัว really เลย having a rough time versus WPM Low เพ Kings ราะ while เมื่อกี้ here มัน this โดดอยู่ time อะ has been finding มันเป็น himself ขอบ on the ข้าง crew. บนเหล็กพอดี Scared เลย is เนี่ย one of those players that can rotate from SMGs to ARs, and right now is using the SMGs to tear these players apart. He's got 11 along with AG with 12. Leading the pack of Blacklist International Ultimate as the front man. คิวนายมันไม่เคยรัด He's เลย trying ใช่ to ปะ slow it down, hasn't even แม่ง decided โห to ก่อน push ตลอดเลย the bombs as yet. No nades are gonna connect. No kills are gonna be made whatsoever as we open up this round number 11. We're definitely closing in. We're past the early game. We're past the mid game. อีจี We're อยู่หน้า at ห้ the อง late เด้อ game where every round โดน will เด้อ and
And the moment that we get a 2-round lead here is where things could kind of fall apart, as the momentum can just shift in over easily here at a map like Meltdown. First plug gonna come through now for B. Yato completely eliminated. He's got 6 kills so far. Bomb gets planted here. มึงคิดไงเขาไปเล่น A we คน got เดียว 4 วะยาโต players from Blacklist that needs to find 1 pick before they even go for a retake here at the A side. The first player has to be dealt with here. It has to be C9, who's holding off the back. He's got 10 kills. Waiting for a moment. 1 player pops up. Rage gets อุ้ยใจเย็น eliminated. โอหลิง Wuling drops spared on the middle. AG now finding himself a good kill. They have to continuously push. Cannot afford to waste time. They เสีย gotta ง go ตี in นี้จะ and เป็นโคตร attack. ดังเลย 17 seconds is left. Blacklist now having a rough time searching for this last 2 players, but Sun now ผม pops ไม่ยัง out. ได้ไปหนึ่ง Drops 1. Pistol โอ้ย is โอหลิงยัง lined ไม่โด up. น Wuling should be there to clean it, and that's going to be Q9 winning ที่แม่งตึงว่ะ another offensive side. It's been a back-to-back, 50-50 on this round. จบ Blacklist 5 ทุ่ม wins มาไหน round เหี้ย number กูเนี่ย 1. Q9 wins the second. Blacklist loses the 3rd round. Q9 loses the 4th one. ไม่ It's ใช่ just วัน been นี้ a มี back สิท and ธิ์นาน forth อยู่ here, but an opportunity for Q9 to go up by 2. ชนว่ะ And finally get เร็วนะ Blacklist เอานะ อย่านะ at this map. ไอ้เหี้ยมันยืนคิดนานจัง The วะ target score is 9, but once Q9 gets that 7th round, that should be an easier time for them. Now we're hopping through 6-5. Sun, once again, has been playing quietly. ไปบีว่ะ Same thing can be said for Blacklist International. You know, you got Rage, one of the better S&D players, not really having a good time here at the map at all. But he's got a good position here at the boxes. Q9 just playing like a crew, like a pack. Rage finds 1, but did ถ้าเป็น not กูนี่ไม่ swing. ยิงนะ ลอยนิดนึงนะ I ไอ้ don't เหี้ย know, man. He just ถ้า swings เป็น out กูปล่อยนะ prematurely. ตัวเนี้ย Could have potentially gotten another Quite kill similar. there. แต่บางทีมันมีทีมรู้มากเช็คนะไอ้ The เหี้ย kill is a kill. He does find that info that there's gonna be 4 players around this generator. So now it's a matter of finding the flank, getting those utilities to work. Right now for Yato, he does not have any tactical or lethal to use to try to break open the positioning that Q9 has. Here at this B side, now they're trying to push up. It will be the front ที่มัน man. ยิงนิ่ง He จัด finds เล the ยวะ first one. CNN should be there for the trade. He finds the double and scared, searching. Gets one Scared. to C9. Is Scared. in a pinch. Will not win that ไม่เดียวเอง gunfight. The force a 1v1. And we now finally see another 2-round lead after the first 2 rounds of this S&D. I don't know. Just by looking at that push made there by from Q9, they did not really have to come and extend outwards. They were just playing slow, hold down that fort, and Blacklist just kind of bait them out, forced into those top positions. Now we're hopping into this round. มันไม่เล่นสไนกันอีกอะ 13. Jaben finds the first blood, but Son quickly trades it. But the ปก thing ติ here แบ็ค with ลิสต์ใครเล่น Blacklist, สนาม they are trying จะ to ไอ้จะเป็น find a way to stop that A push to happen, while also Robin, sending Rage. โยบับ The guard at B side nades are gonna come through B, trying to cook up the nade. ก็คงจะไหวยี่มึงเล่นสไนไปก็ยิงสู้ไม่ได้ไม่เล่นแล้วกัน Hell no, it's not even a perfect medium เอา rare. ปืนกลสู้ It's ดีกว่า super rare. But eat it raw, bro. มันคงอย่างงี้ป่ะมันคงแบบอารมณ์แบบ But I like this Hello, play ah. from Rage. การ Just เอ in a ไม่เล่น different ส set of ไน angle ป่ะ here this time. เอาถ้า Not มัน be บีก็ spotted ค by น the รี players เท of คเนี่ย Q9. ไม่รู้อะ Oh, never mind. B. Just playing great at this hide and seek. Been able to seek เอา Rage เผื่ for อ like เอ the ก็ได้ past ไฟ 2 rounds. นัว Another bomb plant coming through here. Blacklist International โดน ROG. ไม่เป็นเรียบร้อย Need to find a way to push, but Agent Ơ, Lin kìa, holding khôn à. on ๆ to หาว the เลยเหร door. อมึงดูเด็กยิงกันหาวจ้ะ Trying to hold with ไม่ the ผมหาวอยู่ sniper แล้ว and an หาวจริง SMG. Scared. ผมว่าดูแบบเด็ก Gonna ยิ get งกัน stunned. อะไร Q9 now allowing the push to happen. ผมชอบเวลาสเกิร์ตยิง To จังเลย overextend, and Agent Lin there to punish him up. And after a solid back-to-back round to the first 10 rounds, เชียร์ BL ใช่ไหม has ครับ managed to pull away. มันก็ต้องเชียร์แบ็คลิสต์แหละ มันทีมเดียวจากไกน่านะ International ROG. ส่วนทีมต่อไปก็ต้อง AMT We're talking about the ไม first ดอลอยู่ bloods. ทีม It นั้น has been ไกน่าทั้งคู่ Q9 has Let's say wonderfully AMT. done. The first blood graveyard. They have successfully sent เหี้ยโดนทุกรอบเลยวะ in rage early.
That's another one coming through for Q9, which is an early 4v4. First bloods are going to be traded. Q9 hasn't really found a way to determine which bomb site are they going to push from, but Sun, a good pick from Rage on the middle of the map that cuts it down to a 3v5, 3v4. Q9 still on the lead. Look at Sun, man. Sun, I tell you, he's been he's one of the best S&D players that the China teams has to offer, aside from Nian and Anzai. Got 16 right now with the scope. And for Blackness International Ultimate, S&D has been one of their main thing. But they're โอ้ย looking มัน so มันเล็งจุด lost เดิมไปมันเห็นแล้วนะ after dealing with not only the long range from Sun and Uling, but the constant pressure that they had from หลังแตก Cian ไหวเบอร์ 3 with อ่ะ the frontal assault. Now this time Jabin holding off, playing it slow. 16 seconds left, now has to come up with a push, but Lin still managed to win the gunfight, and Q9 ยาก are ละ trying to close this one up. 7 seconds left, it's a 1v2. Q9 will win the first bout here at this best of 5, and that will be at 9 and 5. First, very, very close ตึง first เปี๊ยะ 10 เลย rounds, but มันแบนซัมมิต Q9 ไหมเนี่ย will be able ไม่ to รู้ไม่ได้ win ดู here at this S&D. ทะลึ่งไม่แบนอีกโดนอีกนะกูบอกก่อน Made by Blacklist International Ultimate, they thought that this ใจ was หน้า the เขา better รัก maps นะ to absolutely take down เอ้ยแต่แบ็กลิมมันไม่เล่น the สอง better ไม่เหรอ S&D team here for the มียาโตะ China ไง squad from ยา Q9 โตะเล่น Club. 2 But anyway, ไม่แต่ that's gonna be it on the แข่งล่า first สุด map. เจอ Now อะไร we're มันก็ไม่ hopping เล่น into the second hard ซัมมิ point. ต Other the first hard point where it's gonna be a map pick by แต่มันไม่ Q9. เล่น So เก่งเลย an opportunity for them to hold on and take a 2-0 lead on this best of 5 series. But before all that, we're gonna be hopping into the match results in about a minute now. And let's talk about the player performances. We definitely expected Uling to be there, to be the top performer, as well as Sinan, who's been one of the better acquisitions of Q9 from that stage 5 of ไหวว่าไว้ China เหี้ย season 5 of China Masters. คอนโทรลจะโดนอีก So ไหมเนี่ย having these two actually go well จะโดน together, คอนโทรล you แล้วกัน have นะ the long range, you have the close range engagements, and add in the fact that you have another dual sniper setup and another sniper in the setup. You เล่นไหม have พี่เจี๊ยบ Sun, who has been consistent with his ไม่เล่นไม่เล่น sniper เล่นก่อนเลยเดี๋ยวรอหน่อย from the start of Okay. China Masters, and up until now, he's still out fragging Uling when it comes to playing this S&D. So it's been doing this team a lot of good time. You know, they had to train. อ๋อของแต่งโลคัสของแต่งจีนนะ ยิงไม่โดนอย่าว่าของแต่งผมกากนะ ผมเอาของเขามาอีกทีนึง เออแม่งกดไปเกือบ20ไอ้เฮียซัน ยิงบ้ายิงบออะไรขนาดนั้นวะ ลูกค้าดีกว่า DL เหรอ ครับ ใช่ครับ ดีกว่าฮะ แต่ NA มันเล่น DL กันนะ แต่ DL ยิงแล้วมันกากอะดิ เพราะอะไรวะ กระสุนช้า โดนเนิร์ฟเละเทะหมดอะ DL มันได้ซูมเร็วด้วยเหรอมั้ง
มันก็เลยเล่นกันหรอกครับไอ้เหี้ยลูกสอง Predator missile awaiting orders. Hardpoint identified. Objective. Hardpoint's locked down. Hostiles have a hardpoint. Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint lost. Hardpoint locked down.โอ้ยเหี้ยังมีแต่ลูกสอง Friendly hunter drone deployed. Hostiles have the hardpoint. The enemy is jamming our radar. Hardpoint identified. Capture. Hardpoint contested. Hardpoint lost. Hardpoint locked down.
อุ้ยมันแข่งเลยก่อน แล้วมึงพี่จะจบละ ซับมิดจริงด้วยทำไมจีมัน โง่ ไม่ แล้ เข้าว ใจ อะ จริงกูไม่เข้าใจมันตรงนั้นมันฉลาดทุกอย่างเลยเว้ยจะ Gonna try to find a way to get แต่มัน inside. ไม่ฉ He's ลาด gonna แบบหร find อก two players, one with the Fennec, one withกู this ไม่ Hunter เก็ต Killer จริงๆว่ะ zone, but Q9 still wins their gunfight. โดนลูกซองมั้ยล่ะ Blacklist ไอ้เหี้ย trying to ไม่มีใคร break เล่น away บอลลู the กซองเลยว่ะ spawns, but we just trying to get it away from them. But look at this. ใช่แบบอื่นมันไม่ Blacklist ได้หรือ actually เปล่า spawns right on the right side of the minimap after the Predator missile kicks in. It removes B out of แต่ position. สเกิร์ตยิงไม่ได้ And it's just gonna be reverted back. Great job from Q9 from recovering from the plays อยากลอง that ของ Blacklist have been able to put up. Another extension being made by C9 with the War Machine. Not get a value off of that. Blacklist will continue to claim time, but I love the play from Q9. They didn't really have อยาก to ลองของ invest ออร์ดิเน most สครับ of their score streak, but they really burn out a lot of their operating skills just to try to find a way to get some points into that P4. I believe that's a win for Blacklist as they are going to be in par or have the advantage as we're moving on to this P1. They're going to have one operator available that can mow these players down as we go for the reset. Spawn's still going to be in favor for Blacklist with the trap from B. Getting those spawn reads. Going to be initiated here. Now they are maintaining this top floor control. The โอ้ดู difference เล่น from ส the มูทจัง P1 first set of rotation to the second set is night and day as they อุ้ยแหลกเอาให้ manage อ่ะ to แบบ find เนี้ย their way back in. Will only get rejected by Rage with this Purifier. It hasn't been looking good at all, right? The moment that you think Q9 will bounce back, Rage, the Iceman, just stops them from making all those engagements. เนี่ยมันไม่ได้ชื่อแหลก Continues to add ไอ้เหี้ย more ต้ามันเถียงผม to that kill streak that he's had นัก so พากย์เขาไม่ได้ far. อ่านว่าแหลกนักพากย์เขาอ่านว่า The rage Predator missile is ready to get locked in. 15 seconds on this hard point. Blacklist is ไอ้ looking เหี้ยแต่ to อี run จิปมันโห away. ดแต่ก่อนเจ๊ Most of the time, this P1, it is always scrappy, but Blacklist is making sure it is going to be one-sided as they claim the most time here at this hill. And on to the next we go. Second floor. ใช้ RG แล้วก๊อตเลยเปล่า Jabin will be eventually will get caught จุด down. ติแล้วอ่ะ Blacklist and find a way to continue to keep the momentum on เหี้ย going แค่ to จะ their โผล่มาปา side. ระเบิดไอ้เหี้ยตายโคตรสวย Q9 starting to put another pressure on the second floor onto mid map as well, but 5 go ไอ้ down. เหี้ยเขาไปฝืนเล่นลูกซองกัน That means ไอ้เหี้ยสัน they're gonna have to be forced to play a reset. That will be ฝี easier ขึ้นแต่ for แบ็คลิส Blacklist ต์แล้วอะ to read where they're spawning at. เสร็จกาลิน่าหมดอ่ะไอ้เหี้ย Has ซับมิดอ่ะ been able to light up the ขอให้ pace มา here. เถอะ He's led the team โอ้โห with โคตรไกล 29. He had like 4 kills and 14 deaths on the SND with a .26 or a .29 KD earlier. This time he's got 29, leading the pack on this respawn, clearly holding them back to the top. Not to mention the efforts being made here by AG as well. อยากลองจริง Consistently, continuously playing as one of the better players for Blacklist right now, and it's really compensating. ตอนแรก for บอก the ยี่สเกิร์ต performance ยิง of ไม่ได้ Yara แม่ง right มา now. แหละ It's currently สกอร์เริ่มมา half แล้ว as we do see Blacklist in another early rotation. ว้ายเสีย Q9 โซน trying ด้วย to find a way นี่ to อ่ะ break. โดนไปดิ Jabin will shut one down. This โดนไป gunfight is gonna be very สักตัวปะ much needed. It's gonna shut down 2 players overall. Spawn them right ทำไม back to the right กระ side ตุ of กอะ that minimap. And we're ไล gonna ฟ์ be hit ฮัลโหล to a pause. We're gonna be right back through it. As you can see, Blacklist there just surrounding around the ไอ้ hard เหี้ย point. เน็ตประเทศจีนมึงล่มอีกแล้วเหรอ Jabin continues to look for หรือ the เหี้ยอะไร other person spawning หรือฟิลิป for trying to take away this P3 spawns. หลังแตก Jabin now will get cut down by Lin. Lin has the opportunity to push up. Has to win the Oh, gunfight. fight. Now they're trying to bring out the Purifier. They're gonna be able to win their gunfights, and that will spawn out Blacklist on towards the right side of the แย่ minimap. แล้วว่ะ Q9 having the opportunity แย่ to คืนแล้ว combat เนี่ย that อุ้ยเอา lead. โดนตัดดูดิ 35 seconds is ส still วย plenty of time in Blacklist. Cannot afford to lose this rotations as they are in need of all these แบ็คลิส points. จะเข้าหน้าหมดเลย As ว่ะ far as we all know, เขาเปิดอันตี Q9 หมดแล้วอ่ะ one of the better จริงไหม teams อะ in China in terms of playing this response. And so you give them the opportunity to build up that momentum. They will try and take it. It will not give it back right back. 150 to 188. As we open up P4, it's going to be deadly close. It's a 30-point lead. It's a marginal here. Just one good rotation from Q9 on this P4. They should be able to clean it up. Number 1 in blue, that will be Sinan trying to fight away for the spawns.
3 players go down for Q9. Blacklist will win the early rotation. Gonna get that early hold as well. Q9 coming in late. They have no operators to try to back them up. But Lin on the parkour finds one, sneaks inside, should be able to land the kill on the skirt, and that will be a hard point broken. Q9 has found their stride. They're trying to take away the spawns, but Jabin stops them from doing เตะ so. แป๊บเดี๋ยวกูมานะไอ้ปอด So a big bleed here for the ได้พี่ captain to maintain this hard point for the side of Blacklist International. Continuously building up this lead. Q9 สวยแล้วโซนสวยแล้ว so โซนสวย far แล้ว away. Blacklist has everything in place. They got the setup, they got a hard point as well. They also got the operator skills ready for the next hard point rotation as we hop into a P3. Or this is the third setup rotation. 20 more points for Blacklist here, Q9. We gotta see more traction for them here at this next hard point. It will all just be over. ไหวป่ะ โอ้ยเหี้ยยิงเข้าทุกเม็ดเลยสัตว์ He has been struggling ไม่ here. มีหลุดเลยเมื่อกี้ But his มึงว่า teammates เสียโอ trying เขา to ไหวหรื find อ a เปล่า way to get this one through. เสียว But if anything, the reason why Q9 has been ยิงอยู่ struggling is 20 เอง the อะ range. Sun hasn't been popping off with that KRM, so ยาก Yeah, อะ yeah. change thing up here a bit. Maybe use that Fennec instead of this KRM. It still packs in SSD in this close range engagements, but this provides you a little bit more flexibility on this long range engagements. But Blacklist, this should be a round win for them. โอ้ยแต่บีมันก็เยี่ยฝั่งมันยิงเยอะ2 คนเลยวะยิงเยอะมากเลย Spark around to win this game. That soon will be cut down by Blacklist. They just need 4 more points to win this game. Scared, trying to lock it down, but they will be shut down. It's 18 เครื่องใครมัน seconds. เยอะกว่าวะเครื่อง Trying ของ to ประ be เทศจีน taken หรือว่า away เครื่อง by Q9. เครื่องของ No push being made by Blacklist China, on towards the LG. first hard point. They're trying to cut away the player spawns. Lin อะไรวะ has to win this gunfight. เฮ้ย That's ใคร a เยอะ very กว่า big win. Be there winning แบบ the ไอ trailer ไอ battle คิวกับเอา versus จีอะ Jabin, and now they have the opportunity to rotate at the second Yeah, hard okay. point. ถามพี่ Do อะ not have the second floor though. That means by the time this hard point opens up, Blacklist International, they will be able to win it 250 to 191. That should be อยากจะลองมากๆ อยากจะล้ม Blacklist สมิธ makes เกดิน่ามาก SMD by winning a very solid hard อย่า point หลอน here. And it's all Yeah, about those mama. early rotations coming from the P3 to ๆ P4. มันคิด We also มันคิด see อย่างนี้ him. เปล่าวะแบบว่า He's been able to anchor his เดี๋ยว team, กูจะเป็น spawn ทีมจีน spawn ทีมเดียว teams ที่ล้มซับ on มิด his เกดิน่า back เอง end. อย่างเงี้ย It has been แล้วกู consistent จะมา on แบบ that หล่อ hard ๆเลย point, and there's a reason why พี่ว่ามันจะคิดแบบนี้ Blacklist นะ International is the best hard point team in เดี๋ Garena ยวคุณล้ม MSP. กาลิน่า Not เอง count- ซับ not มิดอะ counting Kagendra, of course, because they're on a different region, even though they're Ah, part of เสียแล้ว Garena. มั้ง But yeah, จีนอยาก that's จะลอง what- that's actually จีนอยากจะเล่น expected, ซอง you know. บ้าง Blacklist wins the hard กลับ point. ไปฝึกก่อน Q9 ไอ้ wins เหี้ย the SMD, ตัวเนี้ยอย่า never พึ่ง hopping into this มึงแบน control ทิ้งไว้ where ก่อน I do แล้วตัวหน้า believe- มึ I งค่อย do กลับมา think พร้อม KM that Q9 will have a better อันเนี้ย advantage. กูอะเชื่อ They've been ว่ามึง playing this ไปแล้วมึงมาได้อะ full-round control game for quite some time now in China Masters. แต่ไม่ใช่ตอนเนี้ I ย will be expecting this squad to absolutely tear it down, but I have some hopes here for Blacklist Ultimate. You know, a Blacklist ROG. After that win on that หรือ SM มันนี่ hard point, เปล่า the แบบ momentum should be able to Kaliwa carry na. on at the map number 3 later on. Oy, But it kaya. depends on what map are they playing, because if Ay, you are going tayo. to see Crossroads Strike แบบ once ไม่ again, แบ where นค่อย Q9 has ไป been แบน able ร to อบ beat รอบ down ไอ้นั่นน่ะ Almighty, รอบ and อี where กรอบ Almighty beat Oh. down Q9 as well on the group stage so far. I am not Yeah. confident that Blacklist International ROG will find that Yeah. one, but anything is possible. We might see Yato wake up. We might see all these players just แบบปล่อย play ไก่ with the แบบ power นี้ of ไง friendship คือ and แบบ win this game and Garena go คิด up ว่า 2-1 อุ๊ย on the series. But we're gonna be เดี๋ยว talking กู about the ทำซับ match มิตให้แข่ง results กว่าเดิม first. เนี่ยจีนไม่แบนอะไรเงี้ย And we ไม่ talk มีเวลา about ซ้อม Sun แบบ being แบบ one อื่ of น the best S&D players for ด่านวัดเลยด่านวัดมันก็น่าจะออโต้กันอยู่แล้วป่ะอุ้ยผมอยากดูโบนจิตจังเลยอะผมอยากดูอาร์เซนอลอะ เหี้ยผมพยายามไปดูซ้อมดูแข่งของพวกต่างประเทศผมยังงงกับจุดเกิดแม่งอยู่เลยเฮียใครอยู่ตรงไหนแล้วแม่งก็จะเกิดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยยังดูไม่เข้าใจเลยไอ้สัตว์โคตรยากเลยแมปแม่งมึงอาจลองของนี่ไงโดนไปซะไอ้เหี้ยแดกเข้าไปกระสุนน่ะอยากจะเล่นมากๆแบบใกล้อ่ะไกลหน้าเขาคลองอีหนู เดี๋ยวมา ครับพี่
แบบใกล้มันของพวกพี่ไงหนูต้องมาไว้แบบรอบ CDFI อะไรอย่างเงี้ย CDFI แบบว่ารอจบทัวร์เบอร์ไปก่อนแล้วหนูก็ไปฝึก KM กันมานะ น้องจีนอะถ้าน้องจีนฝึก KM มาพี่ว่ายังไงก็น่าจะโหดแหละ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาของน้องจีนใช่ไหมน้องจีนเขาแทบไม่ได้เล่นลูกซองเลยอะดิเขาเห็นไกหน้าเขาเล่นแล้วก็เพิ่งจะมาเล่นกันแต่จริงๆมันก็โดนตั้งแต่ CDFI แล้วนะแต่มันก็ไม่ได้ฝึกนะ จีนฝึกแต่สไนแต่มันเล่นสไนได้ทุกตัวจริงๆนะว่าจีนอะต่อให้แบบว่ามึงทีมมึงแม่งมีคนตายงั้นมึงก็ไปเก็บสไนมาเล่นอะมึงก็เล่นได้นะแม่งคมจัดเลยสไนอะไม่ไหวสู้กับแม่งอะมันสู้ยากจัดเหมือนอารมณ์เดียวกับไอเหนียนเมื่อวานอะที่เจอกับไอโวอะไอโวหรือZ1วะคอนโทรลอะที่เหลือไอเหนียนคนเดียวอะแม่งต้องเล่นคู่กันจริงๆอะแม่งเดินไปคนเดียวไม่ได้เล่นแยกไม่ได้เล่นแยกแล้วโดนหมดต้องยืนแบบคู่กันอะถึงจะไหวสวัสดีครับผมฐานทัพสวัสดีครับไม่งั้นแม่งเอาทนายจีนเขาไม่ลงจริงๆว่ะอ๋อเฮียละอะไรวะดีค้างเฉยเลย Hard point identified. It's too close. Fight harder. ไม่ทันว่ะ Hostiles have the hard point. Hard Hardpoint contested. Hardpoint is ours. Hardpoint lost. Hardpoint Hardpoint โอ้ย identified. โหเกอร์มันแรงจัง Capture the objective. Hardpoint is ours. Hostiles have the hardpoint. Locked down. เ
เฮ้ยโอ้ UAV spotted. Counter UAV up. It's up. Enemy UAV spotted. Hostiles have the hard point. Hard point. Hard point hard point locked down. UAV spotted. Friendly hunter-killer drone deployed. แข่งแล้วใช่เหรอแข่งเร็วจังอะเอ๊ะแป๊บนึงนะ It's built up with a Predator missile with the sniper. I do tell you, his positioning has been insane. And he's been one of a hell of a player when it comes to holding down these lanes. Another Predator missile locked in for Q9. Uling finds a double. That should stop the push on the back alley. Gonna push out on the middle of the map, and we are โอ้ยเหี้ย1-1แล้วเหรอ the repeat จะเชื่อทำไม of the round number ทำไมแข่ง one. เร็ว You got จังอะ number 3 and เหี้ย Uling กู holding up มัว the แต่นั่งเล่ tractor. น You got Lin, ไอ้ number เหี้ย 1 in blue and Sinan holding the second floor to initiate that spawn trap and trap Blacklist International, but it hasn't really been working so well. So adjustments are being made by the time the trap has been initiated, and Blacklist, they are having a rough time holding up the tractor. So what they're trying to do is put some resources in at the second hard point. And B really reminds me of B from Mobile Mayhem. Shout out to B. Shout out to Zim as well. If you guys are โอ้โห watching right แล้ว now. ฟีดขึ้นแต่ 22 to 16 is going to be the Q9 score of เหี้ the ย game. Numbers are still in favor โด of น Q9. โดน There's ปิด still บ้าน left ด้วยเนี่ย 35 ออกไปไหน seconds ไม่ for ได้เลย Blacklist to play แบบ for. นี้กู And at this point, they're trying to ได้ stop แล้วออกได้ the แล้ว tractor. Put all เดินด้ the วยกัน resources and push for the B side at this point. But Lin สวย on a good rotation. We'll drop one player down. And this Predator missile right here should be able to help แต่ them พกด้วยวะ find ได้อยู่ the rotations that Q9 is trying to do here. As we try to play this round, number 3, Blacklist are in good position to take this map, take this round away for Q9, as they do have the pressure happening at the B side. That should be more time extended for their squad. Yellow has to play big here though, has to get a good read off of the guys on the middle of the map. Ray should be able to shut this guy down, and the clock continues to get accumulated here at the B side. And number 1 in Jabin playing the OBJ เฮ้ย properly. They're gonna เหี้ get ยโดนแฟดพอดีสัตว์ and เอ้ย now Q9 will have to play another minute. ถ้านั่งไหวอะรอดแล้วแต่เสียกดันลุกมาพอดีเหี้ยทำมิ่งแม่งเหี้ยจัด They could have the chance to actually kill it here. 14-7. นั่งไวก็ไม่โดนแฟดแล้วอะ But I don't think they're gonna have any value off of that Yato play. I mean, the War Machine, not really good investment from him. Not worth at all as he finds no kill with that. It's 13-4. And right now I was just watching the comment section. It already went down to a 13-4 live count โอ้โห in ยาก favor ว่ะ of Q9. Dropping this bodies one at a time. รู้จุดแล้ว 1-1. This should be a kill. This should be a round win for Q9. And you know, just expect the worst case scenario. We're hopping into that 3-3 scoreboard. We're gonna have to play overtime. Because that's how it goes here at standoff. That's how it went with WPM Low Kings versus Z1. They had to go and play overtime. And the winner happened to be the defensive side. So right now, if you're Blacklist International, you need to win one offensive side by the time that you win this round number 4. But it's not really guaranteed at all. แต่ไม่เล่นไปปิดบ้านเลยว่ะ The แบบ better ลิดอะ teams can adjust mid game when it comes เขา to ได้ playing เซตอีกแล้วดิ respawns. โอ้ย So here we go. ได้ฟรี 27-29. Gonna be the score of the game. โอ้เหลืออยู่บ้านทำไม โอ้เหลืออยู่บ้านทำไม Chance for Blacklist to actually come in with ทำเพื่ออะไรวะ the spawn trap will be denied. Here กัน at ตัว the ปิดบ้านเหรอ early Rage.
As soon as he sneaks in here, ตายหาไส้เฮีย spot โอ some เลง player. อุ้ย He's got the เฮีย top แล้ว control. He's got the power position. He swings out. สวย Pooling should be dealt with, and now they got this Granny's second floor control. And ปั๊ม should แม่ง be เลย in lineup for Rage เดี๋ยวไม่เอา as ก he ดเกินมา finds อีก the double. Black is already finding some traction. But the players ผมไม่ต้องช่วยแล้วเอปล่อยเลย extending กัน the บีแล้ว clock to another minute. That's 2 minutes and 10 seconds to find a way to break that B capture. They've already broken at the back of that P2 warehouse. And Blackness is in deep trouble. Gotta win this gunfights. Scared finds one. Sun there for the trade. AG กันบีหน่อย gonna be that guy. Has to play แย่ big. แย่แล้ว Same thing can be said with Rage, who is holding up the spawn by โอ้แย่เลย some time to ผมไปเกิด rejuvenate ด้วย back. แย่แล้ว Already found the lead. They're เฮีย gonna แต่มันได้ไป3เลยอะ 5 Ps. โอ้แย่จัง A complete set of kills line up for Q9 there. And it's 7 live count lead here. Make that โอ้โห 8 ยากว่ะ lead เฮียแพ้อีกแล้ว for วะ Q9. Just one segment away from โอ้ winning ถ้าโดน this คอนโด attack แบบ side. เนี้ยแบ็คลิสไม่ชนะยากแล้วดิ Is in deep trouble. Deep trouble. Continues to lose their lives. Q9. It's not just Uling anymore. It's also Sun. 7 คน These ยิง two are ยิงคนละ trying to 2 ตัวเอง outrun each other. ยิงคนละ2 ตัวเองค่อยๆเล่น A very good gunfight เยี่ยเหมือน here. เสิร์ฟเลย This ว่ะ should be it. I don't see any place แต่ from กัน Q- บี if you ได้ don't อยู่ see อ่ะ any ค่ place อย from ๆเล่น Black ได้ this year. อะ If they cannot stack up here, this B side. ไอ้ This เหี้ is ยยาก over. แล้ว 5 lives left. ยากจริง Versus 14. Scared finds the need on towards B. And unfortunately, the only player that they have holding the grannies will be shut down. Jabin officially sent to the next round. ไอ้เหี้ยเดี๋ยวสแนปกล่องสแนปไปสแนปมาโดนไซส์เอยิงอีกไอ้ One เหี้ย of these สไน players อะ has to win 3 kills straight, but H is Lin now trying to go for the push. To find one, the flank should be ensued, and the frontal assault. Scared still wins it, but ก็ยากแล้วว่ะ wins it up. น่าจะแพ้ 27 3-2 แมป kills ว่ะดูทรงแล้ว That's the แบ็คลิส most อะถ้าคอนโทรลตอนแรกคิดว่าคอนโทรลแบ็คลิสจะไหว for อะเนี่ย Q9. In fact, ไอ้ it เหี้ยโอ also ดู is ไอ้ the เหี้ยโอ best เหล่ in ง the ยิง lobby โดย right ซั now. นยิง 27, 3-1. ไอ้เหี้ยคิวไหนแม่งเล่นดีจัดเลย for วะ them to close this one out. This could be, we're looking at the game 4 here. ไอ้เหี้ยโดนระเบิดอีก H Lin starts it off with Hold a on, win Fat. versus Jabin. เขารู้แล้วนะไอ้เหี้ยตัวหลังรถถังอะ They have played Q9 for like 2 sets ดูแม่ง already เดิน on ไถ this เลยไอ้เหี้ย attack side, and they have to be very aware ขนแล้ว of คน the เดียวด้วย situation that สัต they ว์ are put in right now. They are going to be caught into a bind once again. The trap is ensued right now from Q9. They got number 1 in Sinan holding up the yellow building. Sun holding off the tanks, but he eventually does get cut down. But the pressure is still on towards the spawn. As Q9 trying to trap in Blacklist. Throw them away, get this win as well. 27 and 23. And we can talk about the player performance in here right now. You got players holding up with 20 kills. You got players with 10 plus kills. But Jabin, โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยซันโหดมากอะไอ้เหี้ยตอนมันเฟกไปหายเหี้ยจาเบน 7 น่ะ kills in the game. เหี้ยแม่งเล่นสมูทจัด Clearly not helping the team at all. At some point, if you're not winning your sniper battles versus Uling, โอ้โดนจริง you ว่ะ have to make sure you trade. You try to find another gun to play with. เหี้ยเดี๋ยวพอไปวาง But บอม that's it. เดี๋ยวโดน They're อี trying to กเป็น stick with the game plan, and they're trying to pay the, and they're getting the price for it. Black is still trying to find a way to get back here, but the lead on the live count, the time still not really in their favor as well. Nowhere close towards the A side. Blacklist โอ้โห ROG ดูซันดิ getting ซันแม่งเดินยิง bubbled รัวๆ down. เลย Control gonna be in favor for Q9 Club. It's going to be 4 and 1. ยากแล้ว That's very solid. แบ็คลิสยังเอาไม่อยู่เลย Only น้องเอ้ย getting one defensive round for Blacklist International ROG on the entire map and its entire round. So ยาก very impressive stuff for Q9. Now ช that นะ they ยาก won แล้วอะ control, they can potentially be the winner here at this map number 4, knowing that they are the superior. ถ้าวางบอมชนะไอ้เหี้ยไม่ยังพอมีลุ้นหมดยิงหมดสุดท้ายอยู่แต่นี่แม่งยากแล้วอะวางบอมแม่งก็โอ้โหจะชนะนะก็ยากสัตว์อะแล้วไปโดนวางบอมต่อถ้าอยากชนะจริงๆอ่ะต้องเอาชนะวางบอมเนี่ยแหละถ้าวางบอมชนะก็ชนะนะจริงๆหมดยิงไม่น่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับแบ็คลิสอะแต่ประเด็นเลยคือจะชนะวางบอมมันยังไงดีวะมันชนะวางบอมยากอะดิ
ลุ้นให้แม่งชนะวางบอมแล้วกันเชียร์แม่งถ้าแบ็คลิสชนะวางบอมก็โอ้โหอันนี้น่าจะยาวๆอยู่คู่โลคิงกับเอ็นทีก็ไม่น่าจะขาดหรอกดูทรงแล้วเอาให้ชนะแล้วกันเด้อเอาใจช่วยเด้อไปฝึกสไนมันก็ไปฝึกดิเอาไว้เล่นสไนได้บ้างจีนยังเล่นสไนได้ทุกตัวเลยโตแบบต้องคมจริงๆนะโตนะต้องคมแบบกริบเลยอะสวัสดีครับผมศักดิ์ชัยสวัสดีครับปิดใจโลก่อนปิดเพื่อไม่ต้องปิดหรอกไอ้สัตว์มันก็แค่ปิดใจโลแค่สไนก็พอแล้วโตปิดใจโลสไนทิ้งไปดิแบ็คลิสเจอทีมอะไรแบ็คลิสเจอคิวไนคู่ต่อไปก็เอ็มทีเจอM42บอมวางบอมที่คิวไนโอเคปัดไอ้เหี้ยแม่งโหดจริงแม่งยิงได้ทุกตัวเลยอะวางบอมอะไอ้เหี้ยซันก็โหดไม่ใช่เล่นเลยนะไอ้ซันอะไม่ใช่หมูหมากาไก่อะที่แม่งยิงจังหวะเมื่อกี้แม่งก็สวยนะไอ้จังหวะที่ผมบอกว่าตรงไซส์เอที่แม่งยิงใครคนหนึ่งต่อไอ้ยิงใครคนหนึ่งคนแรกเสร็จแล้วมันก็หันไปยิงชาเบนต่อแม่งดูแบบสมูทจัดดูเหมือนทำจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะอิจฉา สกอร์เป็นไงคู่แบ็คลิสตอนนี้คิวนายนำ2-1การันจะแข่งวังบอมต่อ แต่ยังไม่ได้แข่งเลยรออยู่ห้องกูก็หาไม่เจอตอนนี้สัตว์เกมเฮียวะเนี่ยyes sir กว่าจะได้เล่นเฮีย
แต่นายกให้จีนซับมิดยกให้ไก่หน้ามันโนหนึ่งอยู่แล้วซับมิดอะยังไม่มีใครล้มได้สักตัวเลยรออยากเห็นเวลาวูฟเจอโซนไกหน้าแล้วเลือกซับมิดใส่อะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นมากเลย Enemy has A. Capture Charlie. Lost the lead. อะไรวะแล้วตายได้ไงวะยากจังวะยากอะเกมนี้เล่นไม่ได้หรอกให้ตายไงก็ยากแข่งแล้วใช่เหรอแต่รอก่อนเล่นอยู่แป๊บเดียวก็น่าจะจบแล้วน่าดูจากสภาพแล้วน่าจะแป๊บเดียวว้ายตัวนี้คมจังยิงกูเยอะแล้ว
ไปเอาเอไปเอาซีเฮียทีมกูเจริญชีวิตโดนระเบิดไอ้เหี้ย We're losing this fight. ก็เยชนะ Roger. Okay, Sinan, on a 1v3. I'm gonna stop playing around and let's just start and focus on stream. Sinan finds the first pick. The third on Yato! โอ้ยซับมิดด้วยเอาให้ชนะเด้อ It's a 1v1. Down to low HP, 20 seconds left. โอ้ย Oh, เฮียสวยจัดเฮียวัดหัวด้วย 3 and 4. 3 and 4. Blacklist still wins that gunfight. So this is the exact same scenario we had during that meltdown SND where Blacklist and Q9 has been playing back to back, scrappy. And once we hit the switch of sides is where we kind of saw Q9 kind of pull away. เอาพี่ Okay, here we go. Scared and rage gonna deal that first มา blood. แล้วไอ้เสนียด มันก็มาแล้ว Control Hiya, Q9 ชนะเหรอ Uncle Rocho saving Blacklist from Q9 in his โดนปิด SND. บ้านยับเลยแบงค์ลิฟไปไหนไม่ได้เลย Too much Yap, walk ah. will give you so much 3-1 power. 4-1 พี่ 5v3. สี่ 30 4-1 seconds Okay. left. สี่ Chili jam on fried rice. No way. เท่าไหร่นะ That's gonna Xì đừng, make xì đừng. Blacklist lose. สี่ If consume. 4-1 อ่ะเฮีย ก็สี่ไง ก็4ไง Shots A just lean down. Okay. บอกว่าถ้า Okay, แบงค์ลิฟ now อยาก I จะ have ชนะ Sounds แบงค์ลิฟ here. ต้อง Now, Kali ช go นะวัง impersonate บอมไม่ได้ Mustachio. แล้วก็ไปลุ้นหมดยิงต่อ I'm about to lose หม my ดยิง voice ชนะ here. อยู่แล้วอะ ถ้าการีน่าอยากชนะต้องมีซัมมิตทุกโหมด เราไปซับมิดทุกหมด The quality is not giving. มาหมด Really? ยิงก็ได้ Come on, guys. We're just having fun here. Come on Right, yeah. we're gonna try and cast using. We're gonna try and impersonate Mustachio.
All right, ladies and gentlemen. Oh, Len! Shots เอ้ย down with the เฮีย nade! แม่งตะโกนที คือตะ Now they're gonna try เอ to อ push up. แม่งจะตะโกนน้ำเหี้ยจนไม้ Gonna be ตัด on the วะ flank. ไอ้สัต Be ว์ onto a very บ้า aggressive วะ spot. But Rage finds ไอ้ him. เฮียแค่ระ And เบิด my boy โอ้ย Rage, เหี้ยวะเลย they're gonna get the kill. Uling. Get ตะ that โก trade น as จนไม้ well. ตัด It's a 4v3. หลอนมั้ง โอ้โห Uling เหี้ยวะเลยไม่เอาหมดเลย spots the head, takes him out. โอ้โห And Uling, it's on a roll. ไอ้เหี้ยวะ Four. ไอ้ เออ เหี้ ช็อต ย เนี้ยมึงน่าตะโกนไอ้ช็อตระเบิดหามมึงไม่ต้องตะโกน เหี้ยวะเหล็กมึงโหดจังวะ I found a rhythm. ไม่รู้จะตะโกน If it ไม่ got ช็อตระ Uncle เบิด Roger accent, Blacklist will win the round. If it got AJ, Uling will decide to pop off. Okay, what do you guys want? Okay, let's do mustache เชียร์ใคร once again. เราต้องเชียร์โซนจากโซนไกลหน้าอยู่แล้วมาย่า Q9. เราจะไป Holding the เชียร์พวก bomb. จีนทำไม โอ้โห แม่ง Blacklist ท่าเบิร์ดสุดอ่ะ still trying to find a wayอะไร to ย่า get มาดูอ่ะ inside. ใช่ Q9 already ย่ามา on ดู the ก็บอกไป flank. เลยว่ามึงแชร์ Scared โอ there's เอ็ a มจี first spot เอฟ lane. เอ็มจีอ่ะ Scared ย่ารู้เลย will be able to get มันไม่ได้ inside. มา Trying to get the bomb plant as well. มันไม่ได้มา And ladies and มึง gentlemen, มึงบอก boys เลย and ใน girls, YouTube มึงก็พิมพ์ Q9 อยู่ trying to find a way to แช tie ร์โอ this เอ็ม thing จี up. ยังไม่ได้พิมพ์ที่อะไรเลย We're gonna try to see. Okay. ใครอีกคน ใช่ Mustache อุ้ย will pass theมัน analyst เหี้ยอะไรของมันอะ to Roger. Now we got 3v3 พี่เจฟ พี่เจ situation. ฟ Blacklist has to You find did. a way to get this rotation working, but in order for this to work, they gotta find a way to enter broken. But C9 finds a kill onto AG. You gotta try to Oh, find a sorry. pick on towards the middle of the map. They're just Uh. trying to find a way to get the shots through. Uncle Roger giving Blacklist a back. โอ้ยจีเดี๋ยว Uling จ้า will not decide to ช้า pull the รัวๆเลยว่ะ trigger. จ้า And Uling got nubbed because Uncle Roger gives เพื่อนรักจะตาย Blacklist โอ้ the ย MSG จี to win this round number 10. Okay, I'm gonna stop. What, Beef Mommy? Beef Mommy. มันเห็นอะไรไม่รู้ ไอ้ที่จำเป็น Beef นะ Mommy is so ยิงเหี้ย hard. มันวะ It's so hard to copy แล้ว Beef เสียงโดน Mommy ด้วยดิ because she is. ยังไม่เห็นนี้ ยังไม่เห็นอะไรเลย Okay, let's try. No, I know, I don't know. I can't. It's hard. Let's just cast properly, can we? Let's not try wardens. อุ้ย อุ้ย ตกใจ ได้เนียนนะ I mean, we can เอ้า try. And now the push comes through. แล้วนั่งเฉยอะมันต้องนอนหรือเปล่าวะ Wardens like Beef Mommy, but yeah. We're gonna hop into this game. Let's try to cast continuously as Scowly. No more Mustachio impersonation. อุ้ย No more Uncle Roger as well. ไอ้เหี้ยแม่งเอา And หัว Jamin officially popping off. อุ้ยโดนแฟดคู่เลย Shot there to take off the head of Lin. But it's still an equal 3v3 situation. C9 gonna try to push up. Yato there for ก็ the ไม่แต่งออกมาแล้วจุด50ด้วย Good read off of this rotation. But Sun still wins it with a pistol. Making ถ้ามัน it ถือ 2v2 จุด50ต่อเนี่ยมันได้นะ rounds. Look at a 1v1 ถ้ามันไม่เปลี่ยนนะ Jamin. What's เอ the อ way? ถ้ามันไม่เปลี่ยนเมื่อกี้ It is a มันได้หมด 3-1 เลยนะ lead now for Blacklist. เชี่ยแต่ไม่ตายดิเชี่ยเป็นยิงเมื่อกี้จะเป็นมันยิงไม่ตายอ่ะ I'm gonna focus on the game. ห้ามแมปแบบตึงๆมาวันเนี้ย No. วันนี้ดึกๆวันนี้ But ดึก the moment that we cast it with Uncle Roger, Blacklist decided to win all the rounds. But yeah, I lost my point. Share Saw with the MT. first one. รอคู่หน้าเลยลูกเอ้ย What they should do is actually พี่ก็เชียร์ plant the พี่ก็เชียร์ bomb AMT and นะ pressure Blacklist to play เชีย for a ร์ไม่ retake เคย over ไม่ the ได้โอเม have ก้าเมื่อ this กี้พี่จะพูด 5v4 ปากหลุด situation in their favor. ไปย้อนดู But it ส does- ตรีมได้ย่า But ใช่ไหม the ไป rotation ย้อน still ดูสตรีม needs เลย to be เมื่อกี้ quite จะ solid พูด here โอ for เอย่าง Blacklist International. ย้อน For ดู Q9 if they do บอก want to plant this bomb แล้ว because what we saw from เฮ้ย Blacklist ย่า is เชีย they ร์ would love to OG push that broken ย่า wall บอก and they would have someone แล้ว push in towards the middle of the map. ผมแค่ติดอ่างเฉย Right here มึง at the มึง bricks. อ้าปากโอ It โอ should ไป be. ย้อนดูเอา ผมแค่ติดอ่าง It เฉย should be a hole that they can penetrate to. อืม But Uling there with the shot onto Jabin. Lin now with the stun connection. อุ้ยไอ้เหี้ยแล้วใครส่งของอ่ะมึงส่งดีจังอะ And he lights them up one by one. แล้วทามมิ่งแม่งอย่างได้ทามมิ่งตอนไม่ทันไรเข้ามาหมดเลย Oh, if I do Bobby's gonna cancel me, man. ไอ้เหี้ยโอ้ยรีบปิดวินหน่อยแบ็คลิสต์ไอ้ Look, เหี้ย Khalid, Blacklist is the round. It's on แล้ว you. ไป Oh ลุ้น my หมดยิง God. กันดีกว่า We have to bring back Uncle Roger. That's for Blacklist to win. No. อุ้ยสวย Blacklist secret Ôi, strategy. sạc It's đòn the- thịt khơi yeah, nhỉ? the Uncle Roger strategy. 4v4. And the difference here this time is that Dạ, lũ là Blacklist thầy Tùng Thọ. International
ใคร will have that mid-map Yes, control. I'm So cute, very but- much like stopping the push and the bomb plant to happen อุ้ย here. แต่ on หมดยิง Q9. เขาเอาให้นะ But ซัมมิ the ตเขาก็เอา downside อยู่ to this is that they have left that A side pretty ถึง open. คอนโทรลจะไม่ค่อยเอาอะไรขนาด Just นั้นก็เหอะ come in there, get the แต่หมดยิง rotation, เขาเอา get อยู่ the flank in here as well. Score in some kills. But โอ้ย Cena ปีน now มาง่ายจัง towards the broken rage กู finds ดูไอ้ one พวก finds ตึง two. ๆแข่งอะไอปอน Jamin แบบเนี่ยไอระดับ Able โค to เชีย get เนี่ย all เวลา those มา shots แข่ง to ฮาร์ด connect. คอย It's กัน all ใช่ปะ down to Cena. มั It's น a ไอ้เหี้ยมัน 1v2 แทบทุกคนมัน situation. มันจะไม่มีคนใดเป็นหลุมเลยนะเว้ย Javen ไอ้อันนี้แบบสา Hipiato, ระเลย they don't need that หมดยิงก็ต้องเล่น MSG กัน5 คน to ไง win versus แต่สมมติ Q9 แบ on บไอ้ this เหี้ย round. ที่หนึ่งยิงได้30เว้ยที่โหลแม่งก็ต้องยิงได้ Bomb will 20 not อ่ะ be มันจะไม่ planted มี just แบบหลั yet. กสิบ Cena แบบ has to ไม่ pick มีอ่ะ that one up and has to play this 1v2. Come on, Cena, really very aware of the situation, really looking and แล้ว picking พูด where มากด his ดัน players กูแหละ might be at. กูก็ต้อง But ยิ you ง know, เลยนะ you really love to emphasize what Black is trying to do แบ here. บตำแหน่งอะไร Going มันยิง into ได้ a หมดเลย spot where ตำแหน่ง you ครับ don't ตำแหน่งอะไร mostly ยิง see ได้หม these ดยิงได้ players หมด come through. เฮีย So they're trying to play for the plan. They're waiting for the ไม่ไหว plan to นะ happen. พี่เชียร์ AMT But Cena, he's พี่พูด just got AMT พี่ไม่ได้พูด different OMG เลย พี่แค่ติดอ่าง views เฉ on how ย to ๆ take ก็ไม่ this เชื่อ game. พี่ He's เจ just มัน really ย่า taking his time. ไปย้อนดูสตรี He's ม probably หลั wondering ก where ฐา his น players might be at. And he might have some doubt to himself. 16 seconds left, and he mightย้อน have ดู to ได้ run through towards A. And you see Blacklist already making their move. ปาก They're พักผ่อน trying ไม่ to พอ run ส่งผล towards ต่อการ B. เล่นเกม And ป่ะ here สำห we รับ go, พี่ส่งผล Cena. We now find one on Theato. The swing is through. Jabin is low HP. 3 seconds left. Jabin has to ส่งผล only มากด้วย buy the time, but he wins the gunfight. ตอนมึงอ้า They ปาก will take โอ้ the โหนั่น match น่ะ point. ไอ้วูปี้อยู่ตรงลิ้นไก่มึงเลย ผมจะไม่พูดถึง They ไอ้ will บู take ปี้ the เพื่ออะไร match point. So ทำเพื่ออะไรวะ here we go. บ้าบอ Blacklist. Now finally, เอาใจเย็นตากล้อง having a chance to get this one. Ooh, เฮ้ยส oh, ปอย เหี้ย they สป saw อย what the แสดง front ว่าส did ปอย there. อ๋อ They already are สปอย expecting ส them ปอย to สปอย win the เฮียอะไร game. อ่ะ They โดน were นำอยู่ very ทั้ง the 3 วิน camera. ในสัตว์สปอยเฮียอะไร They had to switch there very early. ไม่เมื่อกี้มันแพ้ไปแบ็คลิสต์ไม่ใช่เหรอ ไม่คิวนายโลโก้คิวนาย แบ็คลิส In ต์ desperate That's right, situation, you see number 4 in Sun That's already pushed up right. on towards Man. the middle. He finds one on the Backlist, scare. backlist. อ๋อแบ็คลิสเหรอ There should be trades ส coming ปอย through สปอ now. ย Jabin เนี่ย and ส the ปอย Rage เห็นไหม finds สปอย 3 สปอย players and shot them down, followed up with AG dropping Cena, and that's going to be a แบบคิดคิวอะแบบ 1v4. อ๋อไอ้ยังออฟเสิร์ฟมันเห็นก่อนปะ Jabin went ไอ้ Observe ต้องเห็นก่อนนะ do a J-God here. ไอ้เหี้ย Against these ไอ้ lumps. เหี้ยนี่ตัด Good ตัด kills, เลย at least the สปอย lobby in total kills with Uling as เฮียทีมงานมึงไม่เข้าขากันเลยว่ะเฮ้ย AG. They should be able to find this pick. Yeah. Jabin should be able to find the player. เจ๊กกูเอาให้เฮีย Uling เจ๊กกด Jabin ไปกี่ this ตัว time นะ18 on อ่ะ this S&D with the power of เป็น friendship. รู้หมดยิง เจอกันไอ้เฮียคิวนายอ่ะ Blacklist will win. Blacklist won that map number 4. And คิวนายผมว่าสู้ as we คิว got- นาย as ผม we ว่า saw สู้ the ฟอร์ม map โตเกียว number เมื่อก่อน 3, ไม่ติด we เลยนะ had อันนี้ก็จริง Jabin scoring มัน 8. ไม่มีใครเอาโตเกียวผมลงอะ We got our จ boy ริงๆตอนนั้นอะ Uling with แบบ 33, หนัก so อะ the ถ้าแบบว่า difference แพ was ท big, รง but แพท this ซอง time, อะไรไม่มา at คือ this ไม่มีใครเอาลง S&D นะ where เอา you จ need ริง Jabin to step up the กู most. อยากให้ตอนนั้นจีมากูก็อยากลองกันนะ 16 kills to end อุ๊ย this แต่ S&D ตอนนั้นพวกผมชนะ slumps. APX That will นะ be เว้ย more than enough, and now we're gonna be able to play game ชนะ number เลยนะ 5. APX And from ไอ้พี all มัน of ไต้หวัน the ไม่ใช่เหรอ from all of the impersonations we did on that S&D, ใช่ man, พีไม่เคย the มาแข่งกัน Mustachio one was hard. Daiwo Iยังชนะ already lost my APX voice. ใช่ I think ไอ้ I might not APX be มัน able to ย้าย talk ไปไอ้ anymore นี่ by the time we cast WPM, and มี all จำรอบ might ได be โว later ไอ on. เพียงอยู่ But ที่โหล yeah, ของตารางอะ we're gonna be doing some more of that ใคร later ก็ช on, นะ just to entertain เฮ้ย you แต่ตอน guys นั้น as มัน well. ตึงไลน์อัพ You know, ตอน diffuse- พี่กับตอนผมมันคนละ diffuse ไลน์อัพ the กัน tense action that ไล we น์อัพ had ผม in ไลน์อัพ the ไลน์อัพของ But พี่ตอนนั้นมันย้ายไปจีนกันหมด from แล้ what ว we are seeing here at this match result, Uling played great. Same thing can be said with Sun, but when we move into that attack side, is where things kind of fell off for Q9. They weren't really able to pull in a lot of bomb plants to สมัย pressure ก่อนไม่มี Blacklist จีน ใช่ International สมัยก่อนไม่ ROG มี to play for จีนยัง those ไม่เปิด retakes. นี่ So the pressure's really on them despite even having those first bloods in their favor. And honestly, Jabin happened. Jabin ขนาดมา happened เปิด with ที่หลังไง SMD. อ่ะนะ He had มัน 16 เปิดที่ kills หลัง with that sniper ที่หลัง and สอง followed it ปี up with ปีกว่า the แล้ว way 2 that ปี Rage has been ได้ playing. ปะ And with AG doing the จีน dirty อ่ะ work most of the time when it comes to playing that back alley, that broken wall, they were able to get their attacks ongoing. So Blacklist now has potential to close this series out versus Q9 on Hardpoint, which is the strongest game mode out of all the ตำนาน game modes we ตำนาน had here on this best of ตำ 5. นานสู้ใครไม่ได้จนย้ายอ่ะ
อะไอ้เหี้ยไลฟ์อัพ FTX อะ ไม่มีใครอยู่นี่สักคนหนึ่งอะ 48. เฮ้ยแต่แบ็คลิสแม่งค่าน้อยกว่าวะ They even did worse on the KD as well with 0.98 compared to เฮ้ย 1.02. สแตทที่อะไรก็ So น้อยกว่า Q9 หมดเลย
อะไรวะมึงสลับฝั่ง what กัน they มาเนี่ย can in terms of putting those bombs down to pressure Q9 at the first half. And when เจ๊กู they กดไป started 16 on the defense, they just went in, get that mid-map control, and have Jabin เดี๋ยว do เจอการหมด all ยิง sorts อ่ะ of wonder with that gunfight. 16 and 6, 2.67 ชนะอยู่แล้วล่ะ over เป็น KD มิดอะ department. Compare that to Uling with 12-9, ไม่ต้องห่วงหรอก 1.33, or Sun with 14 and 9. His is completely better. ดูว่า Q9 มันจะ And ยับ when ขนาดไหน you ดี need วะ the J God the most. อุ้ยเขาเปลี่ยนชื่อจากเจเบนเป็นเจก็อตว่ะ เหี้ยโคตรอวยเลยสัตว์เจก็อตพ่อมึง ถ้ามึง ก็ ว่า ก๊อต นี่ จริง เป็น ไหม เย เหี้ยมันก็โหดจ ก ริ อง ด อะ เลยดิ เย่ก่อนเลย เย่มัน โคตรเหี้ยเลยสัตว์อย่าเปลี่ยนความหมายแล้วกัน เอาชื่อผมอย่างเดียวแล้วกันนะ อย่าเอาความหมายมาไอ้ เย่ นี่นะ กอดอะ โคตรเหี้ยเลยสัตว์พี่เจมส์เป็นไงชนะไงแบล็คลิสต์ชนะ อะไรอ่ะ อะไรกูเรียกก็ถูกด้วยคืออะไรกูก็เรียกย่าไม่ใช่เหรออ๋อคือกูต้องอ่านว่ายาเหรอคือกูต้องเรียกมาย่าว่ายาเหรอ อย่าหาทำไอสัตว์เยกอดขี้อะไร ชอบอ่ะมีแต่คนชอบเย่ เดี๋ยวรออีก3 วันผมเปลี่ยนชื่อผมเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเป็นเยกอดแหละเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูเลยรอก่อน ผมเปลี่ยนครบไม่ผมเปลี่ยนได้พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ ขี่ม้าดินมังกรเข้าห้องนอน เย่กาเล่นเกมเหรอเด็ก เล่นไม่ได้เหรอเนี่ยมาดิ ไม่เล่นเพย์ สัตว์เอ้ย กูจะซื้อ R34 อ่ะหมายถึงในเกมนะ ผมก็รู้แล้วเป็นในเกมสบายแล้วฮาร์ดพอยต์อะอย่าให้แพทนอนยิงมานะเวลาวินกว่าหมด ใช่หรอทำไมต้องเป็นนาวินนะทำไมต้องเป็นนาวินนะตอนนั้นแพทนอนไดโวเขายังก๊อตอยู่เลยไม่ใช่หรอไม่ใช่ชาร์เปอร์ไม่ใช่หรอชาร์เปอร์ยังเป็นหินในไข่ไปว่าคนอื่นเขาแชมป์คอมมูอยู่เลยไม่ใช่หรอแพทนั้นอะแปลว่าเขาแบบเป็นแชมป์คอมมูแต่ก็ไปแพ้เขานะงงเหมือนกันพูดจริงทำจริงนะเอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเปลี่ยนให้เดี๋ยวกูเปลี่ยนให้เลยรอพรุ่งนี้เช้าก่อนพรุ่งนี้เช้าน่าจะพอดีมั้งเดี๋ยวกูเปลี่ยนได้เลยวะเดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวค่อยเช็คก็ได้เอ้ยเช็คไม่ได้ดิจบตอนนี้แข่งเริ่มพอดีไม่ช้าจังเลยเล่นคอมใน Apple Provision จะสนุกปะมึงจะเล่นยังไงไอ้เหี้ยมึงจะเล่นยังไงมึงจะกดยังไงก่อนไอ้เหี้ยมึงพูดไม่ดูเลยไอ้สัตว์มีแต่แว่นปุ่มมึงจะกดยังไงวะมันไม่ได้ต่อไก่นี่ไม่ใช่หรอใครเขาตั้งชื่อวูฟลีฟวะไอ้ลีฟเหรอใช่เหรอไอ้เหี้ยลีฟวะแข่งอะไรก็ ใช่เหรอมันยังเพิ่งเริ่มเองอ่ะพี่ดูแยกไปก่อนได้ปะ
กูดูดิสอยู่แหละ Hardpoint lost. We've taken พี่ก็ดูแบบไม่มีเสียงเอาแล้วกันผมยังเล่นอยู่เลย เฮ้ยเนี่ย API hardpoint locked down. Hardpoint is ours. อุ้ยแต่แม่งเทกันยาว40ใช่ Hardpoint contested. รีบอยู่พี่แต่ฝั่งนู้นเหมือนไม่รีบให้ผมเลย Hostiles have a hardpoint. Hardpoint identified. Enemy UAV spotted. Hostiles have a hardpoint. มิสเซอรี่นี่กูโคตรเกลียดแม่งเลยวะเจอแม่งแต่ละตาแม่งเล่นหน้าวุ่นที่ไหน Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint identified. Capture. UAV online. Hardpoint is ours. มีสูสีกันจัดอะถ้าสูสีสูดีอะสมกึกสมกักอะ โอ้ยเฮีย เชี่ยสนามแข่งนี้200,000เลย Killer drone on standby. Friendly killer drone deployed. Down. ผม100 กว่าแล้วจะจบแล้ว อุ้ยมันสูสีเกินไอ้ปอนยี่แต้มไม่ขาดเลยเจสองเริ่มมาแล้ว ห
Enemy contact. Here at this early rotation, this early hold towards P2 at the garage. It's all about this gunfight. Wuling finds เจ็บ one, แล้ว trying to clear it up. Smoke's gonna cover his entry. The approach needs to be strong on this one for this push to work. But scared, finding a เดี๋ยวนะ good read แต้มมัน on ไม่ this ขาดเลยดู rotation. แต้มดิเฮีย They're gonna invest two เฮ้ย over. ระยะโตไปแดกเฮียมา Investment gonna turn into good สเกิร์ต value as ยิงไม่ได้ Scared เลยวะ will be able to stop the first wave of gunfights. มันยืนเนียนอยู่ At this speed too, and he still wins one even after the switcheroo. โอ้ยสวยจัด He finds ทำมิ่ง one แม่ง more ดี with the เกิน Hunter. Scared has been lighting it up. Been able to build up for the Predator missile, but finally gets shot down by Sun. But that play right there bought Blacklist 30 seconds on the game. ว้าคิวฟีดมันขึ้นแต่แบ็คลิสต์ว่ะมาแล้วเนี่ย It's going to be hard now เครื่อง for ติด Q9 ช้าหน่อย to actually find their way back, knowing that they're gonna have to give up this scrap time to get that early rotation to next hill. Not to mention they do have to fight it off scrappy here, knowing that Scared is gonna be there early to anticipate the push. Same thing with Yado's gonna be on the middle of the stairs. Scrap time gonna be in the back for จะดู Blacklist. ก่อนว่าเปลี่ยน This ชื่อ is ได้ going to be a 46-point เอ lead ก๊อตเอาจริ as ง we อ่ะ open up B4. This is something that Q9 has to worry about. If they don't get this P4, it is basically done and dealt พี่ with. จะเอาเยก๊อตหรือเยก๊อตอะ It's going to be basically done and เย dealt ก่อน with. เนี่ยมึงช So อบ now เย trying to นี่ wield his team back here with the เฮียอะไรวะ and become เฮ้ยเหี้ยเปลี่ยนได้ด้วย he is สั just ส too good as he keeps winning this gunfight, waiting for Blacklist to เปลี่ยนไปแล้ว find 1 and 2. Get to find one more. He locks it against Yado. Gonna bring in ว้าพี่เดย์แม่งไอ้เหี้ยมันพี่เดย์กันคุ้มจังวะทำไมกู And เปิด that's แชร์ gonna ไม่ be เจอ it. ตัวเดียวตลอด Much like Scared on that P2 hard point, he was able to buy some team some time. And the same thing can be said here, made บอ by กแล้ว Sun ไม่มีห่าง at this อะ P3 ไม่มี fences. ห่างปีมา Where แล้ he's able to ว help Jeez, Wuling dude. score some time inside the hill. But that โอ้ยวันนี้ eventually สันเล่นโห should ด be มากเลยอะ cut down and narrowed down by Blacklist as they're trying to find a way to contest. AG wins that gunfight. วันนี้ฟอร์ But มแม่ง Sun พุ่ should งกระ able ฉู to ด be เลย able to trade this one and get the scrap time, but no. Blacklist will deny. It is going to be a 30-point lead here at this game. And Q9, they're trying to find ways to get their acts together. Wuling has been playing well with 26. Same thing can be said with Sun, who has 31. เฮียเสียติ มันก็เสียเราก็เสีย To work. They're gonna win their first โอ้ย wave สั of นแม่ง gunfight ไปต่อ with ว่ะ Sun, fighting 3 players down. That's it. That's the play that they need. It's the gunfight that they won that massively could just turn this thing around for Q9 as they now have better map control with Sun and Wuling teaming up to be the best SMG AR duo here at this P4. Not to mention, they got all corners covered up here as well. Aegis Lane is able to drop Scared, who's contesting the hill, and now they are back in track, baby. We got ไม่มี ourselves ห่าง a ไม่ game, มีห่าง 165 to เราไม่ได้จุด 169. เลย เปี อ่ะ ยะตึงเปีย We ะ talked about Sun being one of the better acquisition for Q9, and look at him now. Scoring โอ้ยเหี้ยซันถึง50แน่เลยอ่ะ most kills here at this Hacienda hardpoint thus far with 36 kills. This man was able to find 5 kills with the annihilator earlier. Has been able to light up and buy the team some time โอ้โหแม่ง in ยิ the งแบบ hill. ไม่หลุดเลย 168 to 175. Every time you look at the kill feed, it's always Sun finding those multiple kill streaks. And he could be the dagger that could just stop Blacklist from winning this game if he continues to keep it up. As we do see now, we open up this third set of rotation. B's gonna be here. He's gonna lose that gunfight, so that means second floor control will be in favor of Blacklist. Tina will be there for the reinforcement. Scared will be shut down. ไอ้เนี่ย Perimeter will be ยิงแล้วติด sealed, สับอะเนี่ย and they will be able to gain some control on the bottom floor. But they still have Yeah, yet to man, deal with it. And see, CNAT tilted. finds a 4-piece. They are winning their gunfights insanely. โอ้ย Here แล้ว it is แต่แม่ง matchup บีแบบ 183 แบบ to เปียะเปียะ 185. ใครชนะมันก็ไม่มีผลแล้ว It วะ just keeps going, man. This has been a back and forth scrappy match. No matter what มีคนต้อน hardpoint we รับ come into, it's always เขา a ไม่อยากเจอวู back-to-back บ้าง trade-off. But แบ we're บ opening แบ็ค up ลิส this ต์ไม่ next อยากจะ hard ไม่ point สี่หรอก with Blacklist having the lead, but they'll be on. They'll be late on this rotation. So trying to use that war machine to open up the hill. They got AG trying to find a kill on the back to secure the pinch, but he does get dealt with. But Rage pops up with the โอ้ได้ว่ะ war ใจ machine. เย็นใจเย็น
He opens up the hill. He breaks it as well. ได้จุดโยนรัวๆยาว Should be ๆแต่ใจ plenty of เย็น time for them. ๆอุ้ยจะเป็นใช้กล่อง AG and Rage, they have decided to pop off here. Sun would be desecrated, but he still wins. เมื่อกี้เห็นไอ้จาเป็นมันใช้กล่องแอร์ดรอปอะ AG and the crew are trying to hold down the fort, but Q9 with the stack. AG still wins 2 gunfights. เมื่อกี้เห็นจาเป็นใช้กล่องแอร์ดรอป They'll be able to clean it up. ใช่เหรอ มันรูปมันขึ้นรูปกล่องอะ If you're Q9, there's only 15 seconds left. It's either you push this hill or you settle for the next rotation. มันขึ้น That's รูปกล่อง why แอ you ร์ดรอป have เลยอะ C9 already in towards P3 fences, holding off the warehouse. มันกดผิดแต่ไม่ได้ปลาเปล่าแค่กด Blacklist เฉย gonna be there earlier compared to Q9, and that means they have อ๋อ the แค่ก potential ด to ก็ close this one out. แค่กดรูป They รูป can ก็ win ขึ้น this เหรอ gunfight. They can just มั้ง go and win it. ไม่รู้ Q9 has to rely on their operating skills to try to win this game. Lin finds a big one, opening it up. They're trying to contest the hill, but Jabin denies one. ไอ้เจก๊อตอะเจก๊อตอะเจก๊อตนะ Denies two. เจก๊อต It's 10 Ui, more check out. points for the win. Stuns coming through. Ui, check out. This is their final bit of contest, but Jabin is able to deny once again. Uling, โอ้ยเฮียหมดแผงเลยสัตว์ชิบหายแล้ว game is not yet over. Uling wins another big one on the hill. มัน เหี้ย ชอบ เจ็ด เย่ แต้มเอง เย่แบบ Sprint 6 ข้า has ว been lighting up. They do have operating skills to back them up to win this gunfight, but they all fall down. Sun's the only player left inside มัน the เท hill. กันยา Reinforcements มันเท coming กัน through, ยา but Black ไม่ได้แล้ว keeps on coming. They got เฮ้ย ไม่มีใครยืน Hardfoot is uncontested, but AG buying the team some time to get inside the hill. But it เหี้ย is หกแต้มเอง not over. We're มัน moving เท on กั to น the ยา next set of พวกเลย hardpoint. แม่งตึงเปีย Hopping on to P4. เชี่ยไปจุดใหม่สัตว์หกแต้มไปจุดใหม่ 247. Q9 บ้า on บอ the early rotation. ไอ้เหี้ยสัตว์จะไป50 ตัวแล้วเนี่ย Spawn trap. แล้วมันตีมี They're สอง gifted ด้วย with the spinch as เอาแล้ว well. ไง If Rage and Scared เหลือ wins ไฟ the gunfight, คอตาย they are ฟรี อุ้ยโอ้โหไฟฟรี Scared wins 3 kills in a row, and that will be it. Blacklist, Ooh. they survive versus Q9. เหี้ยแม่งตึง That's จัด gonna be the second series of the มันเท day. กันยา Blacklist or อุ้ย OG มึงแทงถูกแล้วไอ้ปอ securing the victory. แทงถูกแล้ว And with that win, that puts เหี้ Blacklist ยผมน่าไปลงว่ะ spot on the Group A เอาหลัง playoffs พี่จะเล่นใครบอก secured ผมก่อนแล้วกัน at นะ least ร on อบ the เบอร์ top อะ four. เดี๋ยว And ผมแทง Moblie ให้ Kinju Club, they have taken their พี่แทง first ตามที่ผมบอก lose ขอ in the group stage. รับรองเลย เฮียแม่งมันจัด อันนี้ตัวพี่เจล เทกันยา เดี๋ยวไม่ลบปกติเราปกติเจเฮ้ยโยไม่ชวนมาเพื่อนพี่อะไรพี่เนยคุยละเล่าแล้วเหมือนกันชวนมาดีเดี๋ยวจะแบบไม่แบบเออ แม่งมันจริง เฮียคีย์บอร์ดผมพิมพ์ไม่ติดไอ้สัตว์ อยากเจอแจ๊ดว่ะ อยากเจอแจ๊ดว่ะ อะไรวะ เอาแจ้งไอ้จริงมัน R34 อยากเจอแจ๊ดกับกัน หัวแล้วคู่ NT2 อีกยาวๆวันเนี้ยดึกโคตรกว่าจะแข่งเริ่มแข่งคู่ NT น่าจะ3 ทุ่มอ่ะ โยชวนมาดีเดี๋ยววันนี้พี่ทำเป็นตัวแบบฉันอยากแค่ไม่เรียวพอดหายไปไหนพอดอยู่บนรถแน่เลย แล้วขอดเขาอะ อยู่นี่ขอดูก่อน เออ ดูดหน้าพี่ฟิวมา NT แข่งไว้ยังครับผม แข่งกำลังจะแข่งแล้วฮะ 3 ทุ่มฮะ โอ้
อีก20 นาทีอะประมาณ3 ทุ่มได้ AMT แข่งฮะ เอ้ยดูแลช่วยคน เพราะว่าคู่มันเพิ่งจบเอง คู่ไอคิวไนกับแบ็คลิสเมื่อกี้ แบบว่าเด้งเลย ยิงด้วยเลยเจ๊งดูเลยกูอยากซื้อพวงมาลัยว่ะ 4 แยกอะพี่ ทำไมไม่เอาไม่ทำมัน 3 พวงร้อย ไอพวงมาลัยเล่นเกมดิ เดี๋ยวเอาไฟปลอมไปขาย อ๋อไอ้แค่นี้ขับช้าอีก ตั้มน้ำบ้าไปขายเอาโอมากาเสะไง แบบโอมากาเสะก็คือตำปุ๊บป้อนปั๊บ แบบมาออนท็อปผู้หญิงอะไรเงี้ยเอาเลยมาออนท็อปผู้หญิงเซฟิลบายเซฟิลเซฟิลแบบที่ใดอะไรก็แล้วทีนี้ต่อเลย แต่ดีวงชวนใครก็ได้เป็นของแต่งก่อนไม่ชอบของแต่งก่อนแบบติดหมกเอากิ๊บออกเอาแล้วลืมเลยเคยใส่ของแต่งอะไรวะปากกระบอกไม่รู้อ่ะเธอเก็บสิหรือเปล่าโอ้ยพี่จิวชวนมาเลี้ยงชวนมาลงไปมาก็ได้ไหน ย่าห้องเล่นเกมผมไม่เจอ กูบอกแล้วเป็นที่มึง ไม่ผมกดมันก็เจออยู่ แต่รอบนี้มันกดแล้วมันไม่เจอเฉยๆนี่ไงเจอแล้วเห็นไหมมันไม่ได้เป็นที่ผม ไม่ได้แบบปั๊บเข้าโป๊กดปั๊บเข้าโป๊กกดปั๊บปั๊บนี่เป็นแบบเออวันนั้นเป็นแบบ ก็เจอจุดสามารถบ่อยจังอะอุ้ยเฮียนะปลาแฟตติดไม่ใครโดนเหรอเนี่ยชื่ออุ้ย Lost the lead. แ
มันได้นี่อีกแล้วเหรอได้บ่อยจังว้ายทีมกูไอ้เหี้ย Hunter killer has been destroyed. Hostiles have the hard. พอยครับพี่ เล่น โอ้ยเยอะตาย
ถ้าโดดยิงอะไรอ่ะถ้าโดดยิงอะไรอ่ะ เฮียกว่าจะชนะแต่ละตาเหลือเชื่อเลยวะตึงเปรี้ยตึงดีเฮียโดน SVD ไป10 กว่าตัว มีฮออีก3 ลำคุยทำเฮียไม่ได้เลย เล่นมาแล้วโต30,000 X9 กูเพิ่งไปจะไปเปลี่ยนท้ายกูไปก๊อปของแต่ง NA มาโตไอเฮียซุยวาก็เล่นท้ายเนี่ยไอเฮียไม้เมื่อวานยิง50 กว่าตัวก็เล่นท้ายเนี่ยเล่นของแต่งเนี่ยแต่กูเล่นไม่ได้ กูยิงไม่โดนเลยบางทีมันอาจจะเป็นที่ตัวกูเองก็ได้ได้3 คนเลยเหรอ3 ลำสองลำน่าจะวนครับ แล้วก็ส่วนอีกลำหนึ่งของจุธามาศครับเขาวนของได้ครับเดี๋ยวผมตามมึงลองตามมาดูโต้เผื่อเวิร์กไม่ได้นอนยิงไม่ได้เลยหัวช้าดิหัวมันจะตื้อไม่ได้นอน ไม่ได้ยินเสียงตีนเลยเขาวิ่งมาอย่างนี้เกมคุย
Hardpoint contested. โอ้โหเงินจะกินไม่ถูกเลยสัตว์เยอะเกิน Hardpoint identified. Capture the objective. Hardpoint is ours. ไอเด็กเฮียมาฟังกูหาพ่อมึง Hardpoint contested. Hardpoint lost. Friendly predator missile. Hardpoint contested. Hardpoint contested. สวยวะของจริงมันไม่ได้โปรไม่ได้โปรไม่มีใครโปรว่างั้นอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เติ้ลไอ้ทีมเติ้ลอะ Hardpoint identified. Capture the objective. Hostiles have captured the hardpoint.เฮ้ยแม่งไม่ตายเฮียไปปล่อยเฉยเลยเว้ย Killer drone deployed. 'Enemy contact. Is ours. Hardpoint identified. Capture the objective. Enemy in sight. ของแต่ง FFAR ได้เดี๋ยวเปิดให้ครับ Target in sight. เนี่ยเล่นแล้วมือสั่นๆตาร้อนของขาดเปล่าไอ้เหี้ยอาการชัดซะของน่าจะขาดแล้วน้อง เหลืออีกตาเดียวขึ้นรีเจนและรีเจนมันขึ้นตอนไหนก็ได้น้องไม่ต้องรีบหรอกมันจะรีบไปทำไมล่ะตอนไหนมันก็ขึ้นได้
ไม่ได้นอนเฉยๆกูรู้ว่าไม่ได้นอนแล้วมันเป็นยังไง มันจะมึนมันจะเติบมึงก็พอก่อนแล้วมึงก็ค่อยเริ่มพรุ่งนี้แล้วมึงก็ไปนอนซะไอสัตว์ไม่ใช่มาอยู่อย่างนี้ไอ้เหี้ยเต็มเลยเจอไอ้เหี้ยสยามนี่เหรอไอ้เหี้ยมีกลิ่นแล้วก็เฮ้ยเหี้ยกูไม่แน่ใจกับตัวกูเมื่อกี้วะเหี้ยอะไรวะ มีกลิ่นมึงแบนดิมึงส่งรายงานไปดิอีก2 ปี 2 ปีโดนแบนนะเกือบไปชนแม่งอีก Reloading, cover me. Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint contested. Hardpoint is ours. โอ้กูแรงอยู่เนี่ย Capture the objective. Hardpoint contested. Predator missile inbound. Grenade out. เยอะ Hardpoint contested. Hardpoint lost. Hardpoint identified. Capture the objective. ก่อนต้องมาแย่ Hostiles have the hardpoint. Enemy shock RC. Grenade. บอกลุงไม่ได้ลุงพี่ตีลุงบอกว่าลุง Hostile predator missile. Hardpoint is ours. โอ้พี่ตา การไฟละ อีก5 นาที Hostiles. Capture the โอ้ objective. ล
ย่า ถ้าไม่รับหนูอุ้ยพี่ฟิวพี่ฟิว Grenade ยังฟิวฟิวไม่ลงเลย Hostiles have the hard point. เฮ้ย UAV spotted. เทียมจากไหนอีกันโอ้โหไม่เห็นเลยลูกกันอยากเกิน Lost the lead. Hard point is ours. เล่นเลย contact with Hard point locked down. Winning is we advised. Hostile predator missile. Capture the objective. Enemy shock RC has captured the objective. grenade out. เอ็มทีแข่งไปแล้วเหรอ ยัง ซื้อตัวละครต่อ1,000กูจะโอนให้มึงยังไงกูต้องโอนให้มึงยังไงก่อนกูจะโอนให้มึงยังไง ถ้ากูโอนได้กูก็อยากจะโอนให้อยู่หรอกกูจะขายให้หมดเลยกูจะขายแยกด้วยมีใครอยากได้ปืนนี้ไหมครับกูจะขายให้กูจะขายให้หมดเลยเฮ้ยน่าเบื่อว่ะกดผิดอีก หนูไปหนูเอาให้โยมันแย่งพี่มา Your teammate ไหนอยู่ไหน เป็นทุกอย่างแล้ว1,700ก็มีคนร้อนแน่โอเคค่ะแล้วมี1,700นั่นไงไอยูเขาออนแล้วไอทีนั้นน่ะไอคนนั้นน่ะเราขอเนื้อด้วยนะลองด้วยไอนี้แผลไม่เป็นไรยูอยู่กับพี่กลัวเลยเดี๋ยวพี่ปกป้องโยเอง
รอดู FFAR มิติกปืนมันอาจจะดีแต่คนเล่นมันอาจจะเฮี้ยก็ได้ครับ อาจจะนะ ไม่อาจจะใช่เลย Enemy in sight. Chasing mag. Cover me. Contact with enemy. Target in sight. ผมเล่นแม่งเข้าห่วงง่ายจัด Hard point. ผมเดี๋ยวกดเลย7 วงเดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้ดูเดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็นแล้วกัน Hard point contested. Hard point lost. Hard point locked down. Hostiles have the hard point. We've taken the lead. Hostiles have captured the hard point. โอ้ยเฮียไม่ทัน Locked down. Hard point contested. Hard point lost. Hard point identified. Capture the objective. Enemy shock RC is coming.ไอ้เฮียไปเนี่ยนะ Enemy UAV spotted. Hostiles have the hard point. Hard point is ours. Hard point contested. Hard point lost. That's hard
Hardpoint contested. Hardpoint Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint. Capture the objective. Enemy UAV spotted. Destroyed enemy's UAV. Hardpoint lost. Enemy shock RC is coming. Jamming our radar. Heads up. Hardpoint contested. Destroy enemy's counter UAV. Enemy in sight. Hostiles jamming our radar. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint. Destroy enemy counter UAV. Enemy UAV spotted. Destroy enemy UAV. Heads up. Enemy UAV spotted. Capture the objective. Destroyed enemy. Hardpoint contested. Hardpoint lost. Enemy is jamming our radar. Enemy UAV spotted. Contact Friendly enemy. XS-1 Goliath incoming. XS-1 Goliath is landing. Hardpoint Hostiles have captured the hardpoint. Capture the objective. XS-1 Goliath has been destroyed. Watch out! Flashbang! Nielsen has been deployed. Target in sight! Targets in sight. ก่อน ฮะ นึกว่าไม่ได้ยินเห็นเมื่อกี้เงียบ เล่นเกมอยู่พี่ เสียงแม่งดัง ได้แข่งแล้ว อืมมันแบนอะไรบ้างอะ ไม่รู้ไม่ได้ดูเลย กูเล่นเกมอยู่ เราแบบแย่ ให้ผมรอดูเลยดีกว่า อุ้ย มาแล้ว Holding on to. This is a map where you need to get your snipers on going right off the get-go. We saw that from Q9 Uling and Jabin earlier, who scored 16 kills on this map. And Susano, he's been one hell of a player. But Luffy starts off with the wallbang, jumping shot up. So one sniper already out. No more sniper for Almighty. The start of this first round. WPM. All goods. They're not really trying to push. We saw Black International RG on this game, just really pushing the map.
play for the plant 4x and pressure 4อะไรเนี่ย their opponent to play for 4 retake. Turbo But WPM taking a different approach here this time, grasping the situation, finding the best moment to actually push this. FDX on a tight corner, but the spray transfer not going to be that smooth enough as Kalo อุ้ย หมุน able to I win know the I'm a trade battle. น่าจะของผ All ม down to Irfan J and Incendio, the 2v2 gunfight players sent out by Almighty earlier. I mean, as long as Irfan J is alive, he has the potential to clutch it up. Susana's gonna miss this gunfight, but the second will be converted. All down to a Incendio show. Gets one onto Luffy. Bomb has yet to be planted. I see on the top right side that Kalos has planted the bomb. Pressure is on now. โอ้โห Incendio takes Kalo. คัดไป Now 1 in คัด the hands 4 of WPM, but they cannot let Incendio get another pick here, so they have to convert the shot. And เดี๋ยวผม 1-0 ปวดฉี่ว่ะ now. Gonna be ฉี่อ่ะ score off the game. The new white tee let Uncle Roger take over, Cali. Oh no. We will only let Uncle Roger take over if AMT is struggling to win maps. Okay. That's our condition. Right now it's still 1-0. Uncle Roger will only go out if AMT is down by a couple of อาเล rounds. ล่า But as we open up this second round, WPM this time taking a different approach. They have made control the middle of the map. But despite of that, it's still going to be an equal trade. But due to the stun connecting, Yopi will be able to find FDX, but Incendio gonna find his own kill up against Susano. Now it's a 2v3 situation. Once again, it's a redo of the first round, but a good pick from Incendio, rolling to get that shot onto Luffy. Now it's all down to the 2v2 gunfight players. Incendio wins one onto Yopi. PJ, last man standing. Irfanji's got a good solid look onto that head glitch at the B side. Gonna be a 1v2 situation, PJ. Gonna be the last guy standing. Gonna try to slow it down. He's looking to play per picks. He's not gonna pick up the bomb at the moment. And much like Blacklist, AMT, gonna stick onto one spot. Gonna wait for that bomb to be initiated. Gonna get picked up and get that bomb planted before they even decide to make a move. Very wise for them, honestly. They're respecting PJ's chances to clutch it up. But as soon as this gets planted, PJ should be able to draw these players away from their drawers. Coming for the push. PJ now finds the player. He knows that they're going to be on the bricks. But Incendio having that LK24, we all know what an LK24 can do. Super versatile. High damage upon impact on the long range engagements. And that's going to be Almighty winning that second round. And a good shout out to Aurora Scalo. Oh, wait, never mind. I'm choking, never mind. Kalo's Aurora. Wait, what? Aurora Scalo? Kalo's Aurora. I don't นัก know. พากย์เขาเป็นเฮียอะไรวะ Let's go. ไอสัตว์ Can be round number ไม่ 3 รู้ here. ไอเฮียเหมือนแม่งสับสนคุยเลยไม่รู้ This find themselves going for a quick plant. They've already crossed the bomb. They got Yopi extending out. This is such a very aggressive spot to be in if you're WPM. I've seen them push up, finds the first blood. Gonna sneak around like a snake. ว้าไม่รอดไอ้เหี้ยถ้ารอดมันจะสวยมากโอ้ยยี่ตายคู่ด้วย But it's still gonna be an equal 3v3 battle. But PJ wins the gunfight. Now this time on the broken กูเชียร์ wall. AMT นี่หว่าลืมโทษที 3v2 situation. โหไมดอลกูยังค่าโอ้โหค่าศูนย์3ตัวไอ้เหี้ยหนักเลย The thing here with FDX in this spot is not gonna be okay holding off that bomb. He has to back away and stay still at this staircase. SPG's got a good solid look. FDX ไม่เปิดใจโลเหรอ It's a 3-man sniper setup here for ใช่ WPM. ไอ้ FDX ไอ้เหี้ยผมคิดว่าแม่งเล่นใจโลมาตั้งนานแม่งไม่ได้เล่นใจโล Oh, no. Now they're gonna settle for the plant. ไม่เล่น 40 seconds. He got 45. It's AMT now. We're looking to play หน้า for จอ a นิ่ง retake. กิบเลยอะ The saving grace here, they got Incendio who can damage his players on the long range. But look at what WPM is trying to do. They open up the plant. 3-2 They're gonna wait ต้องเอา for ข้างบนแล้ว AMT เพื่อน to pop off. คอนเน็กออม 25 seconds left. PJ can go initiate the flank. And there it goes. That's gonna be a shot converted.
and that will be another win for เติม WPM. ซื้อรถ 1 and 2. WPM, this is a great start for them. They're really playing by their own pace, not really getting dictated by AMT's type of defense. I haven't really seen much of a first blood from the snipers. ไอ้เหี้ย but แย่ finally pick ว่ะ the next 2 in a row. เหี้ยทีกู And แย่จัดเล PJ ย stands out with Luffy fighting สัตว์ another. เอ้ย Guys are อู้ไมดอล ไหว But พระ Irfan J now trying to clutch it up. But not enough as there's too many Hold angles on. to hold, too many On. players to deal with. ไม่ That's ต้อง going ส to อน be WPM ไม่ต้องสอน fighting that third win off the game. And this is something that you really need to really highlight here for WPM. You got Susano, who is very stable when it comes to dealing you the sniper blows. But you have Luffy, who can be really streaky and can open things up and be that spark plug ลง on มา this kind of maps. Irfan J gonna push out along with Incendio. Nade is finding Irfan J out, but มันปีน numbers are ขึ้นไป gonna be in ปลาตรง favor ไอ้ for นี้ปะหลัง Almighty. ลำพูปะ Bomb is gonna be dropped, so กดลั่นไปแล้วมึงเข้าหัวพอดีเลย I don't เมื่อ know กี้ why Susano's trying to aim at that. Just 30 seconds passing by already. Luffy has to make a play. เกมที่กูเล่น Very มัน hot มี right แข่ง now. ด้วยเกมรถ Trying แรง to ก่อน cook up Can be something. เออ He's not gonna find anything at ระดับ all. โลกเลยด้วย อุ้ยเขาเห็นแล้ว Picks up the scope. That's So I a haven't- burst. เป็นเหมือน I love แข่ง that shot. แข่งขับรถ But Susano now trades it back. Still a แม่งมีมิช 3v2 ลินด้วย situation. เหี้ยตัวขาว หมดยา Luffy's trying to find a kill here. โอ้ยเหี้ยลูฟี่ And แม่ a งมา shot up shot. It's getting completely annihilated, but Heaven สวย going some flashbacks with his scope. มาแล้วเครื่องติดช้าไปหน่อยเท่าทีรอนานไปหน่อย Getting Heaven involved. พวกก่อนอัน with นี้ the ได้ sniper. แข่งนานอยู่ You really need him to absolutely step up in this kind of map So where they you're pull. dealing with the dual sniper setup on the opponent's side. เดี๋ยวมาเครื่อง Having ติด him ช้า with that ตัวเนี้ย locus gonna be very big when it comes to holding those long range engagements. I don't care if it's gonna miss the Oh, shots, shit, but we Luffy need ไม่ that เอาอีก pressure to happen. ไม่มีสโมกหน่อย Luffy อ่ะ once again dealing another first blood. That's the third first blood that he has on his first 5 rounds. He's owning the first blood graveyard. Nate's gonna come out here once again. That's gonna be counted out by the trophy system. Luffy กูโดนเนี่ย shot up. ชาเดฟมันยิงแพ้ลูฟี่อ่ะสไนอ่ะทุกวิน Heaven เลยอ่ะ once again in a ๆ great ลูฟี่มัน position at เข้า the A รอบ side. สไน He's ขอ gonna ง be the กาลิ only น่า player คนเดียว holding นะ that ground. WPM is still intact as a 5-man wrecking crew, but Incendio finds a good pick. The trades come true from Yopi. He finds the double and opens up the B side. All down to Heaven with the scope. Gonna have to figure this out all on his own. Just have 2 kills here. And the snipers for AMT hasn't been really working. Shut up still has 0 kills in this first 5 อยู่ rounds. ชิดเลยให้เป็นนี่เดี๋ยวเมนสไนหวนคืนละ 10 kills. หวนคืนจอ WPM looking to close จับ this ตา round จับตูด out. ตู Heaven picks the left corner. สัตว์เอ้ย PJ just too อวยไม่ fast. ได้เลยคนนี้ It is going to be 2-4, 2-round lead for WPM Low Kings as we start on the first half. And the difference is the sniper's แมป impact. เท่าไหร่ looking แม with ปแร eight. ก Susano with 5 compared to Shut Up with 0. I believe Heaven only picked up the sniper late in the round, but he does have 2. And it's gonna hurt this team a lot. You gotta find yourself on เชี่ยผมเพิ่งเคยเห็น especially AMT on มันเล่นลับลึก the อ่ะ side. But now AMT setting up a trap. Gonna play for a retake. Nades are gonna come true. Stuns are gonna connect. They're pushing ตาย forward. ไปเนี่ยไมดอล The กู open plant should be seen here by number 4 in Susano. On the garage. โอ้โห FDX เชี่ย is โอ้โห going wild with that Oh. Fennec. Says hello to Kalo with the prone shot and Heaven connects 1. โหยโยปี้แม่ง But Yopi finds the double. Irfan J just keeps on coming. 20 seconds left and Irfan J has to win. My the dog. fight. Yopi decides to Uish. pick out. And เชี่ย Irfan J will be มัน shut เด็ก down. เชี่ยจริงๆอะ Incendio คมจังวะ just has to stick the bomb. ว้ายดึงบอม But Yopi there to outplay him. เชี่ยมันโหด That's จัง going อ่ะ to be 5 and 2. ยี่โยปี้อ่ะ Oh my god. คอมไว 2 คอม and ไว 5. ไอ้เนี่ยพีเจ Let's ปุ่ม see ก็ if, พีเจ let's see เชี่ย if ทุ the กอย่างพี Uncle เจหมด Roger พีเจสาขา2อะโยปี้ accent อ่ะ will give AMT some energy. มันยิ้ม Only แฉ่ง 1 round, people. There we go. We got โอ้โหโดนอีกแล้ว I'm around. Never mind. We're gonna continue. Luffy finds the Yeah, man, first blood to จัง happen. And it's been this first bloods that's been มาแล้วตอนแรก giving WPM this เอาไว้ chance เขา to ใช้ win this round, but finally, shut up.
finally getting his first kill on the day. เฮ้ยมีตัวนอน Took him 7 rounds, but I'll take that any day. 3v3 situation. Kalo, 4 kills, make that 5. Rotation should be pure here at the broken wall. Susano confirms the kill on the shut up. Oh my god Against Irfan J. 2 and 6 on the first พี่ half. คิดว่าสภาพ AMT มันเหมือนเราตอนนี้ปะ That is a เหมือน beatdown. ยังไงวะ It's the same exact ส thing กอร์ that มัน they ก็ did ไม่ต่าง versus เลย Blackness เผื่อๆเรา OG. เจอโลคิงเราดีกว่าด้วยนะ ตอนเราซ้อมอะ AMT lacking มัน MSG. โหโลคิงไลอ้ามเนี่ยไม่มีเด Here โม we go อ่ะกูที่กูพิมพ์บอก Oh, I don't อะ have the voice มันดู anymore โห for ด it. จริงนะเว้ยพอไม่มี Shut เด up โม takes the first blood, not enough. Has to win the round. They แบบ put ล them งตัว all กว่าเดิ down. มอีกกูว่า But they need to eat fried rice to win the round. MSG. And then to be needed here by มาแล้ว Shut Up. He เดี๋ยวเอา finally ใช้ gets เอาเลือ one กเขาใช้ more. Not enough. They gotta win the round. Evan, เฮ้ยทำไม why นั are ก you พากย์เขาเสียงสอง panic? อ่ะ What เป็นไรอะ happened to the locals? Oh my god, I'm gonna stop. See, the alcohol ไม่มันมีนักพากย์ Roger สองคน Bumpers. พี่ Empty won the round. นึกว่าคนเดิม Puyo. กูก็งงว่าของ ก็ไอคนก็ไอคนสองเนี่ยที่ผมบอกว่าแม่งเป็นเฮียอะไรอะไม่รู้ว่าภาคส้นตีนเนี่ย Roger Bup, bro. เอาคนนักภาคคนเดิมมาภาคคนเดียวดีกว่าเยอะเลยสัตว์ Here we go. That should be enough for AMT to create a spark. I mean, Shut Up needs to put more margarine, if not MSG. เฮีย It's been outsniped ว้า here แบ by บแรก Luffy ก็ and โดนซะแล้ว Susano. เฮียจะมี5 แมปไหมเนี่ยคู่เนี้ยสาวไว้คู่เอกคู่สุดท้ายเลย 3 and 6, Kalo. Can I find that kill FDX? เฮีย Oh, it's G. แย่เลย They ปวด just หัว got แทนเลยกูอะ desecrated. I stopped casting like Uncle Roger, and now they just got decimated. Oh no, no. I cannot bring the MSG every time, AMT. You're gonna do it on your own. You're gonna buy your own MSG. สวัสดีครับผมกิตพัฒน์สวัสดีครับ อันนี้เหรอ At this point, Irfan J needs to work on his เมื่อกี้คน shirt. จีนเหรอ Get มี the ไอ้ยา orange Tito shirt. คนจีนหรือเปล่าเนี่ย I don't know. ไม่รู้ No. Okay, here we go. WPM Low Kings. It's gonna be 7 and 3. I mean, WPM only needs 2 more rounds to win this game. As AMT trying to slow พอ it เห็นเข้า down. ไซด์ปุ๊บออปชั่นจะเยอะชัวร์ จริงๆ เราเล่นแบบ WPM ไอ้ Luffy คิวนายก็ได้เว้ย A ไม่ต้อง very มีโท tight ฟี่ spot, but one thing that he doesแบบ best is smoke those lock crazy ก่อนอะ flicks. This ข้างหน้า guy ตรงบั can นได shoot แล้วให้แม่ง shots, จ่ายของ jumping, มาแล้วเราก็ถอย sliding. รอกันเลย He can even do a แล้วถ้ามัน 360. เก็บไว้รอบสอง That's how stable he is as a Oh, man, sniper keep for it. WPM, and he has Sia been aผมโดน mainstay. Not just your average But what sniper. He's I love also a it, great respawn ไม่ player มาถึง as รอบ well. สองอะ รอบสองเราก็ Yopi สโมกอีกไง Trying to find a way รอบ to. สองกันแล้ว แล้วก็ลงแบบเปลือยๆอะ He has to get a second look on โอ้ it. โห But ยี่ he เช does โล find โอ้ the โห double. And Yopi there to clean up heaven. what And we're gonna stop the game. เป็นที่ระบบเป็นที่ระบบ We're gonna be right back through it. Irfan J last man standing. I don't think this is gonna be ไอ้ a เฮีย round. เอ้ยแค่เห็นภาพเนี่ยก็รู้แล้วว่าตายแล้วเนี่ยไมดอลกูอะตายแน่นอนจังหวะเนี้ย We paused. I think it's not my internet. ไม่ใช่เน็ตกูนะกูบอกก่อน Okay, I'm just gonna pretend I lost contact as well. อยากไปใช้อย่างอื่นนอกจากหมัด I lost แต่รู้สึกว่าหมัด contact. ดีสุดเลย มันใช้อย่างอื่นก็ได้สวัสดียองกัดด้วยครับผม ไม่มีเจโปเหนื่อยหน่อยเหนื่อยจริง FDX มาแทนใคร Oh, FDX I'm แทนเจโป frozen ครับ again. WPM OP finds the first blood onto Irfan J. ไม่ทำไมปืนมันใหญ่เลย Now- ปืนใหม่มิติกเนี่ย What would be ใช่มันใหญ่ What would มันเป็น be ดาบ มันเบลเลอร์ position here? I mean, WPM looking at the Yeah, position the right dab. now. มันโหดจริง โอโลคิงโหดจริง แต่กูก็ไม่คิดว่ามันจะขาดขนาดนี้ No. ที่มันขาดเกิน I'm not sure. I have to go. ตายหาแล้วเน็ตมึงเนี่ยเอาเหี้ยไม่ต้องดูก็ละ Oh, this thing is messing with me. But นี่ AMT ไง FDX ก็ยิงพอ has to เจ be โปอะ perfect on this coming J-Paul มาส่ง rounds of ของดีกว่า SMDs just to be able to find their way back into this game. Because as far คิด as we อะไร say วะ it, หรือเจ as far as โป we look มัน into ติด it ภารกิจ เจโปมันเลิกเองหรือเปล่าแบบผมบอกแล้วมันต้องคิดแบบผมเว้ยเจ this โปอ่ะ first round, this first map in SMD, มันคิดแบบผมกับทุกคนน่ะ be 3 and มันไม่คิด 8. แบบมึงหรอมีประโยชน์
Do they have the mental capacity to come คือ back? พี่บอกผมไม่มี into ประโยชน์ overtime? พี่อะ Leave it to โค how ตรเฮีย well เล they ย approach this แต่เด้อ situation. PJ on a good corner, shuts down, shut up, and shut up has not been really good in those kind of position. He has been continuously shut. He has been continuously shut down either by Luffy or by PJ. But เมน it สไน has หวน been the คืน nasty คะแนน snipe. Now it's a 2v2 situation. Bomb is going to be down. Pressure is on. เอาหน่อย WPM. คัมแบ็กได้นะ They got ไอ้ their เหี้ย best โอทีอะ duo alive in ตั้ง the แต่แข่ง round. ไม่ไม่มีโอทีเลยปะเนี่ย FDX มีโอ now. ทีคู่ไหนเนี่ย He's about to get flanked here. Yo, B Hey. gonna spot the barrel, and Heaven, that's going to be an Nah, easy wah. shot. มี แย่แล้ว 25 seconds left here. PJ. Good corner peek. Should be able to finish Oh. out FDX. มี 20 เวลา seconds คู่หนึ่ง left. He's trying to close it out. He's gonna play for the flank สวย and the close range. ไป will be คัม won แบ็ก by คัมแบ็ก FDX. เอาหน่อยค่อยๆเอาทีละ There วิ we น go. It's นะ gonna be 4 and 8. ทีละวินทีละวิน ไปพูดกับเขาทีละวินไอ้เหี้ยตัวเอง 4-8. แข่งไม่มี One ที more ละวิน round for WPM. Good ไป day. ไวเลยเอวอะ Close it out ผมไม่รู้ ไม่มันทำอะไรไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย ไอ้ จังหวะ ไอ้ นั้นทำเหี้ยได้ละเอา ไอ้เหี้ยสั่ง Since the สั่งโมง MSG อย่างเดียวอะไอ้ Casted เหี้ย by Uncle ดู Roger. แข่งบอกทีละวิ Has น been able to hold แข่ง themselves เองสั่งโมง properly. อย่างเดียวอะ We're gonna have ส to ภาพ check and ทีม see เราไม่ what's ได้ gonna be a ไอ้ lineup that will be made here by AMT as they're trying to slow it down. You see, number 1 in Heaven is already way behind enemy lines. He's already at the A side. And they could potentially put that bomb down there and have number 4 in Blue and shot up to actually rotate way บุ่ over ม the เหี้ยวะ ghetto. เนี่ย Susano on a very off angle. Oh my god. Shout out to Farouk, man. Thank you for giving me a co-caster in the final game. Okay, we're gonna be having someone join us. That will be great. I had too much MSG today. อุ้ยสวยแย่แล้วสัตว์แย่แล้วแย่อะไรยัดแม่ WPM. โอเค Trying to close จี this จี one โผเลย out. Shut up is the last man ยากแล้ว standing. One more ไอเดฟ win. กูมือไม่ขึ้นด้วย One ตา more เนี่ย gunfight to win here for Yopi, who's got 16 in the game. Does he have the mental fortitude to clutch it all up? Oh my god, I'm losing my words. Shut up finds one versus Susano, but Yopi closes it out with 17 kills. NT 17 kills Hey, to win Yopi that ni man gunfight, and hot. that will be it. Game number 1. A map pick made by Almighty โหดอะ will ไร be ขนาด taken เนี้ย away by WPM Lokings, มันโหดจริง and that is gonna be ไม่มีซ้ำศพหรอกมันไม่ the ได้เกลียด first กันนี่ map. So WPM มัน now มันใส่กัน having แค่ the สอง opportunity ทีม to นั้น play this hard point later on. มันแฟนคลับ To go up 2-0 on the series, we all know WPM as one of the Fan best เมนู hardpoint teams เยอะ right now โดน in this season, เฮ้ย in this ไม่โดนหรอก CDSI ลืมไป 2023 season, ไม่โดนเดี๋ยวมัน and แฟน they คลับ have เขาเค been รียดนะ unscathed ไม่ได้ in ไม่ the ได้ไม่ได้ maps so far when it Seriously, comes to yeah. playing this SNDs. The only loss that they took ถ้าดีเสียง versus เจ็บมันก็เบาวันนี้ versus Z1 was Okay. those SNDs, and they had to rely on their hard points to actually win them the game. So pretty much hard ไอ point ปอน will เกลี be ยดแหละ a map that will be favored Oh. a lot by ติ่งใกล้เฮียแล้ว WPM. So if you're AMT, you gotta watch out. You Yo, gotta play your cool, timing, eh. your plays เอาไอ้เฮีย properly, มา because ติ่ if ง not, ด่าทุกวันใน it is เฮีย going to ซ้อม be กับแม่งเนี่ย done and dealt with. WPM, as soon as they get the opportunity to win the rounds, they will just take it. That's what AMT we ช่วง saw หลัง here in ล้วนๆ map นะ number ไม่ one. ช่วงหลังหรอก And ไอ that's สั the ตว์ same ต thing อน that เนี้ย they did versus ตอน Blacklist เนี้ยเลยไอ้เฮีย ROG. ตั้งแต่เอาเจฟโฟออกไปเนี่ยล้วนเลย At this point, you really have to consider มัน one of ก็ the ไม่ได้ better เปลี่ยนอะมัน players ก็ for ให้ FDX ไปเล่นตำแหน่ง J4 ทุกอย่างเลย WPM จะไฟ Lokings. ลิง I mean, จะอะไร it's ไม่แต่หมายถึงว่า Games มัน thus แทนกัน far. ไม่ได้ มันก็เล่นมันเล่นไม่ได้ has been uncalled for. I mean, this guy, we expect him to be the best player in hardpoint for WPM, but he has grown to be Yopi แม่ง one hell of an S&D specialist. He has been able to get those ใช่ MVPs เสียงพี่เจฟ for WPM and those เพิ่งรู้เหรอ SMDs, นะ and ว่า he's อยู่กับพี่เจฟด้วยเนี่ย been prolific at scoring ต้อง frags and ขึ้น hitting รูปด้วยไหม opponents. ขึ้นรูปพี่เจฟให้อีก And I รูป think หนึ่ง that's เอา the ไหม reason why WPM is ลุ undefeated ง in ตู่ terms of ลุ going ง up ตู่ against อยู่ไหน the arena teams here so far, this group stage. เห็น Because เจมาทำศพ man, พี่เจไม่เคยทำศพใคร this เลย is it. This is the best WPM Lokings หรือว่าเคยวะ I have seen so far out of ไม่บอก since last ไม่ year. บอก So right now we're gonna be joined by ไม่บอก Wasabi Gaming 03 or AK Wasabi Gaming. She'll be here with us maybe right after we see the match results. And man, it's great to close out this game alongside Wasabi later on. But yeah, I will be trying to.
Oh, Wasabi, can ส่ว you น hear ใหญ่ us เห็นไอ right ซี now? ซี่ชอบซ้ำศพบ่อยสุดใช่เหรอไอซีซี่เนี่ยซ้ำศพ Okay. สภาพอย่างมันนะซ้ำศพ Awesome. Awesome. ไม่ดูสภาพตัวเองเลยเฮียไปซ้ำศพเขา Wait, what can you say? Yo, P17 ไอ้ kills, เฮีย Sabi. เขาก็เพิ่งกลับมาอ๋อดูแข่งทุกครั้งมันก็มีพี่เจทุกครั้งอ่ะ แต่ลูกอะ Oh well, I mean, Go double in the on, chat for have Wasabi right now for helping me get through the day. สั่งห้าม I think she'll be here with us. ก็สารรูปมันไม่ให้ไงเฮีย Sabi is still in กู spirit. เก่งไงซ้ำเลยพี่เอาเลย Sabi is I'll answer scary. later. She's a ghost. Okay. เฮ้ยใครเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้แม่งเป็นเฮียอะไรหลอนไปหมดแล้วมั้ง Farouk, can we remove Wasabi? She's a ghost. I'm just kidding. นักภาคแม่งอะไอ้เฮียอีกคนนึงอะ Okay. มันเป็นอะไร We're gonna be waiting for Wasabi to join us later on. บ้าไปแล้วนะ ภาค4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง I'm so, เอ้ยมาแล้ววะ it's okay. It's okay. I'm so Wasabi. happy to be finally joined by a co-caster. Wasabi, how are you feeling? บ้าไปแล้ว I'm 5 ชั่วโมง good. ไอ้ I'm เหี้ย ready พา for the เหี้ยเลย next match. Ready for some action. Okay, very on point. Okay. We're hopping into a hard. แบนซับมิดแบนอะโพ hard ว่ะ point now. WPM ไอ้เหี้ย is up. กาการีน่าแบนกันเองอะไอ้เหี้ย So ซัมมิดอะ now they have the opportunity to go up ไอ้ 2-0. AMT knowing แบน that ใช่ไหม hard point is their best ใช่ map. ใช่ They ใช่ have been ฝั่งซ้ายอะ undefeated ใคร here อะ at this เอ็ม game ที mode. ดิ They เมื่อกี้ have ฝั่งขวา won ไอ้นี่ across บอกไม่อยาก every โดน team แล้วหนวดไปไหน except นะ Q9 หนวด and น่าจะ AMT พัก so far. ยาวๆเลยมั้งเนี่ย So, ไอ้ how เหี้ย do you like ไม่เจอ the แม่งมาหลายวันแล้ว I mean, you know, these two teams, they're very known in Garena, especially where we come from. And you know that they are the best of the best and they can definitely change things up. So we'll just have to see. I mean, right now we can see that it's kind of, there was kind of a back and forth in S&D, but obviously at the end of it, it was kind of ภาคจนหลอน one-sided, especially near to the end. 5 ชั่วโมงอะ Again, we don't know what to expect yet. โยปี้หรือเปล่าไม่ใช่วูปี้ Of course, this is gonna be the โย first ปี้ time เนี่ย that เมื่อ they กี้ will be playing hard point วูปี้ since ไม่ได้มานะ PS4, and it has ไม่ผ่าน been like นะ a month OMG อะ since ตก that รอบนะ happened. And there's also like series of lineup changes as ประเทศ well. เขาคัด We กัน had เดือด Jeff ไปหน่อย Lowe drop ขนาด by Almighty. OMG They ยังไม่ได้ have มาเลย FPX now on the official lineup, and not to mention we also have ไม่เล่นดูด a ว่ะ player AMT lineup อะ changes for WPM. Instead of D-Morse, we are seeing Susanna Dale. play for the squad, and we're hopping Take into off. takeoff. Oh my god. I am already seeing a 250 to 240 victory, Sabi. Well, I don't know. Maybe Wasabi they can might prove you not. wrong. We just have to wait and Wasabi. find out. I mean, I don't know, Kali. I like to play devil's advocate. ตัวซอฟพีเจกับโยปี้อะ So when we AMT come back here, when we AMT play ไม่มี this คนเล่น hard ซอง point ช่ำมา takeoff, ดิ it's always going to be a late game, knowing that P1 is obviously scrappy, but P2, P3, P4 will always get exchanged by these players. So now we're hopping into this game number 2, Almighty and WPM. Playing on this map number 2, Sabi, take it away. อินเซนมันรักเหรอวะไอ้เหี้ยมันรักอะไรขนาดนั้นวะ As you can see here, a little bit back of ปกติเล่นคิโลตอนซ้อม ไอ้เหี้ยวันนี้เล่นสไน Now we can see AMT taking the first couple of แข่งอะไรก็เกิด seconds ขึ้ in นได้ปะ that hard คอน point, โทรลมึงเฉ which ย is กูเล่นไร right เทค in ปะ the ล่ะ center of the map. Now the difficult thing about this first hard point is Good that it's very, very open, and เล่น there ทำ are ไม a lot of frags เล่นเพื่ออะไร from every single กูเล่นกูยิงได้ direction and corner that you look at. And right กระ now, ดาษกูอี you ก can เอ้า see that AMT เออ is ดี struggling quite a bit to ทำเหี้ย pull แล้วก็ this ผิดอีก down. โอ้ย That เหี้ย gives West Point the opportunity to actually go in there and take it from them. A big gunfight just being won over by WPM, especially on this close range engagements. Yopi has been absolute mental on this first few engagements at the first. อุ้ย hard เหี้ยเค point. โลนั่ง AMT โอ้ still trying to climb their way เหี้ย back. เคโลรอด Kevin, how are you losing that gunfight? โอ้โห That's so ฟีดแม่ง easy. ขึ้นแต่ But โล hey, คิงว่ะ WPM, โอ้ they're ไป going ต่อ crazy. พีเจ 30 ไม่หยุด before we start this next hard point. We already have number 3 ปวดหัว instead แทน set up AMT for the แล้วตอน next เนี้ย hard point rotation. So early rotation, early setup going to be in favor for AMT, but WPM, it doesn't matter if they're going to be on late on rotation. They're going to be able to break the hill. They're one of the best breaking teams so far in CDSI. I mean, definitely, that's such an ขึ้นไป important 4 ตัว aspect. You need to โอ้ know how to break yes it properly. And right Yeah. now, Luffy ไม่ gets ได้หมด a เลย triple kill, breaking into that hard point alone. And right now, he's gonna hold it down for a couple of seconds. But the question is, will he be able to maintain it? And it looks like backup comes right มัน in ดูยิง time. กัน He's เข้าทุก going เม็ด to be เลย able ว่ะ to get a อิจ bit ฉาจัง more points off of that hill right before it goes back to the
clutches of AMT right now. They are going back and forth between the second hard point because this is เอาหน่อย usually ไหม the ไอดอล this is usually where teams build up their points, but it's being very difficult for them right now, especially with how well all of our players are playing right now. As you can see, they're more or less ที่ keeping พี่ up เจ with มันยิง each เข้า other. ทุกเม็ดเลยอ่ะ Yeah, but we're starting to finally see some traction here for Almighty. I mean, they went up against Black this last time, and they had a slow start on this hard point. So we can expect them to play a lot better as we move into those ดูแม่ง succeeding ยิงแต่ละ rounds. ช็อต And ดิ just by looking at it this way, AMT has been consistent playing for those early rotations, and at some point that has to click in, and they should be able to win more of their gunfights. And we're starting to see it here at this P3 as we open it up. 3 operator skills invested by AMT at the start just to try and bully out WPM here at the early set of โอ้ gunfights. โห And แม่งเปิดอันติ they've ทุก been ตัว able to เลย win เหรอ these gunfights. 5, จุด 6, เดียวเองนะ 7 go down มึงจะเอาเต็มเลยเหรอ and AMT is right back at it, Wasabi. With the investments made by AMT, they're going to be able to hold down this hard point and actually catch up to West Point Mamba right now. And as you มา saw, แล้วว่ะ that MT definitely กูมาแล้ว paid off, and now they are starting to take the lead. The question is, are they going to be able to maintain it? And Irfan here alone. ขออนุญาตรับเต็มนะครับ อุ้ย By all the players of West Point, Yopi getting a double kill as he pushes in, and he is going to be able to take the point right now. All right, very solid stuff here for WPM. Finally getting those final 20 seconds, but AMT ว้ายจุดใหม่ MT ก็ได้โซนว่ะโทษที this time, as they do not just have มา the แล้ว scrap time หม here. ดยิง They MT กู also มาแล้ว early ไอ้ที่ดู on ที่โยปี้ยิงไป towards 21 next ไปยิงที่อะไรใครมา chain those early rotations for 3 straight hard points. That's gonna be a positive thing that you need to look forward to the most. But Luffy just เหี้ย popping เมน off ทนายต้องเล่นพก WPM จริงว่ะ just easily breaks the hard point and they enter right inside before it opens up. Easy break for them, and right now they're investing yes, even little more feet, sports, sorry. operator skills into this hill, and they are looking to maintain it for as long as possible. Now AMT trying to go for a split push, trying to get into that point, but it's not working out for them so well. But right now, just as I say that, they're going to be able to make the break and finally get in. PJ on the นี่มั other น hand โหด going อ่ะ out there เหนื่อย slaying แทน the double kill, as well as Susano, who's trying to hold down these power มันเหนื่อย positions แทนอะ right around these hard points. All right, this is back and forth. 18 seconds left here. Susano will be on the middle of the map. Gonna be able to cut that thing close. But WPM still having a trouble. Once WPM has เฟ fully ด set up เดี่ยวไอ้ inside ที่ the โย hard ปี้ point, เอาไป Diaz gonna find his 12 kill เริ่ม of ส the กอร์ day. เริ่มเบรกแล้วอะ 16. This guy's just ตั้ง popping แต่ off. แต่ And 20 มาก็เบรกแล้ว been a transcendent player compared to Jeff Pro. He's been able to give this team solid มาแล้ว fights MT กู when มา it แล้ว comes to playing here at his hard points. And it continues true. We're gonna be My hopping dog, on to the ก็ second 20 set เหมือน of กันวะ rotation. First hard point opens up. And as we all know, it was back and forth scrappy on this hard point. But that should change as we do have some operator skills open up for Almighty. They should be able to use that in here to actually put some pressure on to WPM and claim more time. Yep, you're right. But from the looks of it, it looks like West Point is going อุ้ย to หมายดอกกูเล่นนาโอมิ this first hard เหี้ย point. And it looks like that เพิ่งเห็น is แม่งเปลี่ยน due ตัวละ to คร their เล่น investments in a couple of score streaks and operator skills right now. But just as I say that, AMT proves us wrong, Home. takes that hill right now. Again, back and forth for this first hard point. But it is still a very, very close game. So there's no saying who is gonna win this just yet. เอ Again, เหี้ย this AMT first hard แม่ง point เล่น is ใกล้ really ใกล้จุดกันจัดเลย determine แม่ง who's ช่วย gonna จุดกันแบบ get the lead here because it's Wow. such a hard hill to hold, a hard hill to maintain. So we have to wait till the second one till we can see, maybe hopefully see a bigger Almot, gap almot. between these two teams. And just by looking at it here, hard point expiring. We're moving on to new. Early rotation will be made by WPM this time. The AMT, we're coming on late on rotation. They're มา gonna ดิ be สัต bringing ว์ out the ขอแล้วด้วย clock, try to find a way to win the early set of gunfights. They do spawn out WPM low kings on the left side of the minimap, but that still won't be enough. They gotta win their gunfights. Gotta remove Luffy, who's holding off the spawns there. อ่ะเอาดิเอาดิ But อ่ะ Irfan อ่ะ J อ่ะ doing a great job just waiting for players to push and claim the time. Don't really need to engage just as fast as possible. Just have to claim time for for your squad, and they've already pulled away here. โอ้ยโอ้โหเฮ้ยพี่เจแม่งขึ้นมาเอา3เลย Yep, and right now we can see West Point trying to go for the break. But unfortunately, they don't lose it right now. AMT about to hit that 150-point mark. They have about a 50-point lead over West Point Mamba. But again,
still a very close game. Right now we can see our players of West Point trying to hold down this last 17 seconds on this second hill ไปจุดใหม่แล้ว before going for the next, but unfortunately AMT is going to beat them to the early rotation, and that might be a huge disadvantage for West Point Mamba. So let's see how this next hill plays out, because we are just about to move to the next hill. All right, if you're a ไม่ dog กู WPM 30 แล้วไง fan, เฮเว่น you ก็ have 30ไง to make sure that จังหวะเนี้ย WPM plays this break properly. Gotta use those operator skills and find good value off of it. But at the moment, they're gonna be winning their gunfights. We don't really have to rely on their operator skills. They've been so pure. They're gonna be able to break it for an instance, but AMT gets there briefly as well. WPM still trying to find a way to crack the hard point inside, but they're gonna be failing those early contests. But the pinch play comes from Moblie, and they're gonna be able to go inside, just back and forth here. But Susano finds the double, but shut up. Just continues to line it up with this operator skill. He finds so much players, and they're gonna be able to reinforce inside the hill and stagger it once again. Now we can see Sparrow at play with PJ using it, but unfortunately he does get knocked right ดูแม่งเล่นดิ and Susano เล่น investing จุด in an 4 ห้องเหล็ก operator 1 skill as well, pulls out the claw, clears ก็เล่นเหมือนกัน out นี่หว่า the area, trying to eliminate all the AMT players that are close by. But with 6 seconds left, I think it would be a better investment if he did that in the next hill. But right now we can see the players of AMT starting to move to the next hill that's just about to open, and from the looks of it in the minimap, they have such a good hold here. FDX decides to pull out the Sparrow as well, and now he is going to be watching those entrances. ไอ้เหี้ยแดกกันไม่ลงอีกแล้ว But you know the thing here with AMT shut up, he has played poorly on that S&D, but here this time it's just annihilated his players one at a time. อิ่ม Almighty กินไม่ลงเหรอ really กินกัน relying ไม่ so ลงเลย much อะ on shut up's performance inside of the hard point, but FDX still holding his own as well. ไอ้เหี้ยฟิกสวยนะไอ้เหี้ยถ้าฟิกแล้วตายนะไอ้สัส The CDSI 2023 hard point, they now have found their match, and AMT Irfan J along with his squad will be able to enter inside, but WPM now gonna be able to use their โอ้ย own เฮเว่น skills เสียไฟ to make sure that they're gonna find this crap time in their favor. So we're looking at about only a 10-point lead here for Almighty as we move into the next hard point, which will be on the จบ extended 2 เฟส bit of the แม่ง map. 40 อ่ะ It is going to be tightly 2 contested คนเลย as it seems, Wasabi. This is such a close game, and this next hill is going to definitely be a game changer, as both of these teams are on the verge of hitting that 200-point mark. And right now we can see NC2 เล่นโซนน้ำอีกแล้วอะ West Point is going to be the first ones in there, and they are going to catch up to ก็ไม่นี่ AMT right now. But the question is, are they going to be able to get to ทำไมพอดูแผนของแต่ละทีมมันก็ดูเหมือนกับที่เราเล่นนะแต่เราเล่นไม่เหมือนมันเลยวะ back and forth once again, and now ไอ้เหี้ย AMT takes that ทำไมเราดูเละเทะอย่างวะแต่แผนก็เหมือนกันนะ to West Point once again. Yeah. Now the question is here is how close can ไม่ they เละ get ได้ไง to ดู that เชโยปียิงดิ 250-point mark? Because the closer they get, the ที่ less อินเซนยังไม่เลิกเล่นไรเทคเลย in the next hill. เพิ่ง And เปลี่ยน right นะ now, that's เล่นเฉพาะจุด exactly 1ไม่ได้ what ไรเทค both มาเนี่ย teams are trying to do. They โอ้โห know ไม่ง how อยู่จุด important 3 ตัว this ไอ้ hill เหี้ย is, and they're trying to get hold of รัก it. จุดจัด Yeah, I mean, AMT Incendio is just popping up with this. Trying to gain more plus the โอ้ 50 จุด Gs, 1ไม่ได้ but ไม่ได้ WPM แต้ม doing a เลยอะ lot better MT and อะ claiming timer to ว่า P1, แย่แล้ววะ already reaching the ไม่ได้ 200 แต้ม point mark in AMT. Doesn't have that early rotation, has had to fight through it, has to will this team back into the game. Number 4 has to win this gunfight and has to remove Luffy on towards the visitor center. He does so find that kill to connect, but it's still not enough. We also still have WPM spawning on the left เหี้ย 2 คนแม่งล่อไป100เองแล้วไอ้สัตว์ inside the hill, โอ้ and they'll be ซูซาโน่ able to ยิง break it and claim time here once again, Wasabi. ไอ้เช่นนี้ดูเหมือนจะยิงไม่เยอะนะแต่ช็อตทุกจังหวะที่มันยิงอ่ะมันดูแบบมันดูมีผลตลอดเลยอ่ะ Contesting for the point right now. We can see FDX pulling out the Sparrow. This could โอ้ be ห a นี very จะระวัง good play ธ for นู their team. And อุ้ย with that โดนสว Sparrow, น they're วะ going to be able to make the break. But Susano has a thing up his sleeve as well and pulls out the claw. But Kalo takes out the war machine, and it's a back and forth between these two teams for this hill. West Point so close to ending the game, but from the looks of it, they're going to have to wait till แม่ง the ไป next hill. 50 แล้วพี่เอ้ยโยปี้อ่ะ Have this chance to actually end it ไป here. แดก If เหี้ย you มา don't วะ see the contest made by AMT, it is 9 seconds, 8 seconds. All right, never mind. Almighty's gonna have to find her way back onto the next hill.
but they cannot afford to give โอ้ยจุด WPM หมาย any more แล้ time ว here. They gotta contest every เฮเว่นไปช่วย second. เพื่อนเร็ว And now it's gonna be 210 to 247. WPM will be late on rotation, but they find ถ้าเล่น place ถ้าเล่นจุด to นี้ down ได้ as เหมือน well. เฟสแรกมันจะดีมากเลย AMT แต่ will ไม่ only มีอัน have ติ three เลยดิ players inside this hard point, and the pinch play มั gonna นมีคน continue แย่ here for WPM, but แป๊บเดียวก็หมดแล้ว brings up the พี่ call, and they'll be able to withstand the push being made by all เฮเว่น back มี by อะไรอ่ะ WPM. อุ้ยเฮเว่นมีอันติแล้วสัตว์มาดิเย็ดแม่ไฟอ่ะ It is going to be a very close game. Let's But go, when you have Heaven. Heaven here, ใจเย็น inside with a purifier, the odds of you winning the ใจเย็น round is gonna be big. It is 234 to 237. It's เหี้ยนะ extending จุดมา out. เม็ดเดียว It's exposing สวย the players from WPM. They bully them out. They push them all the way to the back to the minimap. It's all down to win this gun. สวย WPM, they enter คัม inside. แบ็กเว้ย It's still นัว intact. จัด คัมแบ็กเว้ยคัมแบ็กเว้ย ข้างหน้าหมดเลย They will take map number 2. เหี้ยังแม่ง That มัน was จัดเลย definitely ว่ะ แม่ง such โคตร a thrilling game. AMT was เหี้ย able to แม่ง close เดือด the game จัด up despite West Point being so close to ending it in that second hill. And that was such โคตร an โหด amazing comeback and this amazing recovery from the side of AMT. Yeah, I mean, I told you, right? It's going to be a ทำไมกูตื่นเต้นแทนแม่งไว้แต่ was partly right. ตอนจุดจะจบเมื่อกี้ 250 That was a very ตื่น close เต้นแทน game. แม่งเฉยเลย Arguably the closest game that we have here at CDSI 2023. But did you kind of expect? ที่มัน You สัต know, ว์ we saw WPM up by 243 to 210. It was already like they just need 7 more points. Did you expect ว่ามันเล่นกันแบบ the ว่าไม่อ boys ยาก of จบที่ AMT สี่ to อ่ะ actually go find their way back? จบที่สี่ I mean, ไอไซกอดอกรอ obviously, I don't think anyone would have expected that, but nonetheless, welcome, they pulled it bro. off, and it was such Welcome an to amazing my run world. from them. I mean, that is something that's so extremely difficult to pull off, especially with the level of their competition. I mean, West Point Mamba is not an easy team to go up against. Yeah, สงสารโยปี้สงสารทำไม despite the fact that this team is undefeated coming into this matchup on this hard point. AMT just ยิงเยอะแล้วไง broke it, so we're ยิงเยอะแต่ไม่ได้ guaranteed แต่ไม่ to ยืน have จุด at แม่ง least ก็เท่านั้นแหละ number 4 unless the issue on the บอก chat ตัวเอง right แรง now เว้ย that AMT ฮะ was using a banned weapon มึง is บอกตัวเอง actually แรงหรือ through, เปล่า then we might just have to see a 2-0, which is already a match point for WPM. มัน But มัน I ก็ hope แบบเดียวกันนั่นแหละ it's not the case. So now, on this match results, Wasabi, Almighty. ความเป็นทีม MT มันเยอะกว่าว่ะไอ้เหี้ยมันช่วยกันใน He จุด had แบบ like a right like AMR. แบบบ้าคลั่งอ่ะไอ้เหี้ยดูส What กอร์ดิ respawn sniping? I just realized. เฮ้ยเอาเอ็มทีค่าเยอะกว่าเฉยเลยปะ That was definitely ค่าเยอะกว่าช็อตท้ายแน่เลย ไอเคโล I would Okay, low never may ying do le. something like that in a competition as big as this one with so much on the line, but nonetheless he was able to pull it off. เควนี้ยากว่ะ Yeah, and Okay, added to the but fact you that could, the team that they're going up against with is arguably the fastest paced team in โค้ด playing เอาไว้กู hardpoint, ขอ and the ขอ fact ดู he's ส able กอ to ร์หน่อย anticipate จ้า all those rotations from the squads is impeccable. 33 and แม่งยิงไป 34 53ไป Incendio. 40 It will 45 not steal the 40 spotlight away Okay. from the top 2 สอง teams, คน top แม่ง 2 players 100ไอ้เหี้ย Almighty, which is เอ having เล a กูด 42 ไมดอล Of course, Yeah. Irfan J with 49 kills in the game, almost jump of 50, Wasabi, a 1.81 rating, highest streak will be 5, and นี่แหละ that will ฟิล be ตอน him เชียร์ as sport WDC MVP. And he's really, Oh, you know, aที่ key เจอลิงก์อะเหรอ cornerstone for AMT when it comes โห to playing ฟิล scatter อบ maps. ตคัมแบ็ก Definitely ดู one ว่า of the most important ไอ้ยังแม่งมา players ดู on the แม่ง team. ก็ I บอก mean, อบต not เจอ only กัน has he gotten อบ 4 ตเจอ MVPs กัน in this tournament, but in the past แต่มันก็มันนะ we've seen him get MVP after มันก็มัน MVP สำหรับ after เราไง MVP in Garena Masters season 4, and Yeah. you know you can just tell from that alone and this tournament ตก as ใจ well how นึกว่า much เปิดได้ปื he น impacts the team and how much he's able to help his team reach where they are today. Yeah, so พวกผมมหาไทย Irfan J ไอ้เหี้ย top นี่ by เขาโคตรบูลลี่เลยนะเว้ย that nickname. ไอ้เหี้ยมันเป็นทรงผม Arguably one of the 70 coolest 30 nicknames 60 I 40 have 50 50 ever heard of, knowing that Irfan J Yeah. has always the Yeah, ability bully to clutch jack. it up every time that he's put on the spot. I mean, we saw that earlier on a 2v2 gunfight where the team was down 1-2 on a gunfight. It was game number 5. โดนเอ๋พี่เจตรงไหน พี่โดนเอ๋พี่เจพี่โดนเอ๋ผมกันเนี่ย with the pistol versus พี่ the โดนให้ผม snipers. กัน But เนี่ย yeah, that's it. So, That's going going by to be 1-1 Suzuki now in the Vasaka. overall series. We're hopping back into Control. Control is Okay. one of the ติเฮเว่นมี best ผลมันก็มีผลนะ game ทุกคนแหละ mode of มี Almighty มีผลตั้งแต่ before. ไอ้ I've เซ said ฟานเจ before แล้ว because they lost their touch because of WPM ถ้า losses. เฮเว่นไม่ได้อัน This ติ was อ่ะ the บอก team เลย that ว่ายาก broke จั their ด streak during Garena Masters 4. ยังดีที่ไม่ยังพอมีอันติ They looked so ช่วย frail หน่อย right after that, and they look so
undecisive when it comes to playing this control game mode. So now it is a rematch. You're going up against your Nightmare, the team that broke your streak. If you're Almighty Wasabi, what are the preparations that you're gonna do? Well, definitely for one thing, 5 เกมมาแน่ one thing that's very ชัวร์ important is 5 เก that ม you have to be วันเนี้ย practicing this ยาวๆ game, ไป practicing your strategy, 5 ทุ่มมาจบ practicing your เชื่อผม rotations, ดิ practicing with your team as much as possible to ขี้ make เกียจ up เล่น for เกม that, เลย you กู know, ดู to ไอ้เหี้ย gain นี่ the กูยังสนุก momentum อ่ะกู back. เล่นเองเลย So ตอ the นเนี้ย question now is, was that practice enough? Because we're sure, we're ดูแข่ง definitely สนุกกว่าเล่นเอง for อะ most likely these teams practice for this tournament, right? So the Mhm. question is now, is it enough to go up against the team that broke their streak? And I guess it's going to be up to how AMT plays this game later on. Yeah, I mean we're hopping into map number 3. We're loading it up real วางบอล quick. แบบอะไรวะ I don't know why it's taking มัน so แบนอะไรไป long, วะ but I think what the chat พี่ได้ has ดูปะ been day SLA ไม่ได้ดู selling at the chat that is actually through, but I hope not because we're missing out here. But you know, for Almighty, they won the gunfight. They picked that map number 1. Now they're gonna be picking this map number 3. So an opportunity for them to pick a map that will not favor WPM Lokings in this control game mode. And as we kind of see it here, one of the most notable victory by Almighty was up against Blacklist International ROG on control crossroad strike. So that map right there is still a 50-50 for them since they lost up against Q9, but going up against Blacklist, one of the better teams in Call of Duty Mobile MSP, and having that victory, I think that's going to be one of their comfort picks. But I am really looking forward to their raid control. I believe that's one of their it's the map that they won most of their control during Green Masters 3 and 4. So let's see what kind of map are they gonna use, Wasabi. Definitely, it's going to be quite interesting to see what map they choose, because this would definitely be a huge impact to how well they play and how well they do at the end of the day. So I guess we just have to wait and find out with the rest of the people, Kali. Yeah, okay. What map? If we're talking about maps, if we're talking about predictions, what map would you think our boys from Almighty will use? Is it going to be Crossroad? Is it going to be Standoff or Raid? Well, I kind of want to see Crossroad because, you know, it's not something we see often, but most likely they're going to go with their comfort picks. So just so that, you know, they don't have a hard time, and like, you know, when you're comfortable with the map, you're able to play it better, you know your strategies better. So I think it would be safer to pick a comfort map. I think I have to agree with you. You know, having to pick a comfort map, not only are you going to be confident about this map, but your creativity, since you have deeper knowledge about the map, you're going to be able to play a lot better when you are in danger. When that fight in flight kicks in, when you're up against WPM, when you're fighting your demons right now on this map, then you really would need to play on your comfort pick to get that map victory. And there is only one answer to why we are taking so long. I think the game number 2 is under review. Sabi. No. พี่เจพูดอะไรนะ Well, we don't have any man. information just ที่ไป yet, อ่านมัน so บอก we มันจะ just ปิด have เพจ to เฟซบุ๊ก see. กูอะ But it looks ใช่เหรอ like we'll be going ล้อ to the แหละ next โป๊กเลย game. ที่ของแม่ง Okay. บ้า So มัน my ลบไม่ได้เลย prediction was wrong. มันจะลบเพจ We're gonna be จริง starting ๆ by เลยเหรอ game 3. ไม่รู้มันบอกว่าอะไรวะ Crossroad strike, Oh. Sabi. ไม่หรอก อะไร Oh, what do you have to say? Oh, กูแค่ตั้ง5 นิ้วชอบทรมานตัวเอง definitely not expected, but I 5 guess, นิ้ว you ท know, รมานตัว they เอง wanna push West เหี้ยอะไร ก็ วะ สาวใหญ่เลย 5 นิ้วทรมานตัวเอ Actually, ง but not everyone Malua out of their lu ba? comfort zone. So out of like the maps they played so Yeah. far in Control, AMT has played ไปเวอร์กี่ทีม อันนี้ไม่ใช่ไปเวอร์ครับ They ผ got ม อันนี้คัส absolutely ซี beat ดี down, but up against Blacklist, they were able เป็น to ทัวร์ win ซี this จีไอครับ ไม่ใช่ same เวอร์ exact ครับผ map. ม They started on the offensive เวลา side, ดู but ส here ตรีม this แม่ง time มีแต่ปัญ WPM หา will be attacking on the attack side. So พี่ก็อย่าตั้งเฮียว่าล่อแหลก you know, you're ไอ้ bringing เหี้ย AI มันยิ่ง WPM เอออยู่ มัน So ล้อแหลก obviously ไปเลยว่ากูก็ไม่ได้คิด the อะไร proficiency on the map is definitely not there. ก็ at the AI moment. มัน So AI got มัน a คิด chance ไง to actually caught this team by ปุ๊บ surprise, but มาถึง it หายไป has to 4 work เฮีย here. โน Where คิง you ไม่หายเลย really have to win your initial gunfights, and for WPM, they've done that here at the start. Yep, and right now we can Yeah, see a sanay little bit backแล้ว and forth between the teams, but AMT has captured 2 โดนปิดบ้าน segments อยู่ of เด้อ that A site already. สไนจริง And อะ by the looks of it,
our Ui, players of Luffyก็ AMT ขม are ว่ะ just giving that up to West Point Mamba to capture that A site, and they're gonna focus on defending that B site as well as maintaining the respawns. But it's quite a difficult thing to do, and as you can see here, AMT is struggling. They're losing a couple of their gunfights. Yeah, I mean, it's just a 10-point lead at the start of the game, and WPM has already captured the A เชี่ย control มันตั้ง point. ใจ They ล only ง need มาเลย to วะเนี่ย worry about the B side. And the thing here with this map, Sabi, is that Crossroads Strike is not one of those defensive-oriented maps. It is highly linear towards the attack side, and WPM, they are ยังไม่ตายเลย really getting all of these attacks to come true, and they have been winning most of their gunfights. Just 10 วิ more นแรก lives for ไอ้ AMT. เหี้ยวินแรก They'll ก็ be รู้ able แล้ว to เนี่ย close them out เห็นผล just แล้วเนี่ย that easily. Yep, definitely looks like AMT. FDX Sorry, Sunlight West Point Control Mamba is not having เล่นเพื่อ as เหี้ยอะไร hard ไว้ of สัส a time than what AMT wanted, and right now you can see that the kill feed is all yellow, and AMT is going to be down to the last 2 lives. It goes off to 1. Now Heaven is the last player alive. Fennecan spots 1 but gets taken down by เชี่ยแม่ง Kalo, โหด and เป็น that's เกิ gonna น be 1 point to the side of West Point Mamba. I am แม่งยิง not 7 sure ยิง if 6 ยิง 7 ยิง 4 ยิง WPM 6 played so great or AMT was confused at what happened to those early engagement that they เฉลี่ย decided ต to กแม่งยิงกันทุกคน and น่ะ snowball ไอ้ that เหี้ย map คนละ right at 5 the ตัว start. I mean, this is a 50-50 map pick still for Almighty. I mean, they're really confident that they can take on WPM here since they've won up against Blacklist International ROG, but you really have to come up with a very strong start they to didn't die, go wait. on and complete the victory here, and that's what they're trying to do here Ay, at the Luffy start of this man, round number 2 hot as AMT Incendio will have the second floor ฟิล์มแม่งโคตรโหด control, เลย but they do need to find their way back and attack the sites, and that's what they have. A side already in for AMT. Well, compared to the first round that we saw earlier, มาแล้ว AMT this definitely is โอ้ยเหี้ย having ตาย a เลย little bit more difficulty than West Point Mamba had, but you know they're still doing pretty good. They still have หรือว่า about ฝั่งบุก 5 มันได้เปรียบจริงๆว่ะพี่เจฟ respawn คอนโรด lead เนี่ย over West Point ไม่ Mamba. รู้อะ They've gotten a segment of A, and now they're going for พู a ดใคร second ปิดเกิดได้ segment. ก็ But ได้ they เปรียบหมด are แหละ definitely playing it a little bit slower จะบุก than จะ West รับ Point Mamba did earlier. Now we can see that they are playing it very ทำไมวางบอลไม่เล่นครับ strategically. สไนด์อะ Positioning to their advantage, and now FDX here อุ้ย with เหี้ย its เกือบโดน sniper ไอ้สัตว์ถ้าไม่โดน using แฟลช it นะ to the to take advantage of these long range sites in this map. มาว่ะ Very interesting stuff for มา Almighty ดิ since you mentioned it. Yeah, FDX is มา using แล้ว Locust ไอ้สัตว์ and shut up, เครื่ holding อง an ติด erratic AMR. ติด So ช้าไปหน่อย ultra range for Almighty to counter WPM's aggression on this close range engagements. I love it, but when you try to play on the defensive side, you're gonna kind of get overwhelmed. But on the attack side, is absolutely recommendable. But at the moment, for Almighty, they have been able to capture the A side. Now they have extended the pressure to the B side. They started up slow, Sabi. มึงเล่นสไนด์สไนด์เล่นกันอยู่อย่างเดียวปะเนี่ยไอ้เหี้ยกลกูแทบไม่เห็นแล้วตอนเนี้ย A side, and FDX is continues to line up all the shots with the scope. He has not been taken down, and WPM just gets deleted every time he sees someone in his crosshair. โอเค It's definitely popping off right เอาวิน now มาหน่อย with that Locust literally annihilating everyone who comes into contact with him with no miss at all, and right now we can see that's a huge advantage for them as West Point Mamba is down to ใช่ their ไปอยู่ซ้ายมือมึงเลย last player alive. The question เอาแต้ม is, เอาแต้ม เอา is แต้ม will อย่า PJ ยิง be able to take down 13 players from the looks of it? no. Not right now, and he runs out of time. And that is going to be a round 1 for the side of AMT as we go into the next round, Kali. Yeah, that's one offensive side wins each for AMT and WPM. At this point in time, you do have the operator skills going to be activated, ready for use here. AMT's got 5 compared to WPM's 3. Now, as a defending team, you can use the annihilator to just read off WPM's attacks here at the A site. They have been able to push that through very aggressively for the first อุ้ย round. ไม่โดนว่ะ And ไอ้ they're เหี้ย gonna รอบนี้ try to ได้ปิดว่ะ advance those gunfights, and they have 5 players go รอบนี้ down ได้ปิด off นะ the ไอ้สัตว์ start, so รอบนี้กูได้ already ปิดนะ a greater รอบนี้ได้ start ปิดนะ compared to that first round, Sabi. Definitely a better one, but that doesn't make that does กูบอกเลย make it ขี้แตก a little bit easier ตอนขวาก็โดนดันไอ้สัตว์เกิดแต่ตรงกลาง They've โอ้ taken down about
10, actually now it's more than that. It's ไอ้ 14 เหี้ยเอ้ย players อันติ on ค the อ side of ไม่ได้ West ไม่ Point, คุ้มเล but ย they've only lost 3 lives. That means their KD right now is off the ไอ้ chart. เหี้ยเอาว่างไอ้ If สัต they're ว์ able to maintain พวก this, กูเอาว่าง this actually will give them a huge advantage because อยู่ as ขวา we หมดเลย know, มันขวา it's this map, it's a little bit easier to win your attacking side. So if they get a second point here, then they won't have much more work to do later on. And that is exactly why they're trying to close off this game right now. And as they do that, they are also building up their เหี้ยมึง score รอดได้ไง sheets วะ that could be เอ้า used ไอ้สัตว์ยาวเลยทีนี้ later on. Yeah, I have to agree with you. And it ตัว started off with อย่านะ the exit at round number 2 popping up with that the locust, and it just snowballed at this point. สองไอ้สัตว์ We got have been popped โอ้โห off. We got เหี้ยไอ้สัตว์ติดตัวแดง holding up ไอ้สัตว์ and เสียวเลย WPM เหี้ย only I think it's because WPM only having one sniper in the game. That's what affecting them in terms of attacking here at this attack side. That's why they're really dropping their maps. ไม่ But กูงงทำไม I ไม่ do เอาไอ้ think เด็ the กเล่นส operator ไนวะ investments from ไม่เข้าใจ AMT at the early เนี่ย start ไอ้ of เหี้ย the ดู game มันดู helped มัน them เล่นสไน pull ดิ up ไอ้เหี้ยเด็กอะ the live count advantage in their favor, and right now ตอ for นที่แต่ก่อน WPM ก็ they ยัง can กระแด really ก get no บาง grounds at all. บาง They รอบ have ยังเล่น one player สไน pushed สาม out ไปเลย towards ไม่ใช่ A, AMP but AMT already finding that good read off of that rotate, and they will be able to find those attacks to come true. West Point Mamba is โอ้ยมันไม่ทะลุ definitely in a very difficult ใจเย็น situation. I mean, they have to capture that A site because they're down to 10 seconds, and it seems like they might just be สี่ able ตัว to เอง do that. But despite that, they only แค่ have สี่ตัวเอง 4 lives left, so it's not gonna do much ธ for นู them ฟรีด้วย for this round. And as we can see, they are now down to โอ้โหใช้ของว่ะ 10. สัตว์ Our player ลงทุน here, จัด Heaven pulls out the Predator missile, bringing it down to Luffy left on the side of West Point Mamba. He sees Irfan ใจเย็น right ใจ around the corner, เย็น but sadly for him, he is surrounded. He gets knocked out. That is gonna be a point to the side of มาแล้วว่ะ AMT as we switch sides once again. So now the question is, what's gonna happen? Is West Point gonna pull off the same thing that AMT just did and win their defending round, or ปิดบ้านเข้าไป are they MT going to win Let's this- go, Bo. or is AMT going to win this round? I mean, double AMT, their attack side has been pretty impressive in this map, except for the Q9 game. But up against Black สวย International Ultimate, they have been อุ้ยไอ้เหี้ย impeccable ฟีด using ขึ้น FDX ได้ปิดบ้านละ shot เอาเนี่ย up to actually tear this team apart in the long range engagements. And ไหลไปก่อนได้ไหม let's ไม่ต้องยืนได้ไหม say เหี้ยก็ให้คน something อื่นยืน that ได้ไหม they are doing in here right now to ปิดบ้านไว้ dismantle ก่อนเถอะ WPM when ขอ they're ร้อง trying to go in, get some map control on the map, and you already have the pressure at the A side already. That's going to be Incendio holding up the A control point parameter. สบาย they ส just บาย only have to put in ยิง one ได้แบบเนี้ย player ส to บาย score up the time and stop that clock from reducing down. And they are on pace once again to win the map. Better map control here right now for Almighty. And WPM still trying to find some traction. This is not looking good for WPM. I mean, AMT has just been on point for Ui, every yeah, round sige, after dai. that first one that they lost, and they are Sawai. definitely making those adjustments needed to be able to win this game. And from the looks of it, they are EPJ definitely มา on ว่ะ track to ไอ้ win เหี้ย this PJ round มาแล้ว if ไอ้ they สัต keep ว์ this momentum up. เบา But ไอ้ right ห now, นุ่ม PJ is gonna try to turn things around. He gets a triple kill there, and his teammates continue to back him up, but they are going to be down to สบาย 30 สบาย เบาไอ้หนุ่ม left. That's about the same as เหี้ยแล้วไง AMT. So now this is a perfect opportunity for ปก them to จะมา tie it แล้ว up. ด้วยสบายสบาย โดนปิดเกิดไอ้เหี้ย honestly think WPM, this is their best โอ้ย chance สวย of winning and tying up this game. They are already there. They're just 3 live counts difference นี่ยิงไม่โด on นไอ้สัตว์ the AMT and WPM at this round number 4. They just have to be resilient in the way that they have to find out where would AMT decide to put their resources in. But you can see it. อุ้ย Just สวย going เว้น out ไอ้ with เหี้ย the Purifier finds a double up against Susano and Luffy. That's it. Just like that. WPM's odds of winning just deleted วิ่งไกลจัง in one click of a button. You see ไกล that จัง Purifier. So this เหี้ย should มัน be วิ่ง a ไกล round มาก for เลย AMT. This is gonna be a 3-1. เอ้ยรู้จุดแล้วครบแล้ว And I think the map pick worked here this time, Wasabi. You know, bringing WPM into เดินมากันหมดได้ไหม unfamiliar ground gave มาว่า AMT the เยี่ยม opportunity เยี่ยม to have a very good lead. Yep, and right now AMT is at match point, and all they have to do is win this match or the next one even, and they are going to be set. They're going to be able to take home this control match. So right now we are just about to start our next round. AMT is going to be the defending team while West Point Mamba is going to be the attacking team, but nonetheless AMT has a very good chance of winning it as long as they are able to win their gunfights. So let's see
how they do this, Kali. We're going to be starting all off with AMT Incendio kind of pushing up here on the defensive side along with Heaven to create that pinch. So They'll be finding the double. Heaven looking so prime with the good engagements with that SMG has been a big factor on that hardpoint match that we've had on that takeoff hardpoint. He had at least a 40 plus kills on that game, but you know, for WPM, I think they could have played this one much better when it comes to playing the capture. A has not been working for them like for this last 2 attacking rounds that they had. I think they could have explored more of an option at the B side because that's where AMT hasn't been really putting off the pressure. So WPM, I think สวย this ครับ is it. If เฮียเล่นไหมล่ะ they don't find any action right now, ผมว่าแม่ง in this ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ matchup, อ่ะ just ถ้า run out of สโคป control. ธรรมดาผมว่ามันก็เล่นได้แล้วอะ And I think แต่ถ้า one thing มี West Point เป็น Mamba has to เป็น be เป็นดอทแบบนั้น careful มันก็ดีกว่าไง of is FDX. I mean, he has that sniper at hand, but CP เหลือเปิดปะล่ะ nonetheless, he is going to be the player on the side of AMT with the most เปิด amount เลยก็ of ดี kills, and he is definitely popping แล้ว off ถามทำเหี้ย here, อะไรวะเนี่ย catching the players of West Point Mamba off guard and just taking them out from afar. And โอ้ย that เฮีย has เดียแม่ง been ทนายแม่งคม really จัด ไม่อยู่ที่ knocking กิ่งไว้ lives กิ่ง out of ยัก the ษ์ได้ life ป่ะ out of West Point Mamba Lokings. ID And right ไม่ now, อ๋อ it is ไอดี happening จริง once อะ again. ไม่ได้ดีเว้ย This is what you can really emphasize with FDX. I mean, this guy cannot just really play the sniper, but he can also play the SMG โอ้ย very เบา well. ไอ้เหี้ย Something พี่ that เจ Bro cannot สัตว์ really do because he's limited to อันนี้ his สม่ำเสมอ mortgage นะ engagements with the AR มันโหด and จัด those เลยวะ Ogre 26. But here, this time, Almighty. No, เฮ้ย เราไปได้ 5 ตัวยิงวันละ 2 ตัว AMD ทำได้อยู่แล้ว ปิดวินเลย Primary leading offensive striker with 31 kills. Damn. Insane shots coming true. Now it's a 4v7. If เรากำลังเชิญ this สมัย could เรา potentially be พวกเรากำลัง clutched เชิญ up มัน by ไปอยู่ไหน AMT. ไม่รู้ They played their cards correctly here, Sabi. มันมาจากทีมเฮียอะไรวะ มันน่าจะมากันทั้งเซตป่ะ ยกเว้นซูซาป่ะ ใช่ไม่มี ซูซากับเคโลน่าเคยอยู่ทีมเดียวกันมาก่อนว่า2 คนเนี้ย ถ้าจะไม่ผิด play it Am I good? strategically. Am I Don't good? go overly ไม่รู้อ่ะ aggressively. Don't go overly passively. They have to know where to watch out for the อาจจะ AMT players to เป็น come from. And right now, that's ไข่ exactly อยู่ what ยังไม่ both ฟัก teams are doing. AMT, as you can see in the mini map right now, they're just holding down their อ๋อ positions, holding พอ down ฟัก their แล้วพวก areas. กูเลยกลายเป็น Shut up. ไข่เลย Besides, allow the hunter to kill ใช่ his own. พอมันฟัก And พวกกูกลายเป็น Susano ไข่เลย luckily got kill. Now, Up, AMT lose down to the ไม่ไหว last 2 players on their side. And เฮ้ยมันมาแล้ว trying to โอ้ย eliminate เหี้ย as เป็น many ไม่ players ได้ as possible, but unfortunately, ตรงเดียว it ไอ้เหี้ย is นั่นมันเนี่ย going to go to the side of West Point Mamba for now. And right now, we're just about to start another round. This is มัน another จะเป็น opportunity 41 อ่ะพี่ for AMT ดู to แม่งยิง close ดิ it up มันยิง before อยู่คนเดียวเลย we อ่ะ come to มึงเห็นหลุม a หลุมเนี่ย 3-3 standing. ไอ้ So โลคิงยัง as 2 much ตัว as หลุม possible, 2 เห็นแล้ว ตัว they would love to เฮ้ยแต่ end ไอ้เหี้ยซูซามันก็เล่นดีอยู่ Yeah, they have to win this, แต่ this เคโล side มัน of the จัง map. หวะมันไม่ค่อย They นี่เท่าไหร่ cannot afford WPM to หลุม hop 2 ตัว into overtime and play the attack side, knowing แต่ไอ that ซู Cross ซา Shock มัน is ถึง a มันจะ very ยิงไม่ได้ แต่ opposite-sided จังหวะ map. ที่มันยิงได้มัน And ดู they มันดูมี exacerbate ประโยช and น์ go in for the kill switch, but had ต่อ them ทีมไง nicely turned on there up against Kale, but Yopi there to clean it up. AMT doing kind of pressure on the B side, but Yopi ไอ้เหี้ย is กู trying ต้อง to มานั่ง hold ลุ้น it เหี้ย down การ all คุม by ปืนของมึงอะ himself. Eventually will get taken down, but Almighty has decided to Heaven. put in the pressure at the B side, but only to get snagged down away ขวา by PM Susano. And right now what they're trying to do is trying to put up some สวย pressure Heaven. here at the A side as well, trying to get some even ground. And I think it's gonna be very ไหนสื่อโบเอ้าไอ้เหี้ยโดนแฟลช Heaven does find the good investment here with this เย้ย purifier, but สัตว์ Luffy just shuts him down, so that means แย่แล้วว่ะ WPM has a solid 3-3 chance of winning แน่ this เลยว่ะ defensive side and force an overtime. Yup, they definitely do have a huge advantage. มัน here. ส่ง I mean, ของไป they ทาง have เพื่อน about ตลอดเลยนะ ไอคนที่เกิดมา 5 ข้างหลังนะ life เพื่อนอยู่อย่างเงี้ยมันส่งไป advantage ส่งไป here ให้ for เพื่อน as ต long ลอด as เลย they นะ don't make any mess มัน up ได้ right ป่า now. มั่วซั่ว They เลย might เนี่ย be able to bring this up to a match to a tie and actually go for overtime. But the question is, what adjustments is AMT Oh, gonna make? yeah, But right 3-3 now, I จริง think ว่ะ it's a little bit too late for that, just as I say it, as they are down to their last 8 respawns. เหี้ยวันนี้ดึก Here, วันนี้ you can ดึ see ก the players of West Point 5 ทุ่ม Mamba เหรอ Lokings พี่ just taking down นี่แค่ every แมป single 3นะเนี่ย AMT player that they แล้วมึง see คิดดูถ้าวัน coming ไหน off แบบ from behind, ไม่ coming ต้อง off วันไหน from นะแบบ sides, ตึงๆสัก and just คู่พร้อมกัน catching อ่ะ them นี่ off โคตร guard. เลย And นะ it's กูบอกเลย actually really คู่หนึ่ง working. 2 ชั่วโมง And ครึ่ง this 3 is ชั่วโมง where อะไอ้ they เหี้ย start showing off their skills ไอ้เหี้ย because สนาม they ไม่มี have ปัญ to หา begin. I mean, look at BJ, ไอ้มี 48. คู่แรกแต่ไม่นานมาก By the end of this round, it's gonna have at แล้วโบ least 7 อีกอะ 49. Nasty ยาว stuff. อะ And this is where the nightmare comes in for Almighty, you know. This อบ is ตก็ the ดู team ไว้ that you went up against during the Masters Force that broke your scores, that broke your
win streak ระดับ in ตัวแทนเขา control เล่นกัน and force it to collapse on the playoffs. Now it's starting ที่ to วน go ส่งมา back คือ in อะไร here อ่ะ once again. WPM has hit their Stat strides. They're tag gonna นี่ start คืออะไร here อ่ะ on the overtime as the attack side. Now AMT does have the mental fortitude here to come up with the win. I still think so that they have it คิวสะส as ม they ไง start off อ๋อ finding first 3 kills. With both teams at 3 points, now is Skills when attack, you can see that they're pulling out attack, all their quarter, operator kills skills, attack. all their score streaks to get advantage because they need to kill as อาจจะแบ many บ players as possible. แต่ And ไม่รู้ว่า right now it's เขานับ so เขา close. นับ It's จาก a แข่ง back เปล่า and forth between the อาจ two จะ teams, นับ but จาก it แข่ง looks like ถ้าแข่ง AMT ก็ is โอ้ going โห to take พอคน the แม่ ไอ้ advantage ยี่เป็น right โหด now จัดเลย as Irfan J actually kills about 3 แต่ players CS ไม่แข่งนานอยู่ so แล้ว far, นี่ and แข่ง he มัน is ไม่มี going to ทางเป็ start นแผลหรอก popping มัน off เป็น as วาง well บ as อกเว้ย Incendio กูว่าอาจ here จะนับ pulling จาก out แบบ the war machine คน just ที่มี going ปืนสแต็กแท็ก berserkers เนี่ยหรอวะ trying to อ๋อ knock out อ๋อ อ๋อ everyone อ๋อ close by. ที่มันจะขึ้นตรงปืน 22 นะ and นะ 18. One segment about to be done here by WPM. FDX has been, playing this low Man, for we're gonna their have year. It's been to popping load off, but at this point in โอ้ time, พี่เจไป 51 it's แล้ว gonna be เฮีย running out of แต่ bullets ก็ถือว่าเยอะนะ as 4 he แสน fails to มีแต่วาง actually บอ get ก his shots ไม่ได้ to มอง connect. เฮ้ยแต่เดน 20 แมน and มันก็ 60 is เก็บ gonna be the ด้วย score นี่ of วะ the game. It's still gonna beผมไม่ pretty รู้อะดิ close. But WPM Lemon gonna kept- have to find แต่ exit มันไม่ kills. ค่อยมี They're ใคร trying เล่ to น find a way to enter that B site. They're gonna have to secure the second floor. Has to มี steal คน this เนียน one away from เฮเบน Hammond, who is trying to light things up. Luffy ได้ finds อยู่ that 19 kill, 14 ถ้า and มันโด now น they ตี are อ่ะ ฝั่ง on นู้นไม่มี their อัน way ตี to ด้วย push at the B site. If they can แต่ get ฝั่ง this เรามี last ของ two นะ players shut down, they might have a chance to win this B site. เฮเบนของมันบั๊กหรืออะไรวะ Definitely เห็น knows ช่อง that แรก they're มัน in a ขึ้นนาน difficult แล้ว situation, and you can tell because as you can see in the minimap, they're starting to play by pairs. ไม่ They're ไม่ not ไม่ going ได้ in บั for ก the solo มัน engagement, เฮเว่นมัน which เล่น is แบบ how they're trying to ไอ้ catch นี่ the เปล่า players of AMT off มัน guard. เอา But unfortunately ไอ้ for ป้อม them, มาเหรอ AMT has such good ไม่ positioning ใช่ป้อมมัน that เอา they're able to ไอ้ back นี่ up มา each other เอาอะไรนะ quickly เอา actually. แอร์ดอก Now มา you แต่ can ห see มาย that ถึงแบบ AMT is still มันเปลี่ยน maintaining ช่อง their ได้ lead วะ here, holding ว่าไม่ down รู้ those very important เปลี่ยนช่องแบบไอ้ตรงโหลดเอาอะ very important power positions right now, and เปลี่ยนได้ด้วยเหรอ they are ไม่ maintaining รู้เหมือนกั that น advantage here, Kali. And as we get closer and closer, สัตว์เอ้ our ย players of AMT continue ชนะแล้วชนะอยู่แล้วใจ was เย็น point off guard. I mean, here we go, Almighty. You have the opportunity to close out. Finally, เออ end your สวย nightmares, but WPM เดี๋ยว they ตัวนึง just kept coming here. PJ with 54 kills in the ไฟ game. ว่ะเฮเบน You do have สวย to Heaven standing out with the purifier. ตัวหนึงข้างหลัง And that's gonna cut down the life gun of เฮ้ย WPM to 6. But Sorry. Yopi finds kill onto FDX and PJ drops happen. Now it's an 4v8 situation. เฮ้ย here. ยิงจะ 60 แล้วอ่ะ Your way back in, but this predator ยิงบ้า missile ยิง just บอย stopped ข you นาด from นั้น getting นะ that. And more info coming in from Almighty as they try เอ to close อ this one out. กดเข้าไป The body shot เหี้ย coming through. Left them no เอา win. คอซ้ำศพไอ้สัตว์ WPM ถ้าเพได้ยัดเป Kilo and Yopi. Last two guys standing, can they clutch it up? It is still very much possible here. อย่านะ I mean, I think it was a little bit early for Oh. AMT to celebrate, but in the end of the day, ส they're วย able to close it เฮีย up แม่งเดือด and จัด win it 4-3. คู่นี้แม่ง That มัน was เกิน definitely a very close one. Even in the last round of that control match, ปวด it หัว was down เหี้ย to the line. Yeah, I mean, if AMT แต่วางบอม MT สู้ไม่ได้เลยอะแต่หมดจริง MT แม่งเอา Who was playing it too risky? I know the body shots. มีอยู่พี่ I love the body shots. เข้าไป I ดู know เลยมันอยู่ people แค่ hate the body shots, but ยั I ง love อยู่ it ผม because, ให้ you know, หัวมันไป it's แล้ว a sign of love. It's a เออ sign of ผมให้ love หัว when ไอ้ you ปัน put เจ love ไป on แล้ว other people. Yeah. เดี๋ยวมึง Now it's 2-1, Sabi. 2-1. เข้าไปดู Almighty now won back-to-back Hardpoint ติ and ดอยู่ S&D. เหรอ Hardpoint เก่า is VS สด gonna be their เออ next to อาจจะ win. ใช่อาจจะใช่ So ประมาณนั้นแหละ now it is going to be a match point. What do you think could be the odds of this going to map number 5? Well, I wouldn't put it past them. I mean, they're both amazing teams. Yeah. I think it's gonna be. I think, honestly, Kali, I think it's gonna be. It's gonna happen. But I do feel bad for you after you've casted already 2 best of 5 matches. Yeah. And well, I still want a game 5. We've already destroyed my นี่ไง voice. ยังอยู่ We've already destroyed my voice, but this will not. เป็น might ลอง as เป็นล well องแคน destroy กับ it. หัวแคน finish เนี่ย it, right? Might เปิดให้ as ดู well Yeah, yeah. destroy it all the way. ลอง Yeah, แคนกับ that's หัว why แคน I'm really happy that you're here. ส่ง You know, ของขวัญให้ after like ให้ two เซนหน่อย grueling กำลังใจ series, I finally have a ส่ง caster ไม่ to ได้ back me up. And Wasabi's actually casting for เนี่ย free, guys. So เห็น it's doing มึงไป this. พิมพ์มึงไป เห็นไอ้งังปะดูดิ Saving เดี๋ยว goals. ดู Saving มี goals. มีแต่งังกันเลย You เมมเบอร์ลูกกระจอก Exactly. That's I, all. I, I, Team Channel I, I owe you AMT. bubble tea. Hashtag Wasabi
AW in the chat right now, guys. ฉันลงเซิ I'm ร์ฟ sorry เพ if จ I'm อะ dancing. I'm dancing to the beat right now. I love CDSI. I love the background music. But yeah, we'll be back. We're gonna hop into this match results. I for sure think FDX played Why you well there? on the first few engagements and the first few rounds.
we saw him ไม่มีลูก right ไฟ there วะ having the emoji most total kills with 31 Wait, by the end of เนี่ย the พิม first พ์ four แล้ว rounds. เนี่ย But พิมพ์ในแชทโลกเลยไอ้ Haven เหี้ย really popped off Wasabi. He was ไอ้ really เหี้ยพวกไอ้ engaged เหี้ย in โล his คิง close เห็นทำไง range อะ and his ability to use เหี้ย the แม่งหา fire ว่าเราลำ paid เอียง off อีก at the end. And it looks like we are going to be seeing the result of that last match we saw earlier. โคตรเด็ก As you can see โคตร here, เด็กตั้ง it ไข่ was ตั้ง a ไข่ win สั for ต the ว์ side of ไอ้ AMT. เหี้ยเด็ก But แบ when บ it came to the เหี้ย number ตาม of kills, ตามก West รีด Point อะ Mamba มา was ทุกคนก็ one บ of อกว่า the ไอ้เหี้ยนี่มึงยังไม่ลบทิ้ง there, ไปอีกเหรอไอ้ but สัตว์ it's เป็น going กู to ลบทิ้งไปแล้วนะ down to the assist where AMT actually goes over West Point Mamba, and I guess you know เสือก playing เก็บเอาไว้อีก objective, that's where they were able to finally close up the game. ไปตบวูฟหน่อย Yeah. ยากฮะ And you know, Monster สี่ Spot, โซ so น we เดียว have กัน it เอง having เอาไม่ a รอดเลย 45, 1.07 KD. Take a look at the other side, Sabi. 56, ดีพี่ไปดูสไปเดอร์แมนมาดีนะดีน้อง 1.81 KD มันปะ for มัลติเวิร์สอะ PJ. This guy is a monster on respawns. Then you have BOP who's a monster in S&D. Total package for WPM, but you know you need the total individual performance. You also need เอาจริงอ่ะ team เกม battles เกมเนี้ย actually initiated. เกมเนี้ยมัน And มัน for ควรจะให้ AMT, แบบใหม่ได้แล้วนะเว้ย Heaven popped off, แต่ว่า FDX ไม่ใช่เอ็ม popped เฉพาะ off. ผู้ Everyone ชนะ was just หมายถึง popped แบบ off ว่า at the เป็ end. นเอ็มของเกม Yep, นั้น and เลย as อ่ะ you can see here, Heaven is going to be the MVP player of AMT for that last game that we saw แม่งเสือก earlier. ให้แต่ทีมที่ชนะดิ Well, I guess he definitely deserves it after that amazing 49 kills and oh my gosh, he ห้าแมปปะ definitely เนี่ย popped off. But aside from กู Heaven, เริ่ม I หิว think we ข้าว have แล้ว to ดิ give ตอน a เนี้ย little bit of recognition to FDX, who definitely was one of the reasons why West Point Mamba struggled quite a bit there, and his amazing Locust Sniper. Yeah, I have to agree with you. I mean, he was the one that's bringing Almighty those W's at the start of the game. They had the slow start, but when we move into the late game, it's where Heaven was able to close it out. And yeah, FDX Heaven show on that control. อะไรพี่ใหม่พิมพ์แล้ววะ I love it. And they went up AMT against ชอบเสีย one ทรง of ก่อน like ค่อยกลับ the มา most เอาจริงมันก็ explosive ไม่ได้อยากจะเสียหรอก games ไอ้ of เหี้ย control crossroad strike I've ever seen. มันก็คงจะออกมาหน้านั้นจ 56 kills ริงๆอ่ะ 1.81 KD from PJ. ใครจะไม่อยากเสียทรงก่อน I don't วะ know if even that's บ้า a บอก human thing to do. That's a robot thing to do. เล่น And ทำไม this ให้เหนื่ guy อยเปล่า has been beaming all throughout this response. And now we're hopping into another S&D. Wasabi. We have จริงพี่ potential จริงอะ 3-1 จริงสิ victory here for ซียังเอาไม่รอดเลย Almighty. ให้ไปตบ Game วูฟ 5. บ้าบอคอแตก Well, game 5 always makes it more interesting. Yeah. But you know, first of all, Lokings has to find a way to win this next เอ้ยมันแบนอะไรแบบนี้ and อ่ะตัวเหรอ as we can ใช่ see, ตัววะ we หน้า took กู a บัง quick วะ look at those map banks once again. Very It was quick. a really quick one. Yeah, but here, Yep. Hna Iผมแม่ง have บัง it, พอ I ดี have it. It's Okay, AMT go, go, go. Meltdown, AMT Meltdown ban on S&D, then Summit Hardpoint, then we got WPM with Tunisia and Apocalypse. So, เสียทรงให้ตายใจ what do you think? What do you think? ใครจะกล้า you know, เล่นแบบ we're นั้น gonna เอา be กู hopping ถาม into จริงหน่อย this ว่ะ next ไอ้เหี้ย game. แข่ง We จ already ริง have ๆ ใครจะไม่อยาก slots เสีย done ทรงก่อน already, วะ since มันมี Tunisia โอ and กาสโดน Meltdown ได้ is เลยนะเว้ย up and done and dealt with as well. Firing range is open, Sabi. What do you think? How are you liking the odds of firing range? I mean, firing range is always a classic. Everyone Yeah. loves playing in that map, so we might see that. But then again, we saw that AMT pushed to West Point Mamba Lokings out of their comfort zone by picking a map that's not commonly chosen. So Yeah. now the question is that going to happen again for the search and destroy match that we're about to go into? Maybe, you know, Lokings are going to play against the strengths of AMT. I don't know. We just have to wait and see. But again, firing range always a fun game. Always a fun Firing, game, huh? and I really love it because you're Càng gonna mày. have like a dual sniper battle ผม here. ไม่เห็นอี You กแบบ have นึงอะ Captain มัน and แบน Shut อะไร Up. อะดิ In AMT, you got Lupi and Susano for WPM. แต่ถ้ามัน obviously เป็น you have อย่าง the ที่ best นักภาค submachine พูดมัน duo ก็น่า for จะไฟลิ่งแหละ WPM คู่ and เนี้ย PJ and Yopi. And then the fact that AMT has Irfan J and FDX there to absolutely help this team funnel themselves up and finally close this one out. It's a lot. สนุก There's พี่ต้องไปดู there's a lot of things that you can พูด really อย่างนี้แล้ว have, you ไอ้ really เหี้ย have to consider ไอ้ on นุ่น this ต้องเอา matchup. But ไอ้ then ต้องกิน we ไอ้ต้อง already ไป have slums. ตัด Firing range is one of the ถาม best ตังค์ใน stars บัญชีกู available ก่อน right ไหม now. ไอ้ There's เหี้ย another one. มันมีให้ I มึง know ไปดู there's หรือเปล่า another one. I forgot the ไม่ map. ไอ้กูรอบแรกกูก็ไม่ได้ดู Well, we just have to My- find out because we're right about to see what map is going to be played for this next search and destroy Streaming กูก็ไม่ได้ดูนะ and just a couple of seconds ดู and there ดู you have แต่ it. เกมที่พี่เอก We แค are สอะ moving and it looks like it's กูดู going แค่ to นั้น be อะ Express, Kali.
หนังไม่ได้ดูเลยภาคแรกภาคสองอุ้ยสัตว์รถไฟว่ะยากอ่ะถ้าเอ็มทีมันยังเลือกไฟแค่2แค่3เหมือนเดิม Massacred, desecrated the Blacklist ROG. Let's see if that's gonna be the same thing happening here. And honestly, อุ้ยทำ first ไม bloods ถึง are ไว gonna อะ be ทำไมโยกี้ exactly ถึงไว important. กว่า WPM ไม่ได้ป่า อ๋อเลยเวท 1-0 on the first blood department as Ay, FTX wow. gets shot down. Cali, if Man, Westควรจะถึง Point พร้อม Number กัน is ด้วย going to be able to do what you said ไอ้เหี้ย earlier, นั่นเขาไป which เสีย is เวลาทำเหี้ยอะไรเปล่า beat down their หรือ opponent มา and วิ่งไล่ win this search ไอ้ and destroy โค match, วะ we might actually see that game 5 that you're ไม่รู้ว่า hoping ไม่ได้ for. ดู So ด้วย let's see if they're going to be able to pull it off. They go for the plant over at that A ไอ้เหี้ย side. เขาไปปาของ 35 seconds เปล่า left on the แค่แบบ clock. อีก AMT นิด has นึง to อะ go in for the rush. They have to be able to take down as many players as possible while getting that defuse all in 25 seconds. เฮ้ยไอ้เหี้ยเหลือหนึ่ง Hold ไอ้ down สัตว์ for a little bit more time ส here. วย Heaven is shot up now, finding 2 big ส kills. วย Shot up, ends up with the ใจเย็นมาพร้อมกันได้ไหมล่ะ 3-1 ได้ไหม Halo ล่ะ has to buy some time for his ไอ้ team เหี้ to ย actually win this round, but shut up. ปิดวินเลย Ends up with ไม่ต้องถึง the 5 แมปหรอก victory. ไอ้เหี้ยให้กู Gets ลุ้น an ทำไมเยี่ยวเหนียว Alcor เล่น 9 to วะ go. What is Alcor 9 or the Fennec? I'm so confused. But that's going to be the first round victory here for AMT, despite the first blood favoring WPM. It looks like it was the Fennec, but I am not quite sure yet. But you know, nonetheless, as we saw there, our players from AMT, they're quite strategic how they go in for those retakes. But right now we can see our players are just going off at it here in this atrium area, and our players of the side ไอ้เหี้ยมึงต้องสลับที่กันหรือเปล่าไอ้เหี้ยชาเดฟกับไอ้เหี้ยฟันเจเมื่อกี้ situation. Now มันต้องไปไอ้เหี้ยชาเดฟเล่นตรงนั้นแล้วฟันเจเขาขึ้นไปชนไหม plant right now in comparison to their A plant earlier, and with only 3 players left, I think they have a little bit more room Ui, to kill mấy make tài, sao chụp changes xuôi. here. But Incendio is going to take down มาเร็ว Yogi, เพื่อน bringing มาเร็ว it to a 3v1. เช็คแล้ว Stun Don't check do it. there now created for AMT. They're gonna ตาย push แน่ in สัตว์ so bad. They want this kill so bad. They were Right. going for the beatdown. Morning. Incendio มอร์นิ่ง with พี่ the ฟ้า pistol gets the shot to Morning line เหี้ย up, ตอนเนี้ย and 4 ทุ่ม AMT เที่ยงคืน only just won an A side push. ตื่นตอนนี้หน่อยที่ตอนไหน B-side วะ retake as well. WPM they tried 2 sites already, and this is kind of where it gets alarming. You know, you failed 2 sites. You tried to play it in both different angles and in different approach as well. One was very aggressive. One was very passive. ขอดูนานๆเพิ่งมา You can't secure a round in this first 2 rounds. Let's see how it's gonna be. Going for WPM เอา as ไป they're แบบ trying ห to นึ่ง find มา a ไปอีก way แบบหนึ่งมา to get their first ไม่แน่หรอก win here. AMT has done great ใจ so AMT แม่ง far, เริ่ม but right ไอ้ now สั we ตว์ can ไม่น่า see ชม the เลย players of แต่ West จะบอก Point ว่าใจ Moblie AMT is มัน gonna เริ่ม open มา things แล้ว up by taking down 2 มันอาจจะ players จ on บแบบ the นี้ side ก็ of ได้ AMT and ถ้าแบบ getting ไม่ได้เล่น the พลาดกันเอง bomb planted over at the B side. Now AMT is going to have their backs pushed ไอ้ฟัน against เจ the กูโด wall นดัก once อีก again as they are in a disadvantage when it comes to the บนซ้าย numbers of players left alive. And aside from เห็น that, ได้ they ปะเนี่ย are also in the time crunch right now, but they are สวย going เหี้ย to อะไร go วะ for กู the เช win มที right สัตว์ now, but unfortunately it doesn't go สวย through. เฉ Evan ย is going to be the last player alive here, and he has only 19 seconds left to take มึ down ง 4 เหี้ยอะไรกัน players and แน่ go in for the defuse, but it looks JMT like he is going to take him JMT down instead. If that was ไม่ happening แต่หมาย on ถึ the งว่า map, จังหวะ he could เทรด have มัน stand เทร a ดได้ไง chance, but it was มัน sitting พูด on อ a อกมาเอ chair. ง So WPM surely took that round. This was a 1v4. Yeah, I mean, Heaven on the bed was crazy. It was like scoring multiple 30+ kills on hardpoint. It was like a detrimental factor for Ui, AMT chết when it là comes to bờ. playing those respawns. But yeah, we're hopping into round number 4. This time เว it's ลา kind of พี่ a ก็จะ very ขึ้นห้องสะพานนะ take พี่ on เล่น towards ลาย the ไม่ A เล่นลาย side. เมื่อกี้ปะ Bomb ที่แบบ hasn't ปี been น crossed, หัว but they have หัว dropped ร the ถไฟ first ขึ้น blood, but soon ไม่ would be ไม่ traded by ปีน Heaven as ปี they น drop เออ Luffy. ปีนหัวรถไฟ So โดนเดือด range กลัวโดน wise, สไนเปอร์เลย it's still pretty much tied. But Kilo ปีน and ปกติ PJ already on towards the อ๋อ A side. อ๋อไอ้ They've หัวรถไฟ already เมื่อกี้ pushed ไหม in. They can เนี่ย just หัว trade รถ the ไฟ bomb ใช่ there ใช่ใช่ใช่ and play for that bomb plant, Sabi. มันไวกว่า They definitely have to be careful. I mean, Shot Up has his Locust นึก Sniper ว่าหมายถึงฝั่งรับ watching that site, and we can also see FDX right around the corner. So if they go for B, they ไอ้ have เหี้ย to be FDX มา careful. ว่ะ From the looks of it, they're going to โอ้ go โหมา for ว่ะ an A. FDX มัน is เข้า going to ข้อ get กันแล้วไอ้ double สัตว์ kill there. Heaven gets one more as well, and PJ, last player alive. The bomb has been dropped by that เบา A ไอ้หนุ่ม site, and he's going to be in a very tough situation. Gets spotted by FDX and taken down. Oh, a 2-round lead. Well, I think it's แต่เราไฟ starting นึกถึง to ของเมื่อวาน form up. อันนี้ก็อันนี้เขาเล่นเป็นทีมมาดิ We're gonna be playing on to just แต่ four ฝั่งโล maps. คิงอาจจะเห็นพีเจ That's it. เป็น He's ไอโคฟอะไรอย่าง been, เงี้ย very หรือไม่ consistent ก็ with โย their ปี้อ่ะ defensive
เล่นอยู่คนเดียว strategies. They have been sticking to their roster. They have been sticking to their position as well. And they haven't really, have been playing around. They just mean business. It just keeps on coming in. They have been winning their gunfights. And this is a fast round. วินนี้เร็วจัด 1 วิน minute นี้ and เร็วจัด 44. Oh my God, Savi. ก่อนเจอคิวไหนหน่อย That was crazy. I mean, in the blink of เจอทำไมมาแข่งไป an แล้ว eye, they just took down every single เจอ person ทำไมวะ that they could see, and West Point Mamba was definitely caught by surprise there. Definitely not something that you'd normally expect. And right now, they're trying to go in for the same thing, rushing into that side. They're gonna be able to get one, but Irfan gets one as เจเล่น well, and เล่นมุม they เดิ are ม going เนี่ย to be down to a 4v4 แล้วชาเดฟกู situation. ก็ออกไปเล่น with มุม bomb เดิมเหมือน planted เดิม over at that D ไอ้เหี้ย side. ก็ตาย AMT has the opportunity to find themselves here to create a pinch on all 3 angles. But Susano not denies one area. So AMT now going in for a push on towards the middle ดีนะเจ็บ with ไอ้สัส Incendio using the pistol to trying to find a way to sneak on by. 25 seconds is left. There's still plenty of time. Ooh. PJ has been connecting so many times in this game. เกือบ And AMT really capitalizing on this matchup. Lumpy! Where did that angle kick from? WPM! They win the round เมื่อ number วานโมโห 6. เมื่อวานครบโมโห Finally, they are able to take the momentum back. อื And มเหี้ย now ยิง5ตัวทุกคนเลย we are gonna see ยกเว้นไมดอลกู a little bit more, hopefully a little bit more motivation for them after winning that last round, and hopefully it carries through. Right now, they are still going to be that attacking team. So West Point Mamba has the opportunity to dictate where the engagements are going to happen, and it looks like they are going to be heading towards that A site now and just about to go in for the plan. All right, very aggressive take here. This time they have 2 players extending way behind enemy lines, and the bomb does get planted. Yopi has to come up big and win this gunfight that he has on the staircase in order for this push to work. But it's gonna be the first death here at this round. PJ, hello. Hello. PJ be trolling there a little bit, watching his enemy walk around, clueless that he's right behind. And right now, we can see, oh, what a play from Shut Up. PJ สวย was right around the เหี้ย corner, ชาเดฟไม่ต้อง didn't see Shut Up there, ไม่ต้อง and เป็นสไนด์แล้ว got caught in between. อีกแล้วอ่ะมาทีละคนอีกแล้วอ่ะ West Point Mamba Low Kings just popping off, taking down everyone on the side of AMT. Now down to a 1v1, they come into contact. Kalo gets the kill, and that is gonna be another win to the side of West Point Mamba. That was like a back and forth. That was a really scrappy round there. First blood วิชาเดฟ drew เอา for เอาให้ Almighty, คนเดียวเลยเหรอ but เกมเมื่อกี้ WPM still จะเก็บ ended 4 up เก็บ with 5 the เลยเหรอ win, knowing that Kalo decided to play time. And I think we need to see more of that สวยเว้ย aggression from WPM in this attack สไน side สา as ม they ว่ะ are พี่เจ trying ฟ to take สั in ตว์ this last round on the attack. They're gonna be putting the pressure on the B side. But Timing FTX ไหลมัน finds ส a วย good จัด pick on Susano on this train. And now it's a 3v5. They're playing this slowly and สวย carefully, but Shut Up's gonna be สวยเพื่อน as Luffy slides into his scope, he gets another one. จะ and หลับ that เฉยเลย is กูเนี่ย gonna put West Point Mamba Low Kings on their last player. Kalo is going to be able to take down Incendio, but with 4 players still on the side of AMT, it is going to be a difficult Yeah, push Sanai towards a Sa- bomb. Sa- Gets spotted by Heaven from afar. เจอ and ไปไง taken ก็โดนแต่ down. สไนด์ Now once again, AMT gets the momentum back, and we're gonna have the switch of sides right now, Kali. So now AMT is going to be the ones attacking, while West Point Mamba is going to be the team defending. And let's see if this plays a little bit of a change of strategies from both of these teams. And the approach from WPM, as far as I saw during that Blacklist ROG matchup, was that they will love to play for a retake. They love to put the players on the attack side to play for the bomb plant สวยเด็ก and just trust their instincts to win ไม่ไหว this ว่ะ capabilities. But for this to work, they have to Yeah, trade up the not first bad. blood, and PJ will drop Heaven down. So you have one guy already push up way behind enemy lines. He tries to push up on towards the trains. WPM slowly sneaking by, Sabi. สวยเจน As you can see here, ooh, unfortunately, PJ got spotted there. But the players of West Point Mamba, they're all sticking together. All 3 of them going in for the push right Isaac now. Tuang, Isaac Tuang, Isaac Unfortunately, Tuang. Incendio is gonna take down Luffy, and Yopi gets spotted as เบา well. ไอ้หนุ่ม So เบา Sando's gonna be able to get one, but at the end of the day, ทำไม AMT ทำวิ่ง is ดู gonna เหมือน win จะโด more น of หมด their เลยเฮียเมื่อ gunfights, กี้อะไรของ and แม่ง that's วะ gonna be 6 มัน rounds วิ่งอะไร to ก็ไม่รู้ name, and a couple more, and they're going to be match point. Yeah, 3 rounds exactly for Almighty to
win up against WPM, and it's starting to look like our game 5 is gonna be spoiled by Almighty. I want a game 5, but it is what it is. You know, this is the players. This is ที่จะ their. ไปอวยประเทศ This is ตัวเองวะเนี่ย WPM's best map at taking down AMT, but it's exactly the Yan ang other pa. way around. Shut up จะ with ไปเห็น the เกม first เกม blood 5 from เฮียอะไร Susano, but you'll be there to trade it up. โอ้ย And เฮีย the นิดเดียว ends on the bind. Yo, Page has won that, Sabi. Crazy plays coming in from both teams. I mean, they're hiding in the Sadep. most unexpected locations, getting kill after kill after kill. And right now we can see AMT down to the last two Sia, players. lie dio kan. Incendio getting a double kill, putting West Point Mamba on their last player once again. Kalo is here alone, looking to defend that A Baby. site as well as the B site, and he's playing it very Baby. strategically. As you can see here, he's Sabok, pre-scoping, baby. knowing that there can be an enemy in any corner. He's gonna be able to take down Incendio, Wait, but hey. Heaven comes for the backup and takes him down, and that's gonna be a win for the side of AMT. Yeah, very solid stuff there. Incendio and Shut Up just really doing the wonders in terms of the long range engagements. Luffy and Susano has been shut down ได้ไปเลยเฮีย at บี the entirety of the rounds that we've played so far. It's always been Incendio and Shut Up taking at least the first blood here at the games in terms of the long range engagements. And there is another one for Heaven. A triple snipe setup for Almighty this time, and it's been working. WPM kind of in trouble now here at this Express S&D. I guess the snipers pay off because you know this map is pretty big and a lot of areas where you can take advantage of ได้ these อยู่ long ได้ range อยู่ capabilities of a sniper. เอ็มดี and มันไปเรียนตรง that's นู้นแล้วอะ exactly what they're using right now. You can see that AMT is going to be able to take down 3 players. Actually, I think all 3 players were taken down by a มึงต้อง sniper. นิ่งนะ And ไอ้ they're เฮีย going to บี actually get that อย่ากระ bomb ตกกระ planted ตาก over เด้อ at that A site. If they win this round, they are going to be at the match point. So right Oh, now, yeah, lots so of insane. things riding on their shoulders, and Incendio is going to make อ่า life easier สวย getting that last kill. As ไม่น่ามี well as 5 เกม getting that ก็ว่างั้นแหละไม่น่ามี 5 เกม ฮะ This is just so impressive Team if you Deep, look at it this way for AMT. ไอ้เฮียผม No ก็ one บอ has ม been แม่งก็ able ไม่ to น่าจะ shut ขาด down ขนาด Incendio นี้ and ส Shut กอ Up ร์อะ on the other side. Luffy has 4, Susano has 4. And if you cannot win your sniper gunfights, it is just a nightmare โนหนึ่งกาลีน่าเลยตอนเนี้ย waiting to happen, and it's just been ตกทุกทีม the way it seems here since the start of this game. And WPM, EOP and PG may have been playing great, but without the support from the long range, they have been เหลืออีก struggling 2 วันโล to คีเช็ค win คิว these ไน gunfights, วะ Sawi. Yep, definitely a struggle. But right now โอ้ย we เฮีย can โดนสะ see กิด both อุ้ย teams down to 4 ไอ้เฮียเกือบ players ตาย left. Incendio here with the right tech trying to get a couple long range อันนี้คือคู่ kills, สุดท้าย but ครับใช่ครับผม unfortunately West Point Mamba has their share of snipers. Right now we can คู่ see สุดท้าย Irfan ของวัน here นี้นะ sneaking around, playing very carefully. And you know what I noticed? Oh, These yeah, players don't of know. AMT, they love to ใจ pre-scope, and เย็น it really อย่าเพิ่ง helps them ทะเลอ win ทะเลอ gunfights. ทะล่า Right เด้อ now, you can see that they are going เอ to อ be สวย able to even out the playing field. Irfan gets มอง one บีได้ more, แล้ว bringing it down to a 3v2. Not really looking good for WPM as AMT now ล็อกไว้ looking to ล็อกไว้ close this เดินไป game แล้ว out. Just 2 more players line ไม่ up. ตายโอ้ย Shut up. Hit marks, but confirms the second. Just 1 more player to go, and Sharp trying to inch it with the outcore. โดนหนึ่งไกลหน้า AMT wins in โดน 4 หนึ่งไกลหน้าเลย maps. ช็อตเนี้ย They've done it in a very great manner, Sabi. Crazy gameplays coming in from the ไอ้เหี้ย players of มันจัด AMT. As you อัพ can พอยต์แม่งมัน see, จริง those snipers there played such a huge role in confirming those kills and actually getting them. And oh my gosh, อารมณ์เหมือนฝ่อไปเลย definitely just showed everyone what they had. เฮเว่น and มันเล่น it ได้หมดอะ made แต่ for an amazing แต่สไนมันก็ first 10 ดรอป hours. ไปหน่อยอะ I เพ didn't ราะว่ามัน know, I ตัว didn't มัน know เองก็ Wardo ไม่ was ค่อยได้เล่นหรอก casting มั้ง in China right now. That's why he's not here. ไปให้พี่ That's เจ why ฟ Switch แยกย้าย schedule พี่ with me. He was there in ดี China. พี่ He was the guy with the blonde hair. But yeah, it is what it is. WPM will not give us the ไป game ทุกค number น 5, Sabi. So ไปแล้วครับ that is it ไปแล้ว gonna ไป be. แล้ว That's gonna be it for the day. เจอ I'm กัน curious to see what พรุ่ง will นี้ be the standing บ๊ายบาย looking นะ like since ขอบคุณมาก we ครับ failed to see WPM take that number 1 spot. เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้บาย